Fundur settur á kirkjuþingi. Fyrir tekið 16. dagskrármál. Það tillaga til þingsályktunar að þjóðkirkjan sæki fulla aðild að samtökum evangelískra kirkna í Evrópu, GEKE, CPCE. Flutt af biskup Íslands og framsögumaður biskup Íslands Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér 16. mál sem hljóðar þannig: Kirkjuþing samþykkir að beina því til biskups Íslands að sækja fyrir hönd þjóðkirkjunnar fulla aðild að samtökum evangelískra kirkna í Evrópu. Og ég ætla að lesa bara greinargerðina sem hérna er. Samtök evangelískra kirkna í Evrópu urðu til árið 1973 út frá þeirri brýnu þörf kirknanna að styrkja samvinnu og samstarf sem byggir á gagnkvæmri virðingu og gagnkvæmum skilningi, þrátt fyrir að hluta til sé ólíkar skoðanir og starfsaðferðir. Markmiðið er eining í fjölbreytileikanum. Það byggir á því að Kristur sagði ekki að við ættum að vera eins, heldur að við ættum að vera eitt í honum. Tillaga aukið samstarf þjóðkirkjunnar og samtaka evangelískra kirkna í Evrópu var áður á dagskrá kirkjuþings 2017. Í aðdraganda þess var haldið málþing í Skálholti í ágústmánuði 2017 undir yfirskriftinni Kirkjan í kviku samfélagsins og fjallaði það að verulegu leyti kirkjuskilningin, þar sem aðalritari samtaka evangelískra kirkna í Evrópu, Dr. Michael Büchner, biskup lútersku kirkjunnar í Austurríki, flutti inngangserindi samtökin og varpaði upp spurningunni það hvort ekki væri æskilegt að þjóðkirkjan tæki þátt í starfi samtakana með fullri aðild. Og í kjölfar kirkjuþings 2017 fjallaði ráðgjafarnefnd kenningarleg málefni málið og skipaði biskup 3 manna nefnd til að þýða Lauenberg-konkordíuna og fylgja málinu eftir á prestastefnu 2018. Í nefndinni störfuðu Dr. Arnfríður Guðmundsdóttir prófessor sem formaður, Kristján Valur Ingólfsson vígslubiskup emeritus og Dr. Sigurjón Árni Eyjólfsson héraðsprestur. Prestastefna 2018 samþykkti með öllum greiddum atkvæðum að þjóðkirkjan skyldi sækja fulla aðild að samtökunum. Samtökin eiga sér þá forsögu að lengi framan af var lítið sem ekkert samstarf milli þeirra kirkna sem siðbótarhreyfing 16. aldar fætti af sér og siðbótarmennirnir Luther, Calvin og Zwingli leiddu af stað. Það var ekki fyrir árið 1973 sem gengið var frá samkomulagi gagnkvæman skilning og fulla þáttöku safnaðarfólks í starfi hinna sjálfstæðu kirkna. Þetta samkomulag kennt við Lauenberg í Sviss og byggir á guðfræðilegu og kirkjufræðilegu skjali sem gengur undir nafninu Lauenberg-konkordían. Þjóðkirkjunni var boðin aðild að samtökunum árið 1993 en hafnaði því á þeirri forsendu að hér á landi væri engin önnur evangelísk kirkja en svo evangelísk lúterska og því það ekki neitt samstarf að ræða. Á þessum tíma voru kirkjurnar á öðrum Norðurlöndum heldur ekki þáttakendur og áherslan bæði þar og hér hvíldi meira á sambandi kirknanna á Norðurlöndunum við kirkjurnar á Bretlandseyjum og í baltísku löndunum sem kennt við Porvó. Nú hafa norska kirkjan og danska þjóðkirkjan fulla aðild að samtökum evangelískra kirkna í Evrópu og nú einnig aðrir tímar hér á landi eins og í heiminum öllum. Augljóst að aukið samstarf kirkna á sama grunni styrkir stöðu þeirra í samtalinu við aðrar kristnar kirkjudeildir sem svo aftur styrkir stöðu kristninnar í nauðsynlegu samtali við önnur trúarbrögð í heiminum til þess að efla frið á jörðu. Þetta hér með lagt fram 16. mál til þingsályktunar að þjóðkirkjan sækjum fulla aðild að samtökum evangelískra kirkna í Evrópu og ég bara hvet ykkur til að skoða þetta vel og það er búið að samþykkja til kenningarnefnd og prestastefnu og að fjallum málið áður á kirkjuþingi. Eins og hér kom fram. Takk fyrir. Þá orðið gefið laust 16. mál. Það hefur enginn hvatt sér hljóðs, þannig að málun þá vísað til annarra umræðu ef að þingið... Já. Já. Þá
Þá er málinu vísað til annarra umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það samþykkt samhljóða. Lagt er til að 16. mál fari í allsherjarnefnd. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Það fer til allsherjarnefndar. Þá er fyrirtekið 18. mál. Tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum pressetur og aðrar fasteignir kirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum. Leiga flutt af kirkjuráði, framsögumaður séra Arna Gretarsdóttir og tekur hún út til máls. Bara láta ykkur vita að það ætlaði að lofaði þeim jafnréttisfulltrúanum að geyma jafnréttismálin þannig að þær verði viðstattar þegar að það mál verður tekið fyrir. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum pressetur og aðrar fasteignir kirkjunnar. Númer 950 2009 með síðari breytingum. Eftirfarandi breytingar verði á 21. grein starfsreglana í stað tölustafana á prósentutáknsins 3,3% í annarri málsgrein kemur 5%. Og þriðja málsgrein orðist svo, leiga pressetra í eigu kirkjunnar skal ekki vera lægri en krónur 50.000 á mánuði og tekur svo fjárhæð breytingum árlega samkvæmt neysluvísitölu. Leigu fyrir aðrar eignir skal samið. Og 22. grein starfsreglana fellur brott og 3. grein starfsreglu þessar sem settar eru með heimild í 59. grein laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar númer 78 frá 1997, síðar breytingum, öðlast gildi við birtingu. Og svo ætla ég að lesa athugasemdirnar við tillögu þessa. Tillaga þessi breytingar á leigugjaldi af pressetrum samin meðal annars með hliðsjón af reglum ríkisskattstjóra skattmat af hlunnindum, hvað varðar afnot fasteigna. Efni af vef ríkisskattstjóra þar sem fjallað skattmat af fasteignar hlunnindum birt síðar í athugasemdum þessum. Talið rétt að leigugjald sé í samræmi við skattmatið. Sérstaklega litið til þess að nær öll pressetur landsins eru í sveitarfélögum þar sem gildistala 0,70 á við. Leigugjald sé þannig miðað við framangreind 0,70 viðmið og því lagt til að gjaldi verði hækkað 0,2%. Leigugjald það miðað við að ekki komið til greiðslu hlunnindaskatts vegna afnota presta af pressetrum. Þá sömuleiðis lagt til að ákvæði hámarkslegu sé felld brott. Eðlilegt að þeir sem nýta pressetur greiði afgjald fyrir öll þau verðmæti sem þeir leigja. Í 19. grein starfsreglana kveðið svo á að kirkjuráði sé heimilt að undanskilja hluta presseturs þegar laust embætti sem pressetur fylgir auglýst. Og í framkvæmd hefur verið litið svo á að heimilt sé að undanskilja með sama hætti hluta presseturs síðar með samkomulagi press og kirkjuráðs. Að endingu lagt til að felld verði niður heimild til lækkunar eða niðurfellingar leigugjalds fyrir pressetur vegna leyfa, veikinda, hvaða sérstakra aðstæðna. Og svo aðeins 1. greinina, hér lagt til að ákvæði 21. greinar leigugjald breytist á þann veg að í stað 3,3% af fasteignamati verði leigugjald 5% af fasteignamati eignar. Þá einnig lagt til að ákvæði hámarksleigu falli brott. Og aðra greinina, lagt til að heimildir í 22. grein séu felldar brott og þykir ekki ástæða til að hafa þessar heimildir í starfsreglum. Og 3. greinina lagt til að starfsreglunar öðlist gildi við birtingu þeirra og það mun í framkvæmd þýða að leigugjald breytist í fyrsta lagi þann 1. mars 2020 samanber 4. málsgrein 21. greinar starfsreglana. Þetta bara hið eðlilegasta mál og í takt við skattalög landsins. Meira ætla ég svo sem ekki að segja það. Og málinu vísað til fjárhagsnefndar. Já. Orðið laust. 18. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og þá fyrri umræðu lokið. Lagt til að málinu verði vísað til annarar umræðu þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það samþykkt samhljóða og það lagt til að málið fari í fjárhagsnefnd
þessi geta samþykkt daggjörðsvölugeðmerki, ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 19. mál. Tillaga að starfsreglum með breyting á starfsreglum kirkjuráð númer 817 frá árinu 2000 með síðari breytingum flutta kirkjuráði. Framsögumaður er Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, þetta er tillaga að starfsreglum breytingu á starfsreglum kirkjuráð. Við fyrsta greinin er, við fyrstu málsgrein 11. greinar starfsreglnanna bætist nýr stafliður G sem orðast svo: Strandarkirkjunefnd samanber 2. grein reglna Strandarkirkju í Selvogi sem samþykktar voru á kirkjuþingi árið 2001. Og 2. grein starfsreglu þessar eru settar með heimild í 59. grein laga stöðustjórn og starfsvætti með síðara breytingum og öðlast gildi byrtingu. Reglur Strandarkirkju í Selvogi voru samþykktar á kirkjuþingi 2001 og kirkjuþingi 2002 kom fram í skýrslu kirkjuráðs að ráðið hefði skipað Strandarkirkjunefnd. Enn fremur var tilgreint að ráðið hefði gengið frá erindisbréfi fyrir nefndina og var það lagt fram á kirkjuþinginu til kynningar. Erindisbréfið var gefið út 22. maí 2002 og undirritað á forseta kirkjuráðs biskup Íslands. Tekið var fram í niðurlagi erindisbréfsins að það skyldi falla úr gildi 1. júlí 2003. Strandarkirkjunefnd hefur ekki verið sett nýtt erindisbréf. Og samkvæmt 2. grein starfsreglna Strandarkirkju í Selvogi skipaði kirkjuráð núverandi Strandarkirkjunefnd frá 1. júlí 2019 til 4 ára. Ragnhildur Benediktsdóttir lögfræðingur var skipaði formaður án tilnefningar, séra Gunnar Jóhannesson skipaði samkvæmt tilnefningu prófasts suðurprófastsdæmis, séra Baldur Kristjánsson skipaði samkvæmt tilnefningu sóknarnefndar Strandasóknar. Eftir samþykkt starfsreglna kirkjuráðar árið 2000 láðist að geta Strandarkirkjunefnd í þeim starfsreglum árið síðar. Með þessari breytingatillögu er nú verið að bæta úr því. Það er nú ekki seinna vænna. Já, þetta er sem sagt tillagan og athugasemdin greiningar sem henni fylgir og ég legg til að þetta fari í aðra umræðu og löggjafarnefnd. Er það ekki? Er ekki, mér finnst allsherjarnefnd alltaf verið að fá málið, sko. Er ekki komið svolítið mikið á henni? Já. Þá er orðið laust 19. mál. Það hefur enginn hvatt sér hljóðs og er fyrir umræðu lokið. Það lagt til að máli fari í aðra umræðu, vísa til síðar umræðu, þessi geta gefið samþykki fyrir þykjursvölugeðmerki. Takk fyrir, ykkur á móti, samþykkt samhljóða og lagt til að máli fari til löggjafarnefndar, þessi geta samþykkt daggjörðsvölugeðmerki, ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 20. mál. Tillaga af starfsreglum með breytingu á starfsreglum val og veitingu prestsembætta númer 144 frá 2016 með síðari breytingum. Flutta kirkjuráði, framsögumaður er Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, það er greinilegt að það hefur ekki verið nógu, við hefum ekki farið nógu vel yfir verkaskiptinguna í kirkjuráði og biskupafundi því að ég stendir alltaf í pontu og þannig á það ekki að vera og þannig vil ég ekki vinna. En þetta er ekki tillaga til kirkjuþings, þetta er bara svona eitthvað sem mér kemur í hug núna. En þessi tillaga sem sagt fjallar það í 1. grein að í stað orðsins á heyrnarfulltrúum í 1. málslið 7. málsgreinar 5. greinar starfsreglana kemur til kvöddum sérfræðingum. Og í 2. grein eftirfarandi breytinga verða á 7. grein starfsreglana og í stað orðsins 4 í 9. málsgrein kemur 6. Og í stað orðsins kirkjumálasjóði í 19. málsgrein kemur biskustofu. 3. greinin og eftir 1. málslið 7. málsgreinar 7. greinar starfsreglana kemur nýr málsliður sem orðast svo:
Prófasti er heimilt að fara þess á leit við biskup að löglærður ráðgjafi aðstóði við undirbúning fundar kjörnefndar og að hann sitji undirbúningsfund. Og svo fjórða málsgreinin eins og ævinlega þegar verið að breyta starfsreglum. Það eru settar með heimild í 59. grein laga stöðu, stjórn og starfshætti með síðari breytingum og öðlast gildi við birtingu. Og athugasemdirnar eru þessar. Fyrst almennar athugasemdir. Starfsreglur val og veitingu prestsembætta voru samþykktar á kirkjuþingi 2016. Fyrsta embætti sem auglýst var laust til umsóknar samkvæmt starfsreglunum var embætti prests í Grafarvogs prestakalli Reykjavíkurprófastsdæmi eystra sem auglýst var í júlí 2016. Síðan hefur biskup skipað í alls 29 prestsembætti, það er embætti sóknarpresta, presta og héraðspresta. Fljótlega eftir að starfsreglurnar tóku gildi og farið var að starfa eftir þeim, kom í ljós nokkrir hnökrar á þeim sem leiðréttir voru á næstu kirkjuþingum. Breytingar þær sem nú eru lagðar til eru einnig minniháttar lagfæringar. Til dæmis hefur komið í ljós, sérstaklega á þessu ári, það er 2019, að tími sá sem matsnefnd hefur samkvæmt reglunum til að ljúka skýrslu hæfni umsækjanda hefur í nokkrum tilvikum reynst of skammur. Undanfarið ár hefur orðið mikil aukning á embættisveitingum og þar að leiðandi hafa störf matsnefndar aukist til muna. Einnig er nú lagt til að prófastum verði heimilt að óska eftir því að löglærður ráðgjafi aðstóði við undirbúning fundar kjörnefndar og að hann sitji undirbúningsfund. Starfsreglur val og veitingu prestsembætta eru að mörguleyti flóknar reglur, sérstaklega þau ákvæði sem fjalla kjörnefndir og störf þeirra. Í eldri reglum val og veitingu prestsembætta var kveðið á að löglærður ráðgjafi væri valnefndum til aðstóðar. Slík ráðstofun þótti gefast vel. Nú þykir rétt að leggja til að hafa slíkt fyrirkomulag valkvætt. Í sumum tilvikum eru störf kjörnefnda einföld og því ekki þörf á aðstóð. Undirbúningur kjörs getur þó í ýmsum tilvikum verið viðamikill og flókin og því þykir rétt að gefa prófastum færi á að óska eftir aðstóð ef þeir svo kjósa. Og svo koma athugasemdir við hvern lið, það er að segja hverja grein tillögunnar sem ég ætla ekki að lesa því þetta stendur hérna en leggja áherslu á að það er mjög mikilvægt að þetta verði bætt því að það eru þessir hnökrar sem að tilteknir eru hér sem hafa verið svolítið, sem að hefur verið erfitt að eiga við ef að starfsreglum er ekki breytt. En ég legg til að þetta veri aðra umræðu og löggjafar nefnd. Orðið gefur laust 20. mál. Kristján Björnsson vígslubiskup tekur til máls. Forseti, ég held að það sé ágætt að rifja það upp að í hvert einasta skipti sem koma fram tillögur breytingar á vali og veitingu prestsembætta þá lengist ferlið. Nú á lengið hálfa mánuð. Ég hefði viljað að við tækjum frekar hinn vinkilinn á það og styttum það svo sem er svo mánuð, þetta ferli, en ekki lengið hálfa mánuð. Og það er allavega svona minni að því ég nú verða alltaf hókina reynslu af kirkjuþingi að þá er það ævinlega þannig og það er ævinlega þannig því kannski leiðrétti mér sem að hafi farið yfir þetta í huganum núna að það fer ævinlega þannig að ferli lengist. Mér er alveg sama hvað þetta er kallað þegar það var verið að bæta matsnefndinni við og þá var töluverð umræða það þá lengdist ferlið mánuð. Og þetta er mjög alvarlegt hjá okkur. Við erum að lengja þetta ferli núna þegar við erum að fara inn í nýja tíma í kirkjunni og jafnvel nýtt ráðningaform á prestónum og við erum ennþá, við ætlum að vera alveg á klafa við gömlu aðferðirnar við skipan á embættismönnum og ég held að það hefði verið nær núna að leggja til gagngera endurskoðun á vali og veitingu embættanna út frá nýrri stöðu sem er að bresta á bara eftir nokkra vikur.
Og en það sem að ég legg til að það verði ekki samþykkt að lengja tíman upp í 6 vikur. Þetta var alveg sérstakt ár í ár að með svona margar auglýsingar í einu. Það voru alveg 7-8 auglýsingar sem voru í loftinu í einu í sumar og ég skil alveg vel að það myndast flöskuháls í matsnefndinni. En ég legg til að verði frekar tryggt að það verði hægt að veita undanþágu eða veita frest í einstaka málum heldur en að lengja ferli svona í heild. Auðvitað veit ég að þau keppast við og reyna að klára þetta á skemmstum tíma af því þetta náttúrulega þau hafa tíman alltaf 4 vikum í dag. En svo hin leiðin til og það væri að búa til variant á matsnefndina. Það þarf ekki alltaf að vera sama fólkið og það væri þá frekar að væri hægt að skipa ad hoc aðra matsnefnd ef að málin eru svona mörg og til þess að matsnefnd fái til umfjöllunar og fari yfir að því ég styð að eindregið að við höldum inn í matsnefnd. Nú örleiti þá styð ég mjög þessa hugmyndum orðalagið sem sagt sérfræðingar. Það er kannski svona sérfræðingur að sunna, það hljómar ekkert voða vel út á landi. Það er eiginlega ömurlegt út á landi, en þetta er svo mikið skammarirði. Sko, það er spurning hvort að við hefðum átt að finna annað orð fyrir þetta. Áheyrnarfulltrúi getur verið ágætt líka nefnilega og það er ekkert víst að borgi sig að vera að fella það alveg út. Það eru ágallar á þessu kerfi í dag sem eru augljósir að það er í sumum tilfellum þannig að það er ekki skipuð sérstök valnefnd, heldur þá bara matsnefndin sem fer yfir og þá þarf hún á að halda sér til kvöddum ráðgjöfum eða aðilum til að koma inn, til dæmis frá viðkomandi stofnun til að vera með matsnefndinni að velja úr umsækjendum. Og þetta getur verið bara mjög mikið mál og við þurfum að laga okkur á þessu en ég styð engan veginn þessa lengingu á þessu ferli bara vegna þess að ég vil að við styttum ferlið. Ég hefði óskað eftir tillögu það frekar núna í ljósi reynslunar og það væri full ástæða til þess núna, ég bara árétta það við þessa þá nefnd sem tekur málið til skoðunar að það væri full ástæða til þess að hvað ég var að segja að hún fengi jafnvel sko að það veri settur inn sko einhvern veginn ákvæði það að þessar reglur í heild yrðu endurskoðaðar og ef að til dæmis það kemur fram í nefndaráliti núna við þessa umfjöllun að þá er hægt að skipa þá nefnd eða kjósi hana núna í lok þessa fundartíma hjá okkur á mánudag og þriðjudag. Þannig að það væri hægt að bæta því við í nefndaráliti og þá væri hægt að setja nefnd í það að endurskoða þetta í heild. Þannig að hún verði í starttölunum og byrji núna leið áramótin, leið og menn átta sig á því innan kirkjunar í hvaða farveg við erum að fara með ráðningar og sérstaklega auglýsingar og val á embættismönnum og sem að verða þá embættismenn kirkjunar mínu skilningi og að fordæmi frá Norðurlöndum. Þannig að ég hefði kosið að fá svoleiðis inn. Við getum bjargað þessu máli þannig með því að það fái þannig viðauka í nefndinni. Ég ætla ekki að koma með beina breytingatillögu annað en það sem ég hef lýst hérna. Til máls tekur Steindór Haraldsson og síðan séra Guðrún Karlsson. Já, ég er með þig. Forseti, fyrirgefið, var ekki vaknaður svona almennilega, afsakið þetta. Ég tek að sumleyti undir orð síðasta ræðumanns. Ég geri mér þó alveg grein fyrir því
hvað matsnefnd við núvanandi aðstæður, hvað þetta er mikið verk og allt það. Nú, það væri gaman að vita sko hvað er í pípunum. Við vitum það nokkurn veginn hlýtur að vera. Hverjir eru að hætta og auðvitað er einhverjir sem að hlaupa upp og hætta, en það er nú ekki algengt í þessari stétt reyndar. En það ætti nú að vera svona nokkurn veginn, liggja nokkurn veginn fyrir hvað er framundan í skiptingu, útskiptingu á prestum. Það er gríðarlegu kross á okkur farin þar sem að við erum ekki seld undir starfsmannalögin starfsmenn í opinberri þjónustu og það er alltaf þegar verið að sitja einhverja svona lög eins og val og veitingu, þá er alltaf þetta að hugsa þetta tvennt. Annars vegar sko lög og reglugerðir kirkjunnar og hins vegar starfsmannalögin hjá opinberum starfsmönnum. Og mér er oft fundist að prestar geti hlaupið aðeins, nei, þetta passar ekki þarna, ég er þarna undir opinberum starfsmönnum, nei, þó opinberir starfsmenn eigi að gera þetta, þá segir kirkjan þetta. Og nú er þetta ekkert svona lengur og það eru auðvitað crossroads eða svona núna, það er að koma upp í 9 tímar og ég held að við verðum að endurskoða ráðningarferli þegar að því kemur. Það er reyndar þó nokkuð vatn eftir að reynda sjávar áður en það gerist. Það eru svona einhver tíman á fyrirhluta næsta árs væntanlega. En ég legg til að það sem er verið að tala sérfræðingan hafi bara notað sérfræðingur úr héraði. Það þykir nú ekki sérlega gott eins og Kristján sagði að tala sérfræðinga sunnan eða bara áhætna fulltrúa. En ég hef ekki sérstaklega svona mikla skoðun á þessu, mér er alveg sama hver sitja þarna. En ég vara við því að þessi lenging, ég átta mig ekki á því hvað það er langur tími núna frá því að prestur sækir og þangað til að hugsanlega allt ferlið er búið. Þetta er bara talsverður tími. Og kannski er það allt í lagi, ég veit það ekki, en og þetta er talsvert mikil vinna. Ég er svona ekki sérlega hlynntur 2 matsnefndum. Það þarf þá að vera nánast eineggja tvíburar sko, í hverju nefnd, því að þessari nefndir verða að vinna sko, dálítið, það er nefndin hlýtur að það er ekki hægt að taka mismunandi þó að séu lög og reglur eða hvað á að gera, þá er það nú bara þannig sko. Það er þá nær að matsnefndin fái sko aðeila til að vinna fyrir sig ef að það er hægt, ég veit það ekki. En það þarf að skoða þetta mjög vel og ég hef fullan skilning á þessari þörf en vara við henni og þetta fær örugglega mikla umræður inn í nefndinni og allt það og þó svo að þetta er samþykkt núna þá er nokkuð viss á því að fyrir reynslu að það er ekki langt í það að það verði breyting á val og veitingu, ég er alveg sannfærður það, líka í ljósi þess hvað framöndan er. En þetta er nú dálítið skemmtilegt að hafa svona mál eins og val og veitingu. Það verður þá alltaf eitthvað á kirkjuþingi að ræðum. Takk fyrir. Til máls tekur séra Guðrún Karls Helgudóttur og síðan er Dr. Skúli á eftir. Forseti, mér finnst ekki hljóma vel að lengja tímabilið en frekar en á sama tíma sit ég ekki í matsnefndinni og ég geri ráð fyrir að þetta sé komið frá þeim sem ekki telja sig hafa nægan tíma. En ég ætla ekki að tjá mig neitt sérstaklega innihald þessar tillögu en ég vil minna formann löggjafarnefndar og okkur öll á það á þar síðasta kirkjuþingi fyrir ári síðan þá komu upp breytingatillögur á val og veitingu prestsembætta
og það var samþykkt að löggjafarnefnd færi í heildarendurskoðun á þessu. Sú endurskoðun liggur ekki fyrir nú, ég held að það hafi verið samþykkt að það kemi fram núna á þessu þingi og ég held að sé reyndar ágætt að það liggur ekki fyrir hér vegna þess að aðstæður eru breyttar frá því það var samþykkt og mér finnst alveg sjálfsagt að þau taki sér lengri tíma í þetta. Og þess vegna myndi ég vilja beina því til þingsins og til löggjafarnefndarinnar að þetta fari inn í þá heildar endurskoðun og það annað mál sem liggur hér fyrir og ég held að það eigi líka að fara inn í það. Að við erum alltaf að búta eitthvað niður og bæta eitthvað við og breyta eitthvað svo litlu og það þarf svo sannarlega að endurskoða þetta og vorum þegar búin að samþykkja það. Þannig þú hverfur frá orðinu. Þá tekur til máls séra Arna Gretarsdóttir og eftir henni Anna Guðrún. Forseti, það sem mig langaði til þess að segja hérna að ég gleðst yfir því ef að ferlið lengt. Vegna þess að við þurfum að vanda okkur, ekki bara gagnvart þessari fagstétt sem við prestar erum þegar við erum að sækja starfið, heldur vegna fólksins sem við erum að þjóna. Við erum að fara úr einni starfseiningunni yfir á aðra þegar við erum að færa okkur á milli innan sömu stofnunar, innan sama vinnustæðar og við erum að vanda okkur og taka tíma í það þegar við erum að kveðja söfnuðin okkar og þegar við erum að heilsa nýjum. Og það bara allt í lagi að það taki tíma, 3 mánuði þess vegna. Og þetta bara mín skoðun og vegna þess að ég held að það sé ákveðið öryggi sem að fylgir því að það sé ekki allt gert á einhverjum hlaupum og flumbrugangi stundum eða hvort sem það er í flumbrugangi eða ekki, að þá getur fólk upplifað ef að ferlið tekur of stuttan tíma. Og mér hefur fundist í mjög langan tíma og talaði fyrir máli hér fyrir nokkrum árum þegar ég kom inn sem varafulltrúi varðandi að maður kveður söfnuðin sinn á 3 mánuðum. Maður hleypur ekki burt daginn eftir. Þannig eru tengsl presta við söfnuðin sinn. Hann bara hleypur ekkert í burtu. Auðvitað geta aðstæður verið þannig að það getur verið gott að fara með styttri tíma eða það einhverja aðrir hagsmunir sem eru metnir þess eðlis að það þurfi að gera breytingar með styttri tíma og þá hefur biskup Íslands það bara í hendi sér og metur þar aðstæður. En faglega ferlið eigum við bara alls ekki að gera nokkuð annað en nákvæmlega þetta að mögulega lengja það. Í sambandi við sérfræðing, við erum komið með flottan mannauðsstjóra, rosalega flotta konu sem ég bind miklar vonir við, að virkar vel þó ég sé ekki búin að kynnast henni. Og þar erum við með mikla þekkingu til þess að aðstoða okkur við þessi mál og það getur verið þessi sérfræðingur á sunnan. En þannig að við erum að feta okkur inn í og við viljum sýna faglega kirkju í ráðningamálunum okkar. Varðandi heildar endurskoðun á starfsreglum val og veitingu að þá lá það inn í löggjafarnefndinni en það fékkst ekki fé í þá vinnu. Þannig að það bara bíður. Það ekki hægt að gera allt vonandi verður það bara næsta 4 ári. En löggjafarnefndin allavega með þetta og ég held ég láti staðanum mig hér. Takk fyrir. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og síðan séra Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég er ekki vön að koma og endurtaka sem það að sagt en ég ætla að gera það núna vegna þess að þetta mér mikið hjartarsmál, það val og veiting á prestum. Eins og kom fram áðan þá vorum við í Grafarvogskirkju þau fyrstu til að fara í gegnum allt ferilinn með matsnefnd og öllu. Þetta var langt og strangt ferill frá því að við ákveðum, frá því að það var
sérst óskað eftir því að auglýsa embætti og þar til við vorum komin að niðurstöðu. Ég er ekki hlynnt í að við séum að lengja tíman þó það sé bara 2 vikur, en ég vil að við styðjum betur við bakið á matsnefndinni. Við reynum að dreifa auglýsingum þannig að þau auðveldara með að vinna þetta faglega, vinna þetta vel. Það er til dæmis eins og þegar við vorum að auglýsa síðast að þá var það afleiðing af því að sóknarpresturinn okkar var að hætta vegna aldurs. Við vitum alveg hvenær fólk hættir vegna aldurs. Það er ekki flókið reiknistæmi. Þannig að það má þá stýra kannski frekar auglýsingum, við vitum það að einhver er að komast á aldur ykkur starf, að hvetja hann til að klára sitt ferli til þess að það sé hægt að byrja auglýsingaferli fyrr. Þannig að þetta sé einfaldara fyrir okkur öll. Við þurfum að endurskoða val og veitingu prestaembætta ekki síst í ljósi þess sem við erum að vinna úr núna viðbótarsamningnum. Við þurfum að gera ferlið svolítið faglegra og ég tek undir með Örnu, við erum alveg rosalega flotta konu núna sem mannestjóra. Hún Ingunn, ég er að kynnast henni núna og þetta er frábær kona. Þannig að endilega helst ekki lengja, styttum frekar ef við getum, en við erum samt fagleg. Þá tekur til máls séra Bryndís Malla Elídóttir og síðan séra Gísli Jónasson. Forseti, ég held að það hljóti að liggja fyrir eins og hér hefur komið fram að það verður farið í heildar endurskoðun á val og veitingu prestembætta og ég var einmitt svo glöð á síðasta kirkjuþingi þegar við samþykktum að vera ekki í einhverjum bútasömi á þessum tímapunkti akkurat núna og það á jafnvel við í dag heldur að við förum í þessa endurskoðun. Það var einmitt rædd líka nefndin sem að minnst var á hér að þyrfti kannski að skipa. Hún var rædd líka á kirkjuþinginu fyrir árið síðan en þá var þetta lagt bara inn í löggjafarnefndina sem að hefur þetta eins og hér hefur komið fram á sinni könnu. Nú það hefur verið kvarta yfir því að ferlið sé of langt hjá okkur og þetta þurfum við þá bara að skoða og taka allt inn í þessa heildar endurskoðun. Nú þarna líka í þessum verið tillögu nefndir inn í löglærðu ráðgjafar sem prófastar hafi þá heimil til að kalla til. Þeir geta það nú þegar, þeir geta alltaf leita til lögfræðingarna hér á biskupsstofu og svo sjálfsagt þeir gera þá, ég efast ekki að þeir gera það alltaf þegar þörf á og þá geta þeir leita ráðgjafar hjá lögfræðingunum og það er bara svo sjálfsagt mál að það þarf kannski valla að taka það fram í þessari tillögu núna og nefni bara í því sambandi jafnréttislögin til dæmis á allt að hafa þau í huga. En þetta hlýtur bara að fara inn í þessa heildar endurskoðun svo ég legg til að við séum ekki bútasemi núna, heldur tökum þetta bara föstum tökum núna næsta starfsári. Til máls tekur séra Gísli Jónasson. Forseti, það hlaut að koma því að við rætum eiliða málin hér á þinginu. Ég man ekki eftir þingi þar sem að menn hafa ekki rætt þetta mál. Þetta er eins og nafnalögin og alþingi eða jafnvel ennþá. En ég kvað mér nú hljóðs hér að því að mér fannst ég allt í nú sjá ljósi hérna bara í miðri umræðinni. Og þá getur nú sagt svona fleiri hluti en í leiðin en það sem að kom upp í huga minn allt í einu sko það voru áhyggjurnar af því að hvað þetta tekur langan tíma og það er alveg rétt. Það eru 12-13 vikur að lágmarki frá því ákveðir að auglýsa á þangað til að hægt er að velja prest. Það er að segja 3,5 og upp í 4 mánuði. Og það eru oft verið óþolinmæði, ég hef upplifað það, nú hef ég farið í gegnum þetta 9 sinnum frá þessum reglum í mínu prófastæmi. Og maður upplifir oft óþolinmæði fólksins vegna þess að aðstæður eru oft þannig að presturinn sem að er farinn og þá kemur alveg gat upp á kannski bara hálfan vetur þar sem að vantar prest ef ekki þá er búið að leysa það með öðrum hætti til bráðabirgða. Þannig að það er auðvitað ákveðið vandamál. En þá kem ég að ljósinu sér sá, sko, ég fór að hugsa hvað væri hægt að stytta á móti og það er að mínu mati umsóknarfresturinn.
Það er 4 vikna umsóknarfrestur í dag og það er náttúrulega miðað við þann tíma, bara þetta er gömul ákvæði frá því að upplýsingar laus embætti voru reitar á hnakktösku með landpóstinum allt land. Í dag er þetta birt náttúrulega á heimasíðum og annað og menn vita það alveg daginn eftir þegar losnar embætti. Og þá mætti kannski bara klípa 2 vikur af þar í staðinn. Svona, þetta var nú það sem mér datt í hug til þess að lengja þá ekki ferlið. Nú en úr því að ég er hérna, hvort þið sko þá vildi ég líka nefna að það væri líka kannski hægt að stytta ferlið fyrir þessa söfnuði sem þurfa að bíða lengst ef að það væri gert eins og hér var nefnt þar sem að fyrirséð að prestur að hætta að auglýsa fyrr heldur en oft hefur verið gert. Það er nefnilega oft auglýst svo seint að niðurstaðan kemur bara það leyti sem nýji presturinn á að byrja á nýja staðnum eða jafnvel bara vikuna eftir og þá hættir hann strax, lappar út og er ekkert að kveðja gamla söfnuðin í 3 mánuði. Þannig að það væri auðvitað líka með ákveðni skipulagningu þegar fyrirséð að það verði breyting að auglýsa þá fyrr. Nú svo bara þá aðeins varðandi þessa ráðgjafa, ég held að það sé ágætt að það sé, ég var nú að mótmælaði bara mala mín, þó við séum nú oft sammála, að þarna, ég held að þetta sé nú sko stuðningu við prófastana að þeir hafi það svart á hvítu að þeir hafi rétt til þess og það sé þá greitt og svo framvegis að þeir kalla til þess aðstoð. Því að ég bara sjálfur upplifi það að vera svolítið í þessu hlutverki. Ég er búin að náttúrulega vera í það mörgum skiptum að ég held að núna á síðustu mánuðum hafi minnst 3 prófastar hringt í mig til þess að fá ráðleggingar og leiðbeiningar. Hvernig geri ég þetta og svo framvegis af því að þeir eru kannski að gera þetta í fyrsta skipti í nokkur ár. Þannig að ég held að þetta sé bara mjög þarft ákvæði að þessi valkostu sé fyrir hendi. Nú, svo held ég að sé nú bara ákveðin misskilningur hjá einhverju hérna þegar við fórum að tala um sérfræðingarna sunnan. Ef ég lesi þetta rétt, þá er bara verið að leiðrétta þarna og samræma milli málsgreina. Það er minnst á þessi sérfræðinga í annarri málsgrein og það vantar bara samræmi. Takk. Þá tekur framsögumaður til máls, biskup Agnes Sigurðardóttir. Forseti, takk fyrir þessa góðu umræðu. En þá erum við undir lögum stöðustjórn og starfshætti og þar kemur einmitt fram þessi Gísli sagði að það stendur í lögum að sé 4 vikna umsóknarfrestur. Þannig að meðan við erum undir þeim lögum að þá verðum við náttúrulega þá getum við ekki breytt hjá kirkjuþinginu. En það verður náttúrulega væntanlega hægt á næstu kirkjuþingum að breyta öllu sem við viljum þegar lögin eru fallin úr gildi og mér var nú bent á það tekur 4 til 5 mánuði að skipa dómara, þeir eru auðvitað embættismenn líka þannig að, eða voru, þeir eru kannski ekki ennþá, veit ekki hvernig það er. Og ástæðan fyrir breytingunum er annars vegar það sem Gísli nefndi líka að það er verið það gleymdist til dæmis að taka út áheyrnarfulltrúa á öllum stöðum í starfsreglunum í þessari 5. grein. Gleymdist að taka út orðið áheyrnarfulltrúi og þar að leiðandi er verið að leggja til að það sé tekið út núna en í staðinn þá er verið að leggja áherslu á þagnarskilduna með því að setja til í staðinn fyrir áheyrnarfulltrúa stendur nefndarmönnum og tilkvöttum sérfræðingum að þeir eigi að hafa sömu þagnarskildu og matsnefndin og áheyrnarfulltrúarnir höfðu áður. Þannig að þetta er svona tiltekt í þessu vegna þess eins og Gísli benti líka og þá er talað sérfræðinga í þessum starfsreglum áður. Það er bara verið að samræma vegna þess að af einhverjum ástæðum þá hefur þetta fallið fyrir borð að skoða þetta. Og varðandi auglýsingarnar þá þurfum við líka að hugsa það að það er ekki hægt að auglýsa embætti fyrir en að viðkomandi prestur sem hefur verið í því biður lausn og sendir bréfin. Fyrr getum við ekki auglýst. Þó við vitum og þess vegna erum við að biðja til dæmis, við vitum að menn verða 70 eftir 3 mánuði eitthvað, þá erum við að fara fram á það að þeir sendi inn bréfið að þeir biðjist lausnar.
til þess að við getum auglýst fyrirfram eins og er verið að reyna að gera núna til dæmis á að gera í Glerárprestakalli þar sem við vitum að Gunnlaugur Garðarsson er að hætta 1. febrúar. Þá ætlum við að reyna að auglýsa þannig að það verði fyrr komið sóknarprestur heldur en annars hefði verið ef við hefum beðið með að til 1. febrúar auglýsa. Síðan er náttúrulega vitum við það að matsnefndin hefur trekk í trekk núna beðið frest vegna anna. Matsnefndin er orðin eiginlega bara í fullri vinnu hérna. Mæti bara í vinnuna 8-9 morgnana og er fram á kvöld eins og við hér hinn dag eftir dag vegna þess og það er svolítið erfitt að stýra þessu með auglýsingu embætta vegna þess að það koma líka miklar svona, hvað heitir það verið að ítrekka við okkur heima úr héraði, er þeir nú ekki að fara að auglýsa, allir nú ekki að fara að auglýsa og það er svona krafa að auglýsingi birtist og þess vegna er svolítið erfitt að reyna að hafa heimamenn með í þessu og að stjórna því hvort það er einu auglýsing núna eða koma 5 með stuttu millibili. Þannig að þetta er ekki svona einfalt eins og það gæti litið út. En engu að síður þá erum við tilbúin til þess að hlusta á allar góðar tillögur þetta. Og síðan er varðandi sérfræðingana sem hafa verið kallaðir inn, þá er nú fordæmi fyrir því til dæmis þegar var auglýst eftir presti heyrnarlausra, þá fekk matsnefndin sem sagt sérfræðing á þeim vettvangi til þess að koma inn og vera nefndinni til aðstoðar ráðgjafar sem sérfræðingur. Það er til dæmis dæmi sérfræðing sem við höfum hefur verið hvattur til í þessu ferli öllu. Já, það verið sem sagt að leggja áhersluna á þagnarskylduna í 1. greininni og í hinum greinunum er þetta meira og minna tiltekt eins og náttúrulega með kirkjumálasjóði kemur biskupsstofa vegna þess að kirkjumálasjóður verður ekki til eftir einhverja vikur. Takk. Þá er fyrri umræðu lokið 20. mál og lagt til að máli fari í aðra umræðu og þeir sem geta samþykkt daggjörsvörgja merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að 20. mál fari til löggjafarnefndar, þeir sem geta samþykkt daggjörsvörgja merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 21. mál. Tillaga til þingsályktunar skipa nefndar til endurskoðunar á starfsreglum íslensku þjóðkirkjuna erlendis, flutt af kirkjuráði, framsögumaður er séra Arna Gretarsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti. Tala fyrir tillögu til þingsályktunar skipun nefndar til endurskoðunar á starfsreglum íslensku þjóðkirkjuna erlendis. Kirkjuþing samþykkir að skipuð verði 3 manna nefnd til þess að endurskoða starfsreglur íslensku þjóðkirkjuna erlendis nr. 1003 frá 2005 með síðari breytingu. Biskup Íslands, kirkjuráð og utanríkisráðherra tilnefni hver sig einn nefndarmann. Biskup Íslands skipi nefndina og skal sá sem biskup tilnefnir vera formaður hennar. Nefndin skili tillögum sínum að breyttum starfsreglum til kirkjuráðs sem leggur þær fram sem tillögur að nýjum starfsreglum fyrir kirkjuþing 2020. Og greinagerðin les hana. Starfsreglur íslensku þjóðkirkjuna erlendis eru að mörgu leyti barnsins tíma og ég vil nánast segja öllu leyti barnsins tíma og þarna skaggjarrar endurskoðunar. Starfsregluna þurfa að taka tilliti þess fjölbreytta starfsumhverfis söfnuður og prestar búa við erlendis. Nú eru starfandi íslenski söfnuður í London, Danmörku, Noregi, Svíþjóð, Luxemburg og á Kanaríeyjum. Prestþjónusta er með misjöfnum hætti á þessum stöðum, allt frá því að vera fullar stöður, fjármagnaðar í viðkomandi landi eða af þjóðkirkjunni eða prestar sem koma með reglulegu millibili til að sinna lágmars þjónustu.
Utanríkisráðuneytið lét vinna skýrslu meðal annars borgarlega þjónustu við Íslendinga á erlendri grundu. Þar lagt til og takið eftir aukið samstarf sendiráða við þjóðkirkjuna og því ber að fagna. Þjóðkirkjan þjónar þar sem hennar þörf og þegar til hennar leitað á erlendi grundu. Þjónusta við Íslendinga erlendis mikilvæg vegna tungumálsins sem nátengd trúar og tilfinningavídd manneskjunnar. Því hefur samstarf þjóðkirkjunnar við sendiráðin erlendis verið mikil smetin, sér í lagi á sviði sálgæslunnar. Hið menningarlega og félagslega hlutverk sem hún gegnir skal heldur ekki vanmetið. Biskupsembættið hefur verið í góðu samtali og samráði við utanríkisþjónustuna vegna þeirra sameiginlegu verkefna þessara tveggja aðila í þjónustunni og liggur fyrir skýrsla biskupsembættisins sem nefndin gaumgæfi og byggi tillögur sínar á. Lögð áhersla á nefndin leiti sér upplýsinga hjá nágrannakirkjum sem og þeim kirkjum í Evrópu og þá sérlega í Þýskalandi sem hafa búið góðan ramma utan við kirkjulega þjónustu borgara sinna á erlendir grundu. Og nýjar starfsreglur þurfa að taka á þeim fjölbreyttu aðstæðum sem íslenski söfnuður erlendis búa við, annars vegar hvað varðar stöðugildi, lagaumhverfi og hins vegar fjármögnun. Og svo fylgir þessu kostnaðaráætlun og það nú engin óskopin, einhver 154.000 í nefndar laun. Ég tel þetta mál brýnt. Þjónusta við Íslendinga erlendis viðkvæm þjónusta vegna fjarlæðar meðal annars, fjarlæðarna við þjóðkirkjuna og við þurfum að skerpa á því og vera með starfsreglur sem að halda utan alla þessa margbreytilegu þætti og þennan margbreytilega ramma sem að þessi þjónusta býr við. Ég legg til að málið fari í allsherjarnefnd og til annar umræðu. Orðið gefið laust 21. mál og til máls tekur Dr. Skúli Ólafsson. Já, forseti, það bara ástæða til að fagna þessari tillögu og umfram allt að hafa það í huga eins og reynda kemur fram hérna í greinargerð að hversu fjölbreytt þjónustan Sjálfur var ég nú tíma prestur Íslendinga í Svíþjóð og það var alveg magnað hvað í rauninni samfélagi þar úti tók þessari prestþjónustu opnum örmum og þetta hafði maður komst í tengsl við fjölda fólks og þetta mikið sóknarfæri fyrir kirkjuna. Svo svona eitt sem ég bara varpa fram af því að það kannski mismunandi þjónustu byrði á þessum stöðum og forsendur ólíkar. Ég veit ekki, það má alveg skoða þann möguleika að tengja þetta til dæmis framhaldsnámi presta, það gætu verið einhvern ákveðin tíma. Stattir sinnt ákveðinni þjónustu sem þá skilgreint í starfsreglum, mánaðarlegt helgihald og barnastarf og eitthvað svona sem myndi kannski teljast vera svona hluti úr þjónustu og fá kannski greitt í samræmi við það, en hafa þá á sama tíma tækifæri til að stunda framhaldsnám við háskóla í einhverjum af þeim stöðum þar sem hægt þar sem íslenskt samfélag og Eyrarsundssvæðið til dæmis náttúrulega alveg kjörið til þess og það svona ýmsir möguleikar í þessu og við skulum, ég held að þetta væri til mikill að bóta að fara yfir þá möguleika alla í slíkri vinnu sem hér lagt til að verði unnin og þarna gætu orðið mjög mikil og jákvæð margveldis áhrif fyrir samfélag Íslendinga, þjóðkirkjuna og einnig þetta kannski tækifæri fyrir presta guðfræðinga að breyta umhverfi og mennta sig og verða öflugri fyrir vikið. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og þá fyrir umræðu lokið. Lagt til að málið fari í aðra umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að 21. mál fari til allsherjarnefndar
Þeir sem geta samþykkt að gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 22. mál. Tillaga til þingsályktunar úttekt á pressetra og kirkjujörðum vegna endurheimtar votlendis og skógræktar, flutt af Axel Árnasyni Njarðvík og Svönu Helen Björnsdóttur. Framsögumaður er séra Axel Árnason Njarðvík og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögum til þingsályktunar úttekt á pressetra og kirkjujörðum vegna endurheimtar votlendis og skógræktar. Kirkjuþing ályktar að þegar verði hafist handa við að gera úttekt á því hvaða jarðnæði í eigu þjóðkirkjunnar geti hentað til skógræktar í stórum stíl sem á til endurheimtar votlendis. Úttekt þeirri skal lokið fyrir kirkjuþing haustið 2020, jafnframt verði í þeirri úttekt hugað að umhverfisvænum virkjunarkostum þar sem það á við. Í framhaldinu haust 2020 verði lögð fyrir kirkjuþing ályktun þar sem þjóðkirkjan skuldbindur sig með verkefnaáætlun til 10 ára, hvar skuli ráðist í skógrækt og eða endurheimt votlendis og skuli verkefni vera lokið haustið 2030. Sú tímasetning tekur mið af IPCC skýrslu Sameinuðu þjóðanna frá því í október 2018. Þar sem fram kemur að jarðarbúar hafi 10 ár til viðsnúnings í loftslagsmálum til að halda hlýnun andrúmsloftsins innan við 1,5 gráður og greinargerð. Samkvæmt skýrslu milliþinga nefndar Sameinuðu þjóðanna hafa þjóðir heimsins 10-12 ár til að snúa þróuninni við í loftslagsmálum. Á öðrum kosti er hætt við að hitastig í andrúmslofti jarðar fari yfir ákveðin þröskuld, þannig að erfitt getur reynst að snúa þróuninni við. Þetta eru nokkurn veginn allir vísindamenn sammála og byggja það mat á ótal rannsóknum á lífríki og náttúru. Þess vegna þurfa allir jarðarbúar að taka til hendinni í loftslagsmálum. Flestar kristnar kirkjur hafa brugðist við með að efla sitt umhverfis starf og Frans Páfi hefur orðað þetta þannig að náttúran sé náungi minn. Sem mest þarf okkar stuðningi að halda nú stundir. Það er því siðferðisleg ábyrgð þjóðkirkjunnar að bregðast við með ákveðnum hætti, þar sem verk er látin tala en ekki orð. Íslenska þjóðkirkjan á enn töluvert mikið land, þar af nokkra stórar jarðir. Hér er lagt til að það fari fram greining á þessu landi og jörðum í eigu kirkjunnar með það markmiði að skilgreina hvaða svæði myndi henta til skógræktar og eða endurheimtar votlendis. Þegar slík greining liggur fyrir verði gerð 10 ára áætlun að hrinda í framkvæmd fyrir skógrækt og endurheimt það votlendis sem niðurstaða greiningarinnar leiðir í ljós. Kostnaður við fyrsta stig þessara aðgerðar, það er sjálf landgreininguna, er ekki mikil, enda nú þegar til upplýsingar og gagnagrunnur í vörslu landgræðslu ríkisins og skógræktar ríkisins. Á grundvelli þeirra upplýsinga má gera grófa greiningu á verkefninu. Landgræðslustjóri hefur þegar lýst sig viljugan að leggja til starfskraft til þessa verkefnis án kostnaðar af hálfu kirkjunnar. Ætla má að skógrækt ríkisins taki líka vel í að leggja fram slíkar upplýsingar. Kostnaður til framtíðar verður meiri en á móti kemur að fjármögnun verkefna þessu tagi er í hraðri þróun og opinberir stuðningur fyrir vaxandi verkefna þessu tagi. Og áætlaður kostnaður á næsta ári er 500.000. Þetta mál, ég má halda áfram, forseti, er byggt á umhverfisstefnu kirkjunnar sem var samþykkt á kirkjuþingi 2017 og atriði aðgerðar áætlun 2018-2020 sem fylgir þeirri stefnu. Þetta 22. mál byggir meðal annars á þeirri setningu sem er í þessari samþykkt eða stefnu. Við þjónum náttúrunni sem allra best öllum í hag, meðal annars með endurheimt votlendis, skógræktar, landgræðslu og vistvænni starfsemi söfnuða þjóðkirkjunnar. Með því að samþykkja þessa tillögu til þingsályktunar er því enn frekar beint til kirkjuráðs og safnaða þjóðkirkjunnar sem og starfsmanna þjóðkirkjunnar að vilji kirkjuþings sé með þessum hætti. Takk. Þá er orðið gefið laust 22. mál til máls tekur vígslubiskup
Kristján Björnsson og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, fagna þessari tillögu og við skulum endilega styðja hana. Við eigum heilmikið land eins og við kemum fram í greinargerðinni og það líka, við þurfum að láta verkin tala. Við þurfum að byrja þessa vinnu og svo það bara einhvern veginn þannig að þessi stemning sem var í Skálholti núna á loftslagsráðstefnunni sem við héldum þar, þessari alþjóðlegu fyrir Arctic Circle og öll svo vinna og svo umræða sem fer fram þar, að hún sýnir okkur bara við verðum að fara af stað, við verðum að bregðast við og við höfum verið með heilmikla áætlun í Skálholti með þetta, bæði samningurinn við Skógræktarfélag Íslands og af því samningur sem leiddi að því með kolviði sem að fara af stað núna. Það voru annmarkar sem sneru okkur, það voru sambandi við þinglýsingar og vesinn á land upp á það að þeir gátu ekki byrjað í sumar, en þeir eru að fara á fullt núna og taka 200 hektara undir þar og þetta þannig í framkvæmd. Ég tók eftir því að það var í umræðinu þegar ég hef verið að lýsa því að við höfum auðvitað fara að selja jarðir sem við höfum ekkert neitt hag af fyrir þjónustu kirkjunar, sem styður ekki þjónustu kirkjunar á neitt hátt, að þá tók ég eftir því að eins og til dæmis ef við tökum hérna nágrennið á Suðurlandi, Mosfell í Grímsnesi, þar eru kvaðir á jörðinni vegna samnings við Skógræktarfélag Íslands og það virkar þannig að við aukum í raun og veru gildi jarðarinnar. Við erum ekki að fara að skerða möguleikann okkar á því að selja svo eða hagræða seinna með því að selja jarðir sem ekki nýtast kirkjunni. Heldur það þannig að þetta þykir bara mjög gott og gerir jörð eftirsóknarverðari ef það eru kvaðir sem eru vegna skógræktar í landinu og ef það skipuleg skógrækt, tala ekki ef það til kolefnisjöfnunar upphaflega stofnað. Allur skógur til kolefnisjöfnunar en þetta markmið, þessi verk okkar að vinna gegn hlýnun jarðar með þessum hætti, að það við megum engan tíma missa og þess vegna ég eiginlega bara svona meira hugsa hvað þarf svona úttekt eiginlega að taka langan tíma. Getum við ekki bara drifið í þessu? Getum við ekki bara hent okkur út í þetta? Og þá ég ekki bara að hugsa Gretu Thunberg og Gretu kynslóðin eins og kallað í dag, sem segir bara hvað eru þið að tala alltaf á fundum, af hverju gerið ekki eitthvað? og þau voru ekki mörg trén sem við plöntuðum á þessar alþjóðlegu ráðstefnu en það var mjög tákrænt og fengu góða umfjöllun á BBC út á það. En það vegna þess að þetta er þannig málaflokkur að við verðum við höfum staðið okkur gríðarlega vel í þáttöku, bæði umhverfisnefndin og svo þessi þáttak okkar á Arctic Circle núna síðan 2015, virk þáttaka að það við höfum staðið okkur gríðarlega vel í þessu samtali með vísindamönnum. En við höfum tekið eftir því líka á sama tíma að hröðunin í þróun loftslagsbreytinga er að aukast, ekki svona línulega á ská, hún er í margfeldi á hverju einasta ári og við erum að horfa upp á það að þetta ekki lengur svona hlýnun jarðar settlegt tal, heldur þetta hamfara hlýnun eins og kemur fram í þessari tillögu og í þessari umræðu og við verðum að bregðast við sem fyrst. Ég hefði viljað bara stytta þennan tíma. Þetta er ekki það marga jarðir að það er alveg hægt að fara yfir það á nokkrum fundum og síðan að skutla þessi kirkjuráð og hefja framkvæmdir.
vegna þess að, og sérstaklega þetta atriði sko að við séum líka í þessari athugum færi líka fram könnun á því hvar eru, sem sagt, hvað fyrir, hvar eru þinglýsingar fyrir sem þarf að, eins og við lentum í Skálholti sem þurfti að aflýsa og áður en að hægt var að þinglesa þessum fína samning og byrja. Og bírókrasían var sem sagt bara mjög að þvælast fyrir okkur, eyðilega heilt sumar í þessu prófétti. Og svo ekkit verra að hauga því sko hvaða, auðvitað hægt að líka flokka jarðirnar eftir því sko hvaða jarðir eru þær sem við ætlum að eiga til frambúðar að kirkja muni kannski hugsanlega alltaf eiga og leggja áherslu á það. En við þurfum að fylgjast vel með og umhverfisnefnd hefur gert það og það hefur verið mjög gaman að vinna með þeim en ég hefði viljað bara hraða þessu. Það var svona mín tillaga ástæða sem ég stóð upp hér og við eigum að stórefla þetta og við eigum að fara í samstarfið líka kanna það hvort við getum gert fleiri samninga við eins og við Kolvið og þau fyrirtæki sem að vinna í þessu, að það hjálpa þá líka öðrum stofnunum heldur en bara okkar að kolefnisjafna okkar starfsemi. Og svo vil ég bara, því að hér eru náttúrulega allt saman, við erum öll fulltrúar fyrir alla sóknir í landinu, að þá bara vekja athygli á því, þannig að það verður þá líka skráð hér inn í umræðurnar að þessu fína verkefni umhverfisnefndar sem að kallast sóknartré eða helgilundir að koma þeim upp sem víðast einmitt og vera búin að undirbúa það allt saman þannig að það sé að byrja að planta í þá í vor. Og kemur sóknin sjálf sko, koma sóknarbörnin sjálf og planta á starfsfólkið og þá ekki bara sem sagt að kaupa sér frið eins og bónus gerir sko, henda 1 milljón á mánuði í kolefnisjöfnun, heldur eða 1,5, heldur það þannig að við erum sem sagt að koma sjálf og gera þetta með eigin hendi. Og það svo gríðarlega mikið atriði að við fungerum svona og sýnum að við erum raunverulega í verki að vinna að því ekki að þannig að það var opinberu, ég sá líka ljósið, sér að Gísli, sá líka ljósið í sambandi við þessa umræðu. Spáið í það, við þurfum ekkert að bjarga jörðinni, hún hefur það af. Við erum að fara að bjarga náunga okkar á jörðinni, við erum að fara að bjarga lífríkinu, við erum að fara að reyna að vinna gegn því að allar þetta tegundir verði útdauðar sem að stefnir í núna og við erum að fara að vinna gegn að því að í gær var samþykkt áætlun í sambandi við flóttamenn að við erum að fara að vinna gegn þeim gríðarlegu þjóðfélagsbreytingu sem að verða í heiminum og alveg fordæmalausi mannflutningar sem eiga eftir að eiga sér stað núna vegna loftslagsbreytinga. Að við erum að fara að vinna gegn því að reyna að breyta veröldin á þann hátt og þetta mjög áríðandi efni, mjög áríðandi. En það var mér hálfgerð svona, það var ef ég má bæta við einnig smá sög, ég veit að má ekki segja sögur það má heldur ekki fagna neinu sérstaklega í ályktunum kirkjuþings, Jón Helgason kendi okkur það og svo má ekki nefna Guð eða Jesú, það var líka, það svona bara til að minna á það, halda því til haga og ekki neinni ályktun, en ég lenti einmitt í viðtali upp á þetta, sko, hvernig líst þér á það, biskup, þær hugmyndir sem hafa komið fram, hvernig líst þér á þær hugmyndir björgun jöklana? Og ég horfði á fréttakonur og bað hann að segja mér aðeins meira af þessu og þá var það sem sagt að búa til svona veggi í kringum, varnaveggi í kringum jöklana og kæla þá niður og búa til regn á jöklana og svona auka snjómassan á þeim og svoleiðis. Og ég horfði á hann og sagði, veistu það, ef vilji bjarga einhverju þá skulum við bjarga samfélagin sem við búum í og breytið lífsháttum og neyslumunsturinn einhver heima fyrir. Jöklarnir eru sjúkdómseinkenni þess sem að gerast. Við þurfum ekki að bjarga þeim, við þurfum ekki að bjarga jörðinni sjálfum sér. Hún svona heldur áfram að rúlla og snúast sko. En við erum að svona bjarga framtíð mennskunar og mannkyns en kannski miklu frekar allra dýrategundina sem eru núna fyrirsjáanlega að deyja út á næstu árum dagi eftir. Þetta var dómstagspredikunin mín. Takk fyrir.
Til máls tekur Steindór Haraldsson og síðan séra Guðrún Karls Helgadóttir. Forseti, hér verið að ræða stórmál og hér koma svo í kjölfarið 3 aðrar tillögur í að sama meiði. Ég þakka fyrir þessar tillögur. Þetta sko orðið tíma töluð og þetta mál málana, það ljóst. Ég ætla aðeins að grípa samt niður í það sem að vígslubiskup hér áðan nefndi að bónus setur 1,5 milljón á mánuði eða eitthvað í þennan málaflokk og lætur svo aðra það. Og ég tek nú bara ofan fyrir þeim vegna þess að aðrir eru færari það en þeir. Það þess vegna sem að þannig að maður heldur alltaf að maður sé besti sérfræðingurinn í öllu, en það bara ekki þannig. Það eru bara sérfræðingar sem eru sérfræðingar í loftslagsmálum og sérfræðingar í þessu og þessu og það allt í lagi að maður treysti þeim til þess að vinna hlutina. Það sem að mér finnst 22. málið af þessum 4 besta málið sem verið að ræða núna. Besta málið. Þetta mál sem ég geti með glöðu geði stutt til þetta frábært mál. Ég held hins vegar að þegar við lítum á málaflokkin í heild sinni að þá ætti kirkjan að hafa kjark til þess að taka ákvörðun það að ákveðið fjármagn á ári skuli renni þennan málaflokk. Ákveðið hlutfall af tekjum kirkjunar fer í þennan málaflokk. Og síðan séð að framkvæmdaráð kirkjuráð sem ákveði það hverju sinni hvað skuli gera. Ég gæti komið með 40 mál í þessum málaflokki, bara hérna á þingi, Það ekkert vandamál, vegna þess að þetta svo stórt mál og það svo mikið að gerast. Það hamfarahlýnun og það með ólíkindum, ég ger mér alveg grein fyrir þessu, ég bara einhvern veginn, svo verður maður dofinn einhvern veginn. Ég veit að maður að fljóta sofandi feigðar ósi í þessum málum. Ég veit það. Skynsemi segir mér það. Þó hún sé nú að skornum skammti sem við þekkið. En mér finnst þetta öll þessi mál vera stórmerkileg út af fyrir sig. Ég held samt að við verðum að sníða okkur stakkandi vexti og taka þetta að einhverjum þeim tökum að það sé svona innan stefnu kirkjuna hvað við gerum. Þetta sé ekki farið í hlutina alveg, þó öll þessi mál óbærslega mikilvæg og allt það. Ég ætla að styðja þetta mál sem númer 22 hér á skránni og finnst það mjög athyglisvert. En legg til engu að síður að kirkjan, eða þjóðkirkjan sem slík, ákveði það hvað hún hefur efni á því að sitja í þessi mál og sitja þá í það aðeins meira hún hefur efni á. Takk fyrir. Til máls tekur séra Guðrún Karls Helgadóttir og næst þá biskup Agnes eftir. Forseti, ég vil þakka fyrir þetta mikilvæga mál sem ég styð. En ég með eina spurningu, bara praktíska spurningu. Það lagt til að þegar verði farið í þetta og það lagt til ákveðin upphæð í þetta
og það kemur fram að landgræðslustjóri geti lagt til starfskraft. En hver á að hafa umsjón með þessu? Er það kirkjuráð? Er það umhverfishópurinn? Í hvað eiga þessa 500.000 að fara? Hver hefur umsjón með því að þetta verði gert? Það er mín spurning. Takk. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup og síðan Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, mér finnst þetta góð tillaga og hvet til þess að hún verði samþykkt hér, en ég vil bæta við aðeins inn í umræðuna hugmynd sem hefur komið fram skírnarskó, svo kallaðan. Það er að segja að fyrir hvert skírt barn í kirkjunni verði plantað að minnst okkarstu einu tré. Hvort sem það verður á ákveðnu stað eða á nokkrum stöðum heimi héröðum, það er ekki búið að ákveða það neitt í þessari tillögu. En þetta, ég vil bara halda þessu hér á lofti því að þessi tillögu komið fram og sumir útlendingana sem komu hér á Arctic Circle og málþingið sem var haldið áður, þeim fannst þetta stórmerkileg tillaga. Takk. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir og síðan séra Arna Gretarsdóttir og svo Dr. Skúli. Forseti, þetta mál og eiginlega næstu 3 mál finnst mér svona öll svo lítið sama meiði. Við erum jú að tala losun gróðurhúsalofttegunda og orkuskiptin, við erum að tala mengunina og kolefnisjöfnun og kannski hefði þessi 4 mál þessna mátt vera eitt stórt mál. En allt er þetta góð mál og mér langar nefna svona nokkra þætti sem að mér finnst svona, tengjast þessu og mikilvægir. Fyrst má nefna að við þurfum kannski bara að byrja á okkur sjálfum og það sem mig myndi langa að sjá gerast ekki bara hér í kirkjunni heldur bara allstaðar er að við til þess drögum úr flugferðum. Við förum að nota meira fjarfundabúnað heldur en við gerum og að ferðir á fundi og annars slíkt sé frekar undantekningin, sérstaklega þegar við erum að fara bara vinnutengt, að það sé ávallt reynt að hafa sambandi gegnum fjarfundabúnað eða bara nota streymi. Við getum rétt ímynda okkur losun í svona ferðum og bara sóun. Auðvitað er það síðan orkuskiptin og bílamálin og ég held að séum öll kannski farin að skoða pínlítið rafbílana en því fyrr sem það gerist að því betra. Nú það þurfa þá að vera hleðslustöðvar, það er einn aðal fælingamátturinn að kaupa rafbíl er að þurfa að vera í biðröð og hlaða einhvers staðar, sérstaklega þeir sem eins og búa í fjölbýlishúsum. Þetta eru svona hlutir en síðan er líka eins og bara matarsóun. Að við horfum bara í eigin barm, hversu miklu mat eru við að henda og horfa líka á svona það sem kallað er minimalismi, að hversu mikið þarna er í rauninni. Þannig að þetta byrjar einhvern veginn allt hjá mannskinni sjálfri. Og síðan er það auðvitað stofnunin sem getur tekið hellingsstór skref og þá aftur vil ég koma að kannski að vinna með öðrum. Að við séum aldrei svona einangrað fyrirbæri, stofnun, kirkjan sem erum að gera fullt af hlutum sem kostar kannski mikla peninga sem að fyrirtækið í næsta húsi er líka að gera og það eru hagsmunasamtök og það eru svo margir aðrir, það er allir að hugsa það saman núna. Og ég myndi vilja sjá kirkjuna í svo mörgu, svona teygja sig meira út til samfélagsins og vinna með hagsmunaaðilum, félagssamtökum, mikið meira heldur en að við erum að gera. Við erum ekki bara eitthvað eiland. Ég er svolítið að upplifa það í málunum þegar ég lesi hérna að við séum bara svona, bara kirkjan ætlar að gera þetta, en okkur gerum við ekki meira með öðrum og þetta er náttúrulega sameiginlegt mál okkar allara. Þannig að ég vil svona eiginlega kannski bara leyfa mér að tala öll þessi 4 mál svolítið í þessu samhengi og já, eins og ég segi, ég veit ekki með kostnað, þetta er svo mikið spurningin að taka fyrsta skrefið og kíkja, eða bara líta sér nær og síðan auðvitað finna góðar leiðir til þess að gera þessa hluti. En
já, ég held að ég sé þá bara búin með mína punta. Ég vona að þið skiljið hvað ég er að meina. Þetta er ekki meint sem einhverja gagnrýni, ég er sjálf að taka mig í gegn. Þar ég öll þessi föt og skiljiði mig, þannig að maður þarf einhvern veginn að, já, að líta í eigin barm í þessu öllu. Því að margt smátt gerir jú eitt stórt. Takk fyrir. Til máls tekur séra Arna Gretarsdóttir og síðan Dr. Skúli Ólafsson og þá síðastur framsögumaður. Forseti, ég styð þetta mál heils hugar og vil benda á það að hér erum að ræða fyrsta skref í úttekt á jörðum kirkjunar. Fyrsta skref. Úttektin verður að fara fram svo við getum farið að framkvæma. Og þetta mál bendir í raun og veru á þau gríðalegu verðmæti sem að kirkjan býr yfir. Verðmæti í jarðnæði sem að engin önnur stofnun eða félagasamtök hefur yfir að ráða. Þannig að ég hvet til þess að við samþykjum þetta af því að hér úttekt á jarðnæði kirkjunar varðandi hvar hentar verður með skógrækt og þetta er bara sér faggrein. Það er faggrein, hvar hentar að endurheimta votlendi. Og ég tel að okkur beri skylda til þess sem kirkja að taka þetta skref eins og ástand mála er í loftslagsmálum og okkur bara hreinlega beri að taka þetta skref svo við getum farið í einhverja framkvæmdir. Takk. Til máls tekur Dr. Skúli Ólafsson og síðan framsögumaður. Já, forseti, ég ætla nú að nefna það við gerum að því að biskup nefndi það að ættum að vera með skýrnar skó fyrir hvert skýrt barn og ættum að planta tré. Við gerum þetta í Neskirkju, höfum gert núna 4 hausta að planta tré fyrir hvert fermingabarn. Við erum með lítinn lund í Heiðmörk og kannski væri hægt að útbúa lundi á landi Skálholts fyrir söfnuði þjóðkirkjunar. Gætu 8 lund sem þeir gætu fóstrað eins og hefur tekist með góðum árangur í Heiðmörk. Svo nefni ég það nú svona varðandi það að það er þetta með góðu fyrirætlanirnar sem að stundum eru kannski ekki árangursríkar. Hér eru allir sammála að við þurfum að gera eitthvað og við þurfum að sannarlega taka okkur á. Nú hefur til dæmis kirkjan verið með og þetta kom nú fram í máli biskups í gær á við setningu kirkjuþings þessi sem sagt grænu skref safnaða og svo hafa söfnuðu fengið viðurkenningaskjal eða hún endur þetta 1 söfnuð bara. Við fengum nú eitthvað slíkt skjal sem Halldór Einarsson útbjó fyrir okkur. Nei, við erum bæði með á leið og svo erum við líka með þetta endalega, þú afhendur okkur það. Já, en það þarf að vinna þetta miklu betur. Þetta eru tékklistar sem fylla heilu möppurnar hjá ráðuneytinu, umhverfisráðuneytinu það sem hvað býr að baki slíkum viðurkenningum og einn sem í kórnum hjá mér sem vinnur við slíka staðla, hana Raggi Rógastans þegar hún sá þetta plakkat þarna sem við erum með upp á vegg hjá okkur, ægilega lukkuleg með þetta og sá svansmerki þar sem er sett inn á plakkati og ég ætla bara að segja það er bara risa ákvörðun að setja svansmerki til norræna merki umhverfisvottun inn á svona plakkat og ég held að ég er ekkert viss að sem væri mjög óeðlilegt ef að kirkjan sem svona að hasla sér völl alveg á nýjum vettvangi hefði burði til þess að fara yfir öll þau fjöldamörgu atriði sem þarf að uppfylla til þess að geta haft þetta svansmerki. Þetta er þetta merki sem við sjáum og ýmsum varningi sem við kaupum og þetta er ekkert bara svona flokkun og endurvinnsla og fræðsla og eitthvað svona. Þetta er rosalega nákvæmt og ítarlegt og þess vegna segja þetta það er þetta tvennt sem ég vil leggja til umræðunar. Annars vegar sú hugmynd að einhver landskiki verði sambærilegur Heiðmörk þar sem að söfnuðirnir fái bara til að gróðursetja fyrir fermbörn eða skýrðbörn eða eitthvað slíkt sem ég held að gæti verið
mjög skemmtilegt og þetta vekur mikla lukku hjá okkur í Neskirkju. Við förum með alveg halarófu af bílum, reyndar, sumir kannski rafbílar í Heiðmörk alltaf á haustin eftir fyrstu messuna og foreldrar og fermingarbörn taka með sér nesti og svo setjum við þetta niður saman og þetta eru 100 tré sem við setjum niður þá hverju ár bara með þessum hætti. Þetta er búið skemmtilegt. Þetta er hugmynd. Og númer 2, við skulum fara óbóðslega varlega og það kom fram hérna áðan í máli eins ræðumanns að hennar Birnu að við ættum ekki vera alltaf eiland í svona vinnu. Það er náttúrulega þarf að tala við fagfólkið á þessu sviði svo við séum ekki að senda eitthvað út, eitthvað efni, einhverja viðurkenningu fyrir græna söfnuðu og notum logo þar sem við erum ekki alveg með forsendur til þess að veita. Þannig að það er fólk sem er sérmenntað á þessu sviði og það er næsta skref ef við ætlum að fara að samþykkja þessa tillögu sem Axel er hér að bera fram. Að við förum þá í þetta af þeirri fagmennsku sem að við auðvitað viljum ástunda innan kirkjunar og alls ekki líta út eins og einhverjir hérna næfir hugsjónamenn sem höfum ekki passað alla þætti. Þannig að þetta er mjög mikilvægt þegar við förum að halda áfram í þessu. Áður en að framsögumaður tekur til máls þá er Stefán Magnússon beðið orðið. Gjör svo vel, Stefán. Forseti, það stóð svo sem ekki til að taka til máls undir þessum dagskrálið, en ég ætlaði bara að taka undir með Kolbrúnu þar sem hún talaði að við ættum ekki að vera svona eiland, við ættum að leita samstans við aðra í þessum málum. Kannski er það bara praktískur hlutur að senda skógræktinni og Reykjavíkurmiðstöð landbúnaðarins þau landnúmer sem kirkjan hefur yfir ráða og þeir prenta út úr sínum upplýsingagrunni þar sem við erum að spyrja og senda okkur tilbaka daginn eftir. Þá erum við búin að fá hvaða land hentar, hvað er í boði, svona í grófum dráttum. Svo þurfum við náttúrulega ákveða það sjálf hvort við ætlum að nota einstakar spildur til þessara hluta. Ég ætla líka að draga hérna fram þetta með umhverfisvæna virkjunarkosti. Það er ekkit minna athyglisverður þáttur heldur en hitt. Það fer ekki hjá því að við þurfum orku og rennslisvirkjanir til dæmis, það er hægt að koma þeim upp mjög víða. Það er mikil þekking eins og hjá Eflu til dæmis, verkfræðifyrirtæki í þeim efnum og meira að segja þeir vita meira að segja staðina, það sem er skynsamlegt að fara í þetta. En kannski er nú stóra máli í þessum hvað þennan málaflokk varðar svona heilt yfir. Það er bara predikunin og það sem að kirkjan hefur að segja. Og kannski eru aðrir betri í framkvæmda hlutanum. Þá er bara að horfa til þess hvað kirkjan er og fyrir hvað við stöndum. Og við erum bara hluti af samfélaginu og eigum ekki að vera að spila okkur eitthvað annað heldur en það. Til máls tekur framsögumaður sér Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég þakka ykkur fyrir þær umræður sem hafa farið fram en vil þó ítrekka út á hvað þessi tillaga gengur. Hún gengur út á því að gerð verði úttekt og þessi úttekt verði unnin með fagfólki, stofnunum samfélagsins sem sinna þessum málum. Ef við lesum þann texta sem lagður fram, þá segir hann einmitt þetta. Það er verið að kalla eftir fagþekkingu, hvað við erum með í höndunum og hvað ekki. Við kannski ákveðum að selja jörðina Vola á 5 sekúndum
En Voli er 70 hektara málendisjörð fyrir austan Selfoss sem gæti nýst okkur með þessum hætti næstu 50 árin en ekki að það selt. Þessi tillaga gengur út á það að við höfum upplýsingar til þess að taka ákvörðun, byggða á fagþekkingu og ég ítreka í samstarfi við aðrar stofnanir samfélagsins. Þetta er ekki eitthvað sem við sem kirkja ætlum að gera út í bláinn nánast, bara því okkur dettur í hug, heldur byggt á samstarfi. Það verður skortur á landnæði til þess að gera þessa hluti, til dæmis vegna þess að það land sem er tekið þessa þætti er tekið úr landbúnaðarnotkun og það er afskaplega kostnaðarsamt að taka það aftur til landbúnaðarnotkunar. Ferlið, þú spurður það, hver á að gera þetta? Þessi tillaga gengur út á það að kirkjuþing ítreki afstöðu sína og skoðun til kirkjuráðs og væntanlega mun kirkjuráð síðan fela umhverfisnefnd þjóðkirkjunnar að halda utan þennan málaflokk eins og kirkjuráð hefur gert hingað til. Og þessir 500.000 sem tekinni frá í þetta með þessum hætti er ekki til þess að fara að planta trjám, heldur til þess að eiga þetta faglega samtal við þessar stofnanir og ef það þarf að kaupa eitthvað til þess. Landgræðslustjóri hefur lýst því yfir, hann vilji vinna þetta verk fyrir kirkjuna, fyrir ekki neitt. Skógræktin alveg örugglega líka, það hefur ekki verið talað við hana og aðrar stofnanir samfélagsins sem búa við þessar upplýsingar. Kannski þarf að kaupa þær og það er ekki hægt að fara á fund við þessar stofnanir auralaus. Þú verður að hafa eitthvað með í vasanum. Já, ég á eftir að tala meira en þetta er sem sagt, þetta er tillagan, hún er stutt, hún er einföld og það er bara hvort að samþykkjan í raun og veru eða hafninni. Það er svo margt annað hægt að draga inn en það er ekki verið að gera það þessu heldur bara þetta. Þá er fyrri umræðu lokið 22. mál og lagt er til að málinu verði vísað í aðra umræðu þeir sem geta samþykkt tækjörðsafélagsgerðarmerki. Takk fyrir einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari í allsherjarnefnd, þeir sem geta samþykkt tækjörðsafélagsgerðarmerki. Takk fyrir það samþykkt samhljóða. Ég ætla að minna á það að nú fara allir í messu að sjálfsögðu og það er messa, við getum saminast í bílum og okkur er boðið í Háteigskirkju sem er sóknarkirkjan okkar hérna og fólk ræður náttúrulega bara hvað það gerir en ég legg til að við gerum það sem flest og síðan er matur hér klukkan 12, hann er hér niðri í það sem að veitingahúsin eru og það gengi bara beint frá það sem aðaldyrnar eru og Ragnhildur Benediktsdóttir ætlar að vera þarna niðri og vísa veginn því að svo að fólk villist nú ekki í þessum stóru húsum hérna. Ég viltist hér í gær þegar ég fór í -2 og var bara að fara aftur upp til þess að ég var algjörlega vegavillt og komst ekkert út úr þessum gangi sem ég var komin inn í. En ég vil bara þakka fyrir þessar góðu umræður sem hafa verið hér og mér langar kannski aðeins til að bæta við umræðuna 22. mála þegar Skálholt, það var rætt Skálholt að þegar við byrjaði að endurheimta votlendi Skálholti, þá var svo sannarlega samstarf við bæði félagið hans Jóns Ólafssonar, sem ég man ekki hvað heitir í Bili náttúru og Landsvirkjun styrt okkur og það var svona svolítið erfitt að koma þeim saman en það gekk samt og svo var Landgræðslan að sjálfsögðu líka og þetta er akkurat það sem við erum að gera, við erum að nýta kraftan okkar að vinna saman. En þá verður gert hlé á þessu fundi til klukkan 1. Já. Fundi frestað. Ég skal vera...
samgöngum á vegum starfsfólks kirkjunar flutt af Axeli Árnasyni Njarðvík og Svönu Helen Björnsdóttur. Framsögumaður er séra Axel Árnason Njarðvík og tekur hann út til máls. Forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar orkuskipti í samgöngum á vegum starfsfólks kirkjunnar. Kirkjuþing ályktar að þjóðkirkjan, kirkjustjórn, prestar og sóknisti í skref til orkuskipta í samgöngum. Kirkjuþing ályktar ennfremur að starfshópur vegum kirkjuráðs greini þar leiðir sem færar eru og kirkjuráð gerir tillögu fyrir kirkjuþing 2020 hvernig orkuskiptum verður náð. Síðan verði innleidd ný skipan í samgöngum allstarfsfólks kirkjunnar í kjölfarið og verði þeim skiptum lokið eigi síðar en 2030. Kirkjuráð verði falið að koma upp við fasteigni kirkjunnar, rafmagnstenglum eða hleðslustöðvum til að hlaða bíla gegn gjaldi árið 2020. Eins og málum er háttað í dag, þetta er semst greinargerði núna, eins og málum er háttað í dag þá er orkuskipti í samgöngum brýnt málefni. Hvernig þessi orkuskipti geti farið fram þarf að greina og koma með tillögu þarum. Þjóðkirkjan gæti haft tekjur af gjaldskyldum hleðslustöðum við kirkjur og safnaðarheimili víða land. Því þessi húsakenni eru ofti vel í sveit sett. Það er þegar komið þörf á því að starfsfólki geti hlaði bíla við starfsstöðvar. Og kostnaður fyrir þetta sem við tilgreinum er að starfshópurinn sem á að vinna þessari ályktun eða fái 500.000 krónur og að tenglar og hleðslustöðvar árið 2020 verði 1.500.000 krónur. Ég vil hafa nokkur orð í kjölfarið, það ekki í lagi, forseti, að það kannski skýtur skökku við að við viljum stíga það skref nú þegar að kaupa nokkrar hleðslustöðvar áður en að full greinargerð hefur verið gerð og það er vegna þess að það er komið núna þörf í það að við getum hlaðið og það er hægt að fá stöðvar í dag gegn gjaldi, það er að segja að þú getur hlaðið gegn gjaldi eins og víða er land. Þannig að við getum líka tekið þátt í þessu og ég ætla að segja það líka að til dæmis vestur í bæ í húsi foreldra minna sem er blokk frá 1953 var sett upp svona stöð og þau hafa nú þegar tekjur af hleðslunni og kirkjan getur líka gert þetta. Þetta er til þess að undirstrika það að það er ekki verið að hugsa það að kirkjan lendi alfarið í gjöldum út af þessu og sé að láta fólk fá rafmagn elduggjaldslaust, heldur að þetta muni á næstu árum hægt og bítandi geri blóð sitt eða bera sig. Þá er orðið gefið laust 23. mál. Séra Arna Gretarsdóttir gjör svo vel. Forseti, mér finnst þetta alveg svakalega gott mál og við verðum að fara þessa leið, eins og ég sagði áðan, varðandi 22. málið, að við verðum að taka þessi skref og það er alveg ótækt að ég er þeirri stöðu að hættist að stað og keypti mér tvinnbíl til þess að því ég keyri voðalega mikið til þess að reyna verða nú svona umhverfisvæn í þessum akstri mínum og ég get ekki hlaðan heima hjá mér vegna þess að rafmagnið í húsinu er þannig að það tekur ekki venjulegan tengil. Ég keypti mér samt millistykki sem að kostaði eitthvað 50.000 kall og það duði ekki að slæra allt rafmagn út. Og svona við getum ekki farið í þessi orkuskipti í kirkjunni og nema að við gerum eitthvað í því. Þetta kostar ekkert voðalega mikið en það er samt þannig að við verðum að gera okkur starfsfólkinu í kirkjunni það kleift að skipta yfir í rafbíla. Við getum ekki bara staðið og talað að við að vera umhverfisvæn, heldur þurfum við að gera eitthvað í því. Og þetta er ekkert svakalega stórt mál. Þetta er ekkert ógulegir peningar, heldur væri þetta bara í raun og veru þannig að þegar að prestar eða annað starfsfólk ákveður að fara yfir rafmagnsbíl að þá er bara
athugað með tengla, hvort það gangi ekki. Þetta er ekkit flóknar en þetta, svo gerist þetta bara jafnáðum. En eins og staðan er núna þá er raun og veru okkur er ekki gert kleift að skipta yfir, af því að það er ekki hægt að hlaða. Það er ekkert verið að tala endilega einhverjar rándýra hleðslustöðvar, það er hægt að bara útbúa tengla sem er bara með venjulegri innstungu. Ég sé búin að sjálf sjá kostnaðinn af því að vera með venjulega innstungu og svo tengilin í bílinn. En ég bý bara á þannig stað að ég get ekki einu sinni nota venjulegan tengil. Og það þýðir ekkert fyrir mig þó að ég siti í kirkjuráði að óta mínum tóta, ég vil bara gangi eitt yfir alla. Og þetta mál snýst eiginlega það. Takk. Orðið er laust ef einhver vill tjá sig þetta mál. Svo er ekki. Vill framsögumaður bregðast við? Þá er fyrri umræðu lokið 23. mál og lagt er til að málið fari í aðra umræðu þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða og lagt er til að málið fari til allsherjarnefndar þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 24. mál, tillaga til þingsályktunar að lýsa beri viðbragðsástand í loftslagsmálum, flutt af Axel Árnasyni Njarðvík og Svönu Helen Björnsdóttur, framsögumaður séra Axel Árnason Njarðvík og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér að tillögu til þingsályktunar að lýsa beri viðbragðsástand í loftslagsmálum. Kirkjuþing ályktar að stjórnvöldum beri að lýsa viðbragðsástandi vegna stöðunnar í loftslagsmálum á heimsvísu til að flýta fyrir innleiðingu þeirra róttæku aðgerða sem þörf er á til að stemma stigu við hlýnun andrúmsloftjarðar. Einnig er ríkisstjórn Íslands hvött til að aðgerðir í loftslagsmálum verði markbundnar og tímasettar. Greinargerð. Hér er tekið undir ályktun prestastefnu 2019, svo og ýmsum samtökum og stjórnvöldum, svo sem Landvernd, breska þinginu og fleirum, þar sem stjórnvöld eru hvött til að lýsa yfir neyðarástandi. Á hinn bóginn er það talið farsælla hér að tala viðbragðsástand en ekki neyðarástand. Viðbragðsástand hvetur stjórnvöld, samtök og einstaklinga til raunhæfra aðgerða í loftslagsmálum og að halda vöku sinni frammi fyrir aðstæðandi vá. Á hinn bóginn hafa sérfræðingar í loftslagsmálum vara við of sterkri orðanotkun, sérbera orðið neyðarástand, en það getur fætt af sér lamandi kvíða og hræðslu frekar en hvetja til aðgerða byggða á skynsamlegri von, auk heldur sem slík orðanotkun kann að réttlæta að minnstakosti sömu löndum að gripið verði til aðgerða sem samrýmast ekki í lýðræði og réttaríki. Kostnaður við þetta er ekki beinn talin vera. Engin beinn kostnaður er samfara þessar yfirlýsingu annar en siðferðisleg skuldbinding til raunhæfra en róttækra aðgerða og málsvörn fyrir umhverfi og náttúru. Og ég vil hafa örfá orði í lokin, eða í upphafi, að þið sem horfið á mig og töfluna sá og kannski ekki þá prediku sem var flutt hérna í þessum litla glugga, af henni Úu litlu, en hún er sú kynslóð og hennar sem mun búa í þessum heimi sem við erum að stefna hraðbyra í að öllu óbreyttu og vel veit ég það að margt er verið að gera en það er talið að þurfi enn meira og við í umhverfisnefndinni sem þessi tillaga er náttúrulega runnin frá eins og þið vitið sjálfsagt byggir ályktunin eða tillöguna á umhverfisstefnu þjóðkirkjunnar sem var samþykkt á kirkjuþingi 2017 og þessari aðgerðaráætlun sem fylgdi henni. Og þetta 24. mál gæti byggt til dæmis á þeirri setningu í umhverfisstefnunni að við sem störfum í kirkjunni viljum taka höndum saman við aðrar hreyfingar og einstaklinga sem láti sér náttúruvernd og baráttu gegn loftslagsvá varða. Samstillt átak og stuðningur almennings þarf til að knýja fyrirtæki og stjórnvöld til að standa við markmið í loftslagsmálum og náttúruvernd. Takk.
Þá er orðið gefið laust, 24. mál. Gjörðu svo vel. Séra Arna Gretarsdóttir tekur til máls. Forseti, ég tek heilsugar undir þessa yfirlýsingu eða ályktun í raun og veru og tel að þetta sé mjög brýnt að komi frá kirkjunni og sérstaklega þetta að taka tillit til tilfinningafólks, að nota ekki orð sem að hræðir. Mér finnst það rosalega flott og ábyrgt í raun og veru og ég held að skipti mjög miklu máli að kirkjan standi sig í því að boða það og predika það eins og þessi ályktun gerir að við séum góðir ráðsmenn í garði drottins. Takk. Var eitthvað að biðja um orðið? Vill framsögumaður bregðast við? Þá er umræðu lokið 24. mál og forseti leggur til að það fari í aðra umræðu. Ef það er samþykkt, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða og lagt er til að máli fari til allsherjarnefndar, þessi geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 25. mál, tillaga til þingsályktunar kolefnisjöfnun ferðalag á vegum kirkjustjórnarinnar. Flutt af Axeli Árnasyni Njarðvík og Svönu Helen Björnsdóttur. Framsögumaður er séra Axel Árnason Njarðvík og tekur hann út til máls. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar kolefnisjöfnun ferðalag á vegum kirkjustjórnarinnar. Kirkjuþing ályktar að þjóðkirkjan skuldbindi sig til þess að kolefnisjöfna allar ferðir á vegum kirkjustjórnar og prófastsdæma innan 3 ára. Það er fyrir árið 2022. Það verði gert með mótvægis aðgerðum í skógrakt eða endurheimt votlendis á jarðnæði í eigu kirkjunar, meðal annars þar sem boðið verður upp á helgun lands, sérbera helgun lands í Skálholti 16. september 2019. Gerð verði greining á akstri og annarri orkuþörf árið 2020 og gerður samningu við fyrirtæki mælingu á kolefnisútblæstri og mótvægisaðgerðum. Jafnframt verði fundna leiðir til að hrinda kolefnisjöfnunin í framkvæmd, annarkvort með þátttöku starfsfólks í skógrakt, þar sem það á við, eða samningi við fyrirtæki sem taka líkt að sér. Stefnt er að því að verkefninu að kolefnisjöfna yfirstjórn kirkjunnar verði hrint í framkvæmd sem hér segir. Árið 2020, biskupsstofa og biskupsembættin, biskupsstofa og biskupsembætti, þetta er sama embætti. Árið 2021, kirkjuráð og kirkjuþing og árið 2022, prófastsdæmin. Einnig verði söfnuðum og starfsemi þjóðkirkjunnar gert kleift að kolefnisjöfna starf sitt á þessum jörðum. Þetta er náttúrulega á jörðum kirkjunnar líkt og nú þegar hefur lagt upp í Skálholti. Greinargerð. Nú færist í vöxt að fyrirtæki og stofnanir kolefnisjöfni starfsemi sína í samræmi við umhverfissjónarmið og stöðu loftslagsmála. Meira að segja hefur verið rætt af hálfu stjórnmálamanna að leggja á kolefnisskatt til að hamla gegn útblæstri gróðurhúsalofttegunda. Í sumum tilvikum eru fyrirtæki og stofnanir farnir að kaupa þjónustu til kolefnisjöfnunar sem er þá tvenns konar. Í fyrsta lagi er að ræða mælingar á kolefnisfótspori, eins og ferðalög, bílar, orka, vatn og sorp, en nú þegar má með einföldum hætti fá aðgang að slíkri þjónustu þar sem hægt er að sjá í rauntíma kolefnisfótspor starfseminnar og hverjar mótvægisaðgerðir þurfi. Hér er að ræða grænt bókhald sem færist mjög í vöxt hjá fyrirtækjum og stofnunum sem vilja sýna sér sannferðislega ábyrgð. Í annan stað leiða slíkar mælingar í ljós hve mikið þarf að mótvægisaðgerðum, til dæmis í formi skógræktar eða endurheimtar votlendis, enda er hér byggt á mælanlegum stærðum. Nú opnast möguleikar að kaupa slíka þjónustu
og í svega mótvæðisaðgerðir í skógrækt og endurheimt votlendis eins og votlendissjóður og kolfur. Á hinn bóginn hefur þjóðkirkjan sjálf möguleika á að verða sjálfbær með því að jafna kolefnisfótspor starfsminnar á sínu eigin landi án mikils kostnaðar. Segja má að slíka starfsemi hafi þegar hafist með ferð starfsfólks og meðlima frá biskupsstofu og 3 söfnum í Skálholti síðastliðinn september þar sem land var helgað og gróðursett tré í kolefnisjöfnum á starfseminni. Leið getur slík starfsemi orðið gefandi viðbótarþáttur í safnaðarstarfi. Kostnaðar árið 2020 er settur hér fram í fyrsta skrefi. Lagt til að gerður verði samningu við fyrirtæki grænt bókhald fyrir biskupsstofu árið 2020 og kostnaður við slíkt er áætlaður 700.000 krónur. Annað skrefið, kaup á plöntum og skipulagsvinnu á kirkjörðum, ferðir árið 2020, 500.000 krónur. Þetta mál er einnig byggt á umhverfisstefnu þjóðkirkjunnar sem samþykkt var á kirkjuþingi 2017 og er að finna sem atriði í aðgerðaráætlun sem fylgir þeirri stefnu. Og þetta 25. mál tekur undir það sem stendur við boðun lífsmáta sem dregur úr losun gróðurhúsalofttegunda, sóun orku og matar og notkun skaðlegra umbúða. Með því að samþykkja þessa þingsályktunartillögu er því enn frekar beint til kirkjuráðs og safnaða þjóðkirkjunnar sem á starfsmanna þjóðkirkjunnar að vilji kirkjuþings sé með þessum hætti. Þó að okkur hafi verið tíðrætt skógrækt og endurheimtingu votlendis, þá vil ég bara bæta því við að landgræðsla er nú eitt af þessum atriðum líka, en hér er fyrst og fremst verið að horfa til þess að við þurfum að huga þessu kolefnisspori sem við erum nú þegar að stíga eða búa til og ekki bara með því að kolefnisjafna það, heldur líka að reyna að minnka það með öllum færum leiðum. Og til þess að það sé hægt að gera það í raun og veru, þá þarf gögn. Því þetta er gagnadrifin starfsemi. Og þegar maður sér þetta svart á hvítu eða á skjánum hvernig þessum málum er háttað hjá manni eða fyrirtækimanns eða stofnun, þá er mjög mikilvægt að fá að sjá þetta svona í raun tíma og ekki síst núna þegar öll þjóðkirkjan, það er að segja, eins og við köllum þjóðkirkjuna fyrir undir eina kennitölu, þá verður þetta miklu auðveldara vegna sem þetta er líka kennitölubundin gagnadrifin þjónusta sem ég er að tala um í þessu. En takk. Já, ég vil vísa þess til annar umræðu og til allsherjarnefndar eða ekki. Þá er orðið gefið laust 25. mál og vígslubiskup Sólveig Lára Guðmundsdóttir hefur beðið orðið og síðan er það doktor Hjalti Hugason. Forseti, ég ákvað það að taka ekki til máls við hverja tillögu, heldur í lokin þegar það væri búið að fjalla allar þessar tillögu til að þakka sér Axel og Svönu Helen hjartanlega fyrir þeirra frumkvæði að ég bera fram þessar tillögur sem ég fagna öllum mjög. Og ég get sagt ykkur það að við höfum verið að tala svolítið og verið minnt á það hver er köllun kirkjunar á hverjum tíma og við verðum að þekkja okkar vitjunatíma. Og ég er alveg sannfærð það að köllun kirkjunar í dag er tvíþætt. Hún er að sjálfsögðu að elska Guð og náungan og hver er þá náungi okkar? Náungi okkar í dag er jörðin og flóttafólk. Og þetta er samtvinnað, þetta tvennt. Og þegar að við sendinefndin vorum stödd í Genf daginn, að þá var ég fengin til þess að opna ljósmyndasýningu sem var í Ecumenical Center í höfuðstöðum við Lútherska heimbandsins og Alkirkjuráðsins, þar sem var verið að sýna hinn ýmsu ummerki hlýnunar jarðar. Mjög fallega og átakanlega ljósmyndasýningu og
Og í ræðu minni við þessa opnun að þá lýsti ég þessu að ég litið þannig á að loftslagsmálin og málefni flóttafólks væri köllun kirkjunar í dag. Nú í þessari ræðu hét ég því líka að sjálfsögðu að við, þegar við myndum koma heim, að þá myndum við kolefnisjafna þetta rosalega fótspor sem að fylgdi okkur á leið okkar til Genfar. Og við munum standa við það og ég var einmitt að hvísla því að vígslubiskupnum í Skálholti núna bara hér í gær eða í morgun að nú væri komið að því að við þyrftum að efna þetta loforð og við munum gera það, hvort sem að það verður þetta haust eða hvort við verðum að gera það eftir að fyrir að vora, ég veit það ekki. En allavegana fagna ég öllum þessum tillögum mjög og þarna tel ég að við séum virkilega að þekkja okkar vitjunatíma. Og mér finnst mjög mikilvægt einmitt af því að við erum þessi gríðalegu landeigendur að við höldum og stöndum vörð allt þetta land sem að við eigum til þess að bæði að venda, til þess að endurheimta votlendi og efla skógrækt. Varðandi hleðslustöðvarnar, ég myndi fagna því afar mikið ef við fengjum hleðslustöðvar. Ég sjálf hræðilega mikið. En ég get sagt ykkur það að ég hef tekið mig ofsalega mikið á og ég er farin að nota síman og Skype og FaceTime miklu meira heldur en gerði fyrst. Og ég tel að það ekki hérna neitt af því og ég meiri segja stýrði kirkjuráðsfundi hér í gær undir stýri á leiðinni suður, þannig eða hluta af kirkjuráðsfundi, þannig að það var svo sem ágætt. En ég fagna þessu og lýsi mig reiðubúna til þess að taka þátt í öllum þeim aðgerðum sem að hér eru boðaðar. Kærar þakkir fyrir frumkvæðið. Til máls tekur Dr. Hjalti Hugason og síðan er það séra Arna Gretarsdóttir. Já, forseti. Þessi mál sem hafa komið hér upp 22., 3., 4. og 5. mál, þetta eru mjög athyglisverð mál og það er fagnaðarefni að þau skuli hafa komið fram. 24. máli það hefur að segja sker sér svolítið frá hinum, þetta sem var til umræðu áðan, það er að segja þar sem að boltanum er eiginlega varpað til annars aðila, það er að segja stjórnvalda. Og þess vegna vil ég benda á mikilvægi þess að hinar tillögurnar skyldu koma fram vegna þess að þá erum við ekki bara sem sagt að kalla aðra til ábyrgðar eða vera með einhvers konar svona fingur á lofti, heldur að segja jafnframt að við ætlum svo sannarlega að gera okkar sem að er mjög mikilvægt og veitir kirkjunni trúverðuleika. Það er mjög mikilvægt líka að við reynum að bæði nota krafta og fjármuni á sem allra bestan hátt í aðgerðum sem þessum. Þess vegna vil ég aðeins taka upp þráð sem var líka verið að ræða svolítið í morgun, þar sem að var talað það hvort að við ættum eða það var talað hér aðila sem að leggja til peninga en ætla svo öðrum að sjá framkvæmdina. En það var líka bent á mikilvægi þess að við innum í samráði og samvinnu við aðra og ég vil svona varpa því inn í þessa umræðu hvort það sé ekki svo með margar af þessum aðgerðum að þar opni kirkjan raunverulega fyrir lönd sín og leggi fram fé til aðgerða en feli öðrum, það er að segja þá fagfólki á viðkomandi sviðum, kannski framkvæmdina að verulega miklu leyti. Og í því sambandi myndi ég gjarna vilja sjá það að umhverfis átak kirkjunnar færi í tvo farvegi, getum við kannski sagt. Annars vegar, eigum að segja þetta stóra átak þar sem við erum að leggjast á sveif með öðrum og gerum það á sem allra hagkvæmastan hátt með því að, eigum að segja, leggja fram aðstöðu og fé. Og síðan höfum við einnig uppi
eigum við að segja svona tákgrænar aðgerðir. Það að segja að sóknir planti einhvers konar lundum, helgilundum eða sóknartrjám eða skýrnartrjám eða eitthvað í þá veru til þess einmitt að efla umhverfisvitund í söfnuðunum. Það hefur þá bara annan, auðvitað erum við þá leið að kolefnisjafna og beita okkur fyrir góðu málefni en það er þá kannski frekar gert svona, ég var að segja, í þessa veru að þrýsta söfnuðunum til sameiginlegra aðgerða og gera eitthvað tákgrænt en að við gerum okkur grein fyrir því að við náum kannski ekki verulegum árangri eftir þeirri leið. Sem sagt, ég mjög hrifin af þessum tillögum öllum en ástæðan fyrir því að ég kom hérna upp ákveði orðalag í þingsályktunartillögunni sem nú til umræðu og það það sem stendur hérna beint fyrir neðan greinaskilin. Það sem var lagt til að gerð verði grein á akstri og annarri orkuþörf á árinu 2020. Ég nýt þarna það að aksturinn tekinn út fyrir og auðvitað full ástæða til þess að greina aksturinn en það svo margt annað sem hangir á þessari sömu spýtu að ég jafnvel hræddur að þetta eina orð þarna drægi kannski athyglina frá því sem við þurfum líka að gaumgæfa. Þetta hugsa ég til dæmis flugið og alla þá gríðarlegu fjármuni sem fara raunverulega í kostnað á vegum kirkjunnar í ferðir innanlands og ekki síður utanlands og ég myndi mæla með að kirkjan með einhverjum hætti færi í svona krítíska umræðu og það mætti jafnvel tala iðrun í því sambandi, það að segja hvort að við höfum gengið of greitt fram í ferðum af ýmsu tagi og þarna held ég við verðum kannski að horfa svolítið krítískt á, eigum að segja hvern flokk ferða út af fyrir sig. Það náttúrulega mikilvægt að taka þátt í alþjóðlegu samstarfi en og þá kannski spurning hvað eigum við að setja í forgrunn í því sambandi til dæmis og ég veit að það kann að vera krítískt það sem að ég kem til með að segja núna og ég ætla ekki að biðjast afsökunar á því en svona segja að svona samvisku minnar vegna get ég ekki látið kyrrt eða ósagt það sem að ég kem til með að segja núna. Það þannig að án hverju Norðurlandana sig þá eru biskupar að ég held svona 10 plus og það ansi mikið af biskupsvígslum á Norðurlöndum og mér hefur sýnst að það sé mjög algengt að það sé nærvera íslensk biskups við biskupsvígslunar. Þetta til dæmis hluti af ferðamennsku sem ég sé alveg ástæðu til þess að velta vöngum yfir. Það að segja, það alltaf nauðsynlegt að það sé íslensku biskup, viðstaddur biskupsvígslur á Norðurlöndum eða ættum við vegna kolefnisfótspors að miða við að það væri vígslur höfuðbiskupanna sem að væru undirstrikaðar með þessari nærveru. Þetta svona sett fram til umhugsunar og vangaveltu það hvar getum við skorið niður. Og ég ekki alveg, ég hugsa að við getum keyrt dálítið mikið fyrir ýmsar flugferðir sem eru farnar og eru kannski ekki svona alveg efst á prioriteringslistanum. Takk fyrir. Til máls tekur sér Arna Gretarsdóttir og síðan Stefán Magnússon. Forseti, mér langar til þess að minna okkur á að við hefum samþykkt umhverfisstefnu og öll þessi 4 mál
eru þannig úr garði gerða þau eru að reyna að framfylgja þeirri stefnu. Þannig að við getum í raun og veru ekki annað en samþykkt öll þessi 4 mál í ljósi umhverju stefnuna sem við höfum nú þegar samþykkt. Þannig að þetta er nú svona það sem kannski blasir við okkur hérna á kirkjuþingi. Svo langar mig til þess að benda ykkur á það og kannski vitið af því, en kolviður.is, það var aðeins komið inn á það í greinagerðinni, reyndar innan sviga, kolviður.is, það er hægt að fara inn, setja kílómetrana sem maður keyrir eða kílómetrana sem maður flýgur og maður getur bara fengið að sjá hvað maður þarf að planta mörgum trjám. Og þetta gerði ég fyrra og það var ekki möguleiki fyrir mig að ná að planta öllum þeim trjám sem ég hefði þurft að planta til þess að kolefnisjafna mínar ferðir. En þá var ég svo heppin að faðir minn plantaði þeim fyrir mig. Þannig að það þarf stundum kannski að fara í samstarfi aðra. Þegar Hekluskógaverkefni sem er alveg dásanlegt sem að foreldrar minni taka þátt í og er að planta 1000 til 2000 trjám á ári, ég fæ hlutdeild í því. Og þannig getur þetta líka verið samvinna í varandi kolefnisjöfnunina í kirkjunni að eitt prófastæmi er að nota eitthvað meira og þá er það eitthvað annað prófastæmi sem að kolefnisjafnar fyrir hitt eða þetta jafnast út. Þannig við náum að nota eitthvað neginn sama mengið í kirkjunni. Þetta er, og ég hveti ykkur til þess að skoða þessa reiknivél inn á kolviður.is því að hún er mjög áhugaverð og maður, ég allan að fekk svona örlítið sjokk yfir hversu óskaplega mörg tréð þetta voru sem ég skuldaði jörðinni. En ítreka það, umhverfisstefnan hefur verið samþykkt hér af okkur og þess vegna væri algjörlega skjön ef þessi mál færi ekki í gegn. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Þorkell Heiðarsson. Forseti. Félagi Hjalti Hugason ákvað að bregða sér út að hálagi sinn og kannski farið þangað líka og við getum þá reynda styðja hvern annan í land aftur. Þetta mál, eins og við vitum, hefur í sjálfu sér enga praktíska þýðingu. Aðra en þá að friða samviskuna, og það er alltaf gott að geta friða samviskuna. En annað gerir það nú ekki. Þetta er svona pínu, svona eins og aflóðsbréfin. Ég hef syngað og ég þarf að redda mér. Hins vegar kannski hefur þetta nú svona tákgræna tilgang líka, svona við kannski lúkkum svolítið betur og okkur líður kannski betur með það líka. Og við gætum hugsanlega að skora einhver stig í þessum kreðsum og það er sem slíkt gengur þetta alveg og það tekur ekki eins og að alltaf fara að halda því fram að ég ekki að styðja þetta en það er jafn tilgangslaust fyrir það í sjálfu sér. En það sem hefur kannski þýðingu á þessum vettfangi sem við störfum í kirkjunni, það er prédikun eins og svo sem við hlustuðum á í Háteigskirkju í morgun, sem var flutt af Hóvarð og Eldmóði. Til máls tekur Þorkell Heiðarsson og síðan Svanna Helen Björnsdóttir. Forseti. Já, ég ætla nú ekki að sjálfsagt tala gegn þessum tillögum og ætla ég heldur að segja að séu algjörlega tilgangslausar.
drópin hóla steininn og það er mjög jákvætt ef við hugsum svona það vistfræðilega fótspor sem að við völdum með störfum okkar. Almennt séð, sumar þessar tillögur eru beinlínis mjög praktískar eins og hleðslustöðvar við vinnustæði. Þetta er eitthvað sem að skiptir fólk máli og mun gera það og það er mjög mikilvægt að hugsa hratt til þess og hugsa núna til þess hvernig kirkjan ætlar að standa þessum málum. Hvernig ætlar kirkjan að standa því að þjónusta starfsfólk sitt varðandi hleðslu á rafbílum. Þetta er verkefni sem er mjög víða komið í gang hjá ýmsum vinnustöðum. Á það að vera ókeypis, hvernig er með gesti og annars líkt þetta þarf að hugsa og það er þessi mjög mikilvægt mál að fara að gera úttekt á starfsstöðum kirkjuna hvað þetta varðar, þannig að þetta er beinlínis mjög praktískt mál. Ég ætla að hætta mig líka mjög hálan ís og miklu halli ís ef út í það verði heldur en þennan sem hér var áðan. Ég ætla að hætta mér á ís sem heitir skógrækt. Nú ætla ég að tala ekki sem leikmaður heldur sem læriður. Það vil svo til að á þessu sviði er ég menntaður. Þannig að ég vil bara benda á það að því að það er voðalega svona oft sem við stökkum bara svolítið á skógræktina sem alls er að lausn við öllum vandamálum íslensku þjóðarinnar. Hún er ágætt út af fyrir sig en ég bendi bara á það að það eru ýmsar rannsóknir sem eru að koma fram núna meðal annars sem benda til þess einfallega að skógrækt sé ekkert sérstaklega góður hlutur til þess að draga úr og auka kolefnisjöfnun og vísulega fer eftir í hvaða skógrækt er að ræða. En ég bendi til dæmis á það að barrskógrækt á norðlægum slóðum eins og hér er alls ekki til þess fallin að jafna út kolefnissporið. Þannig að við getum ekki bara verið að okkur getur ekki verið að mistakast eingöngu við að friða samviskuna, heldur getum við verið að fá heilmikið á samviskuna með því að ana hugsunarlaust fram með þessum hætti. Þannig að ég bendi bara á það og vonast til þess að kirkja muni í þeim göfuga tilgangi að nýta kirkjujarðir sem að ég tel vera mjög gott og við erum þarna að tala fleiri hluti eins og Axel kom inn á áðan. Það er líka almennt séð við skulum segja landgræðsla bara almennt og náttúrulega endurheimt votlendis. Þetta er allt þetta eru brýn verkefni og við gleymum því samt ekki bara að íslensk flóra, ef hún er náttúruleg þá bindur hún bara heilmikið kolefni og í rauninni miklu meira heldur en skógur gerir ef að það er vel af staðið. Þannig að þetta er bara meira til svona hugsunar og ígrundunar að fara varlega í sakirnar og að minnstakosti styðjast þá við nýjustu rannsóknir þannig að við séum ekki bara að skjóta af okkur fæturnar þegar við förum í gróðursetningu. Takk fyrir. Til máls tekur Svanna Helén Björnsdóttir og orðið er enn laust ef ykkur vil taka til máls. Já, mér langar að upplýsa það hér að það er alls ekki tilgangslaust að bera fram svona tillögur eða fara í aðgerðir sem eru umhverfisvænar. Þetta eru orðna viðskiptakröfu dagsins í dag. Það er nú bara þannig að Nasdaq gerir kröfur til allra skráðra félaga að þau birti ásamt ársuppgjöru sínu samfélagslegt uppgjör eða skýrslu sem er svokölluð ESG-skýrsla, skýrsla Environmental, Social and Governance hluti eða þætti í sinni starfsemi. Þetta hefur með lánshæfi að gera, þetta hefur með það að gera hvernig fjárfestingar ákvarðanir eru teknar eða sem sagt menn geta orðið af fjárfestingum eða ekki náð fjárfestum til sín ef að þeir ekki gera grein fyrir því með góðum hætti hvernig þeir sinna þessum kröfum og þetta er bara staðreynd máls. Við ætlum ekkert að verða einhver risaeðla í samfélagi heimsins við sem að vinnum í kirkjunni og þetta eru bara svo mikilvæg mál og það er almenn samstaða þetta, ekkert bara náttúruverndarsamtaka, heldur þetta orðin hluti af viðskiptum og ég vildi bara minna á það vegna þess að við erum með stór íslensk fyrirtæki sem eru farin að láta reyta sig sem kallað er.
þar að segja, og þau eru reituð hvort sem þau vilja eða vilja ekki, með tilliti til þessara umhverfisþátta. Og ég vil bara minna á það að þetta er bara mjög mikilvægt að við líka sýnum ábyrgð og það gerum við þetta með því að mæla kolefnisfótsporið okkar, mæla umhverfisáhrif og flokka sorp í kirkjunum okkar. Við gerum það í minni kirkju, Seltjarnarneskirkju, við erum græn kirkja. Og við höfum metnað til þess að gera betur. Við viljum ekki bara flokka sorp til dæmis, við viljum auka endurnýtingu og það er mjög margt sem við getum öll gert og ef að við sem erum hér í forystusveit þjóðkirkjunnar ætlum bara ekki gera neitt, sýna þess ekki áhuga og láta eins og okkur komið þetta ekki við, þá erum við bara ekki á réttum stað. Takk fyrir. Þá tekur að lokum til máls framsögumaður séra Axel Árnason Njarðvík. Forseti, þessi 4 mál sem ég hef flutt hérna sem þingsályktunartillögur eins og margoft hefur komið fram eru byggðar á umhverfisstefnu þjóðkirkjunnar og kirkjuráð tók undir þar allar í raun og veru á fundi sínum 8. maí 2019 en eftir sem áður þá flytjum við, ég og Svana Helena, þessar tillögur. Svana Helen. Já, það er betra að hafa það hana. Rétt nafn. Ég er ekki sammála með Stefánu þetta að sé með þeim hætti sem að lýsti. Og allt þetta snýst það að fara af stað og greina, afla upplýsinga, vita hvað við erum með í höndum. Við erum ekki að ana hugsunarlaust út í eitthvað. Við erum einmitt að nota þau tæki og tól sem eru til þess að reyna að gera okkur grein fyrir því hvað við getum gert. Það gæti til dæmis verið eitt sem kæmi út úr þessu að við eigum bara að efla hjálparstarf kirkjunnar til dæmis út í Afríku. Það sem eru jafnvel meiri möguleikar til bindingar en hér. Og það er alveg rétt hjá Þorkeli að landgræðsla mjög dýrmæt í þessu samhengi og kannski er staðan svo að jörðin er komin með hita og hún er veik og það er mannkynið Vesturlandabúa kannski fyrst og fremst og fleiri reyndar núna upp á síðkastið sem höfum sýkt hana. Lífríkið er sett úr jafnvægi og það eru ákveðin gildi sem hafa ráðið því að svo fór og með því að fara af stað með þessum hætti þá er verið að stíga þau skref sem geta breytt þeim gildum sem hafa komið okkur þangað sem við erum í dag. Ég vona að við höldum áfram að ræða þetta í annar umferð eitthvað, umferð ekki, síður umræði, en læt þetta gott heiti dag. Þá er lokið umræða 25. mál og lagt til að því verði vísað til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt það. Gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari í allsherjarnefnd. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki. Ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Ég ætla bara að geta þess hér að á morgun munum við halda áfram að ræða loftslagsmál og umhverfismál því Einar Karl Haraldsson mun koma hingað klukkan 1 og segja okkur frá þeim málum, hvað kirkjan er að gera. En þá er komið að 27. máli. Það er tillaga til þingsályktunar úttekt á aðgengi fatlaðra og hreyfihamlaðra, flutta Bryndísi Möllu Elídóttur, Gísla Jónasinni, Guðmundi Þór Guðmundsinni og Önnu Guðrúnu Sigurvinsdóttur og framsögumaður er séra Gísli Jónasson og tekur hann út til máls.
Forseti, ég mæli þá hér með þessari þingsályktunartillögu og les hana upp hér fyrst. Kirkjuþing beinir því til kirkjuráðs að gerð verði úttekt á aðgengi fatlaðra og hreyfihamlaðra að kirkjum og öðru því húsnæði þar sem starf þjóðkirkjunnar, stofnana hennar og einstakar safnaða fer fram. Í framhaldi af því verði síðan unnin áætlun um það hvernig bæta megi aðgengið þar sem því er áfátt. Kirkjuráð skili niðurstöðum þessar úttektar og áætlunargerðar til kirkjuþings 2020. Með þessu er stutt greinargerð. Ljóst er að aðgengi fatlaðra og hreyfihamlaðra að kirkjum og öðru húsnæði þar sem starf þjóðkirkjunnar, stofnana hennar og safnaða fer fram er víða ófullnægjandi. Á þetta sérstaklega við eldra húsnæði en því miður einnig í einhverjum tilvikum nýtt eða nýlegt húsnæði. Of oft virðist sem hugsunarleysi og eða vanþekking valdi því að í þessu húsnæði og umhverfi þess leynast erfiðar eða jafnvel óyfirstíganlegar hindranir sem í mörgum tilfellum mætti bæta úr með tiltölulega auðveldum hætti. Á þetta hefur framsögumaður þessara tillögu margoft rekið sig á eftir að hann var sjálfur hreyfihamlaður. Því miður virðist sem við Íslendingar séum almennt nokkuð á eftir nágrannaþjóðum okkar hvað aðgengismál hreyfihamlaðra og fatlaðra varðar. Þetta hef ég sjálfur sannreynt. Hlýtur það því að vera mikilvægt að kirkjan sýni gott fordæmi með því að hafa frumkvæði að því að bæta úr þessum málum í húsnæði sínu. Sem dæmi þau atriði sem þarf að huga að má nefna sérmerkt bílastæði, kantsteina, óþörf og eða handriðslaus þrep utandyra sem innan, rampa að inngöngum, erfiðar og þungar hurðir, háa þröskulda, aðgengi að snyrtingum og öll aðstaða á þeim, aðgengi milli hæða þar sem fleiri en eina hæð er að ræða og möguleiki á þáttöku hreyfihamlaðra í altarisgöngum og öðrum kirkjulegum athöfnum. Til að hrinda þeirri úttekt af stað sem hér er lögð til mætti til dæmis hugsa sér að fela sérstökum starfshópi að útbúa gátlista með leiðbeiningum sem próföstum væri síðan falið að fylla út í samráði við sóknarnefndir og aðra aðila ef við á í sínum prófastæmum. Síðan mætti vinna aðgerðaráætlun úrbætur út frá niðurstöðum slíkrar úttektar. Þannig hljómar nú þessi greinargerð. Ég vil kannski aðeins bæta hér við nokkrum orðum með leyfi forseta. Ég verð svo sem að gera játningu hér, ég er ekkert á hálum ís, en það verður kannski hægt að gera góðan business í skautalegu þegar svo margir komnir út á ísinn. En ég verð að játa það að ég sjálfur til mig hafa vaknað svolítið illilega við vondan draum í þessum efnum eftir að svo er fyrir mér komið sem nú er. Og ég var satt að segja vona það að þessi tillaga gæti lent í umræðin einhvers stað við hliðina á jafnréttisáætluninni. En ok, það er allt í lagi. Í jafnréttisstefnu þjóðkirkjunnar í 1. málsgrein er nefnilega talað jafnréttið og það sé byggt á líf og boðskap Krists og jafnréttisstefna sé viðurkenning manngildis og jafnréttis allra einstaklinga. Og svo les maður stefnun og hún fjallar bara kalla og konur. Eins og það þurfi ekki að fjalla annað jafnrétti. Því verði að fagna því reyndar hér að það barst nú bréf til presta og safnaða núna mjög nýlega frá jafnréttisfulltrúunum sem víst ekki komið hér á staðinn en að það sem að hvatt var til þess að huga einmitt sérstaklega að fötluðum líka. Og nú ætla ég nefnilega að hafa svolítið stór orð. Ég upplifi það sem fatlaður einstaklingur og með þessu er ég alls ekkert að gera lítið úr jafnréttisbaráttu kvenna. En við kannski bara stundum verðum svo húgt á eitt að við gleymum að sjá aðra hluti.
Ég sem fatlaður einstaklingur upplifi mig nánast vera í apartheid ástandi. Það er að segja, ég upplifi það að það standi hér utan á öðru hverju húsi til dæmis, whites only. Það er ekki skrifað berum orðum en það stendur í raun og veru nema það bara er ekki whites only heldur bara heilbrigðir. Og þegar maður nefnir þessa hluti þá fær maður nú athugasemdir eins og ég fekk nú frá yfirmanni hjá borginni að það sé nú erfitt við þetta að ráða í gamalli borg og erfitt á Laugaveginn til dæmis, það tók hann nú sem dæmi. Fyrirgefiði þegar hann sagði mér þetta þá var ég nýkomin frá London, þar sé ég komst allra minna ferða og sé Laugaveggur gamall, hvað er þá London? Ég gat farið Westminster Abbey, hjálparlaust, sú bygging er yfir 1000 ára gömul. Þannig að þetta er ekki bara spurningum þetta, þetta er fyrst og fremst spurningum hugarfar og vilja. Og því miður er oft bara ekki hugað að þessum hlutum og nú skal ég hætta, ég ætlaði bara að taka eitt dæmi úr þessu húsi því að hér er nú snyrting fyrir fatlaða, að vísu ómerkt og hún er í alveg glænýju húsi og það eru minnst 4 atriði sem ekki er í lagi. Þannig að þarna, þetta er nú svona hvatinn til þess og ég hugsaði það bara, ég er búin að lifa í öll þessi ár og aldrei hef ég tekið eftir þessu og ég má skammast mig fyrir það, en ef að ég nota þá ekki þá krafta sem ég ennþá hef til þess að reyna vekja athygli á því, hver ætla þá að gera það? Og þess vegna er það nú sem þessi tillaga er flutt. Takk. Þá er orðið gefið list 27. mál og fyrstir hefur beðið orðið er Þorkell Heiðarsson og tekur hann út til máls. Forseti. Já, mér langar að þakka Gísla fyrir og félögum og koma fram með þessa góðu tillögu. Þetta er afskaplega mikilvægt mál og ég hef nýlega farið í þá stöðu hjá Reykjavíkurborg að leiða þar nefnd, eða samráðsnefnd sem áður hét ferlinefnd fatlara, en þetta er núna svona samráðsnefnd ferlimál fatlaðs fólks og það er nefnd sem ætlað er að halda utan aðgengismál meðal annars. Og þegar við horfum til þessa málaflokks þá er þetta mjög víðfeðmur málaflokkur. Við erum að tala hreyfihamlaða. Þú nefndir hér einmitt dæmi, Gísli hér inn á klósettunum hluti sem að vera ekki í lagi. Þetta er alveg ný bygging á samkvæmt öll að vera byggð eftir nýjustu byggingareglugerð sem á að taka algjörlega mið af þessum kröfum. En samt er það nú bara ekki alltaf þannig og sjaldnast. Nefni glerveggina hérna, þeir eru mjög þekkt vandamál í mörgum nýjum byggingum, ekki nógu vel merktir og almennt séð fólk sem er ekki fatlað, það á mjög erfitt með einhvern veginn að setja sig í spor þeirra sem það eru og kannski gleyma þá að það eru alls konar hlutir sem þarf að huga að sem að eru kannski ekki nógu nærtækir hjá þeim sem ekki eru staddir þarna. Mér finnst þetta er gríðarlega mikilvægt mál og mjög mikilvægt að standa vel að þessu. Mér dettur í hug að það væri æskilegt að kanna í byggingum kirkjunar, og ég tala kirkjum og safnaðarheimilum og annar staðar. Þú nefnir hérna að setja upp starfshóp sem ég held að sé mjög gott. Kanna hvaða byggingar uppfylla fyrsta lagi byggingareglugerð. Og það væri, við vitum náttúrulega að eldri byggingar gera það ekki. Þetta er svo sem þekkt vandamál allra í borginni og ég meina
í mínu starfi í þessari nefnd erum við að glíma alveg við sama hlutin. Við erum með alls konar byggingar sem Reykjavíkurborg á út allan bæ sem eru byggðar alveg frá því að vera byggðar í fyrra og fyrir 70-80 árum. Þannig að það er gríðilega mikið verk. Og svo er það náttúrulega almenningsrýmið, það eru götur og torg og gangbrautir. Við erum að tala hópa eins og heyrnarskerta, sjónskerta, hreyfihamlaða og svo áfram. Mér langar samt að bjóða fram aðstoð í þessu mála því að kirkjurnar eru náttúrulega bara hluti af samfélaginu, mikilvæg hluti og hérna í borginni er náttúrulega búið að setja heilmikla vinnu í þessi mál og vonandi bara verður sett meira í þau á næstunni og þar meðal annars eru til núna búið að vera að vinna gátlista og fleira sem Reykjavíkurborg er að nota í sínu húsnæði til þess að í rauninni fara í gegnum nákvæmlega sömu vandamál og reyna að leysa sömu vandamál og við erum að tala hérna bara á miklu stærri skala. Þannig að ég hefði nú bara gjarnan vilja bjóða þá fram aðstoð nefndarinnar í því að minnst okkar að skaffa það sem til er þar, gögn og annað slíkt sem er hægt að nota til grundvallar vinnu slíks hóps. Þannig að við þurfum ekki að finna upp hjólið því að þetta eru sömu vandamálin, þetta eru byggingar sem þarf að leysa og við getum þá gert þetta svolítið skipulega og hérna sleppt nokkrum köflum og farið þá bara í að skoða vandamálið út frá skulum segja gátlistum sem þeir eru búið að búa til. Þannig að þetta vildi ég sagt á. Takk. Til máls tekur séra Axel Árnason Njarðvík og síðan er að séra Hreinn Hákonarson. Forseti, sjálfur fagna ég þessu máli með þeim hætti að ég hugsaði áðan draum Farós í Gamla testamentinu þar sem voru 7 feit ár og 7 mögur ár og hvers vegna í óskopunum það er einhvern veginn þannig bundið við okkur mannfólkið að meðan allt leikur í lindi að þá byggir maður ekki brunninn að taka gísla á orðinu og fara með honum á meðan hann hefur líf í það sem hann kannski hefði átt að gera fyrir 30 árum en við getum gert fyrir hann. Vegna þess að það þarf bara eitt lítið, þá er ég orðinn fatlaður. Þá er það seint fyrir mig að fara að rembast að vinna slíku máli brautargengi. Þannig að ég held að þetta sé eitt af þessum málum sem snýra samlíðan í samfélaginu, að við finnum til með því fólki sem er svona búið, en látum þar ekki við sitja, heldur gerum það sem tryggir það að þau geti farið svona óhindra á klósti allavega og í kirkju. Mér er nú í huga allumis á Selfossi, þegar við vorum fermað þar einn strák sem var í hjólastól, hvað pappans var og hvatti mjög til að breyta kórnum í kirkjunni. Það dugði til eins sóknendafundar, síðan er liðin, ég held í 4 ár. Og þetta er alltaf að koma inn á borð til okkar, en við gerum voðalega lítið, held ég. Þannig að ég kannski vil líka skjóta þið til fjármálahóps kirkjuráðs í að þeir eru að semja og þeir eru að leggja drög að fjárhagsáætlun við eyrnamerkjum svona fjármuni með þeim hætti að eftir sér tekið í samstarfi við aðra sem hafa farið í gegnum þessa gátlista og þessar kannanir, þannig að við séum ekki að anóti eitt eða annað eins og bentar á áðan sem við viljum ekki gera, en það þarf að taka frá fjármuni og kannski á 5 eða 10 árum getum við komið þessu í betra form, þannig að við getum kvíðalaust mætt áföllum. Þannig að Til máls tekur séra Hreinn Hákonarson og síðan er að séra Arna Grétarsdóttir.
forseti. Þetta er góð tillaga og ég styð hana heils hugar eins og ég ger nú ráð fyrir allir geri. Og bara leitt að hún skulle þurfa að koma svona seint fram. En kannski er það ekki alveg svo því að mig rámar í það að á prestastefnu 1986, það ekki verið í kringum vígslu Hallgrímskirkju, þá voru þessi mál til umræðu á stefnunni og tilefni var aðgengi, minni mig, að altari Hallgrímskirkju. Ég man ekki hvort að það var nokkuð álíktað þetta eða ekki, allavega það skópust miklar umræður ferilmál fatlara á þessum tíma. En gott að þessi tillaga er komin fram og styð það að einhvers konar hópur verði myndaður, en hann verður að svona líta á allt svið hinna fötluðu, ekki bara þeirra sem eiga við einhvers konar ferilvandamál að stríða. Þetta er líka til að mynda, eins og var nefnt hér, sjónskerta og heyrnardaufa. Og ég nefni í því sambandi sjónskerta, biblíuútgáfan, letrið á biblíunu, hvernig er það? Það er ekki margar útgáfur með stóru letri nú. Og við vitum að við eigum kannski í ákveðnum vandamálum í samskiptum við útgáfu aðila biblíunar. Að þetta er á köflum hálfgert svona lúsaletur og fyrir eldra fólk og sjóndaburt er ekki gott, allavega á bókinni, það má vel vera að vitaskuld sé að stækka letur af skjá og þess áttar. Og svo hvað heyrnardaufa snerti, það er náttúrulega mismunandi hljóðvist í kirkjum eins og við vitum og hvað marga kirkjur bjóða upp á einhvers konar áhöld fyrir heyrnarskerta til að hlýða á það sem sagt er. Þannig að þetta er náttúrulega mjög víðfemt og gott að á þessu öllu sé tekið og jafnvel að verði bara skipaður einhvers konar vökuhópur í þessum málum, alveg svo að til velferðarvaktinn að hafa einhvers konar vökuhóp hvað þessi mál snertir, því að það er svo auðvelt að sofna á verðinum vegna þess að þetta er minnihlutahópur. Þá tekur til máls séra Arna Gretarsdóttir og síðan séra Guðbjörg Arnardóttir. Forseti. Já, ég vildi koma hérna upp til þess að segja ykkur frá reynslu minni í viðureign við Reykjavíkurborg. Ég er með skrifstofuhúsnæði sem er í eigu annars vegar á Kjalarnesi, sem er í eigu annars vegar að hluta til Reykjavíkurborgar og hins vegar af íbúasamtökum þarna á Kjalarnesinu. Og það var verið að gera upp sérst húsnæði svo við getum farið að hafa þarna skrifstofu fyrir prestinn og aðra svona félagsstarfsemi. Það var, sjóðurinn var búinn eða peningarnir voru búnir sem átt að nota í viðhald og þá var bara beðið eftir næsta ári og þetta er bara tekið áfengum, bara virkilega vel haldið utan þetta. En svo kom að því aðgengi fallar. Það eru stigar upp og voru gett að komast að skrifstofunni. Og ég minnist svona eitthvað á þetta við eitthvað sem er hérna á vappi og í viðgerðum og yfir einhverju. Og það er hurð þarna sem var hægt að nota og þá styrir hann, já, heyrðu, við erum með annan sjóð hjá Reykjavíkurborg til þess að taka á þessu máli og þar voru peningar og það var hægt að fara í þetta og þannig að það komast hjólastólur inn á skrifstofuna. Og þetta kannski þurfum við bara að gera í kirkjunni. Við þurfum kannski ekki bara að fara á stað og gera úttekt, heldur þurfum bara að vera með sjóð sem er hægt að sækja í til þess að laga þessi mál, vegna þess að mig grunar það að þetta sé verulegi fjármunir sem þurfa að fara í til þess að laga þessa hluti. Þetta er eini staðurinn þar sem að hjólastólar komast til þess að heimsækja mig, það er á Kjalarnesi og ef sóknarnefndin hefði ekki valið það að leigja þetta húsnæði, þá auðvitað gæti ég farið heim til fólks, en fólk þarf líka að komast út úr húsi. Og þegar ég er að taka á móti eldri borgurunum á Reynivöllum,
þá hefur ein eldri kona verið með, fyrst með hækjur og svo var hún komið með göngugrind og síðast þegar hún komið með göngugrind og kemur eldhúsmegin af því það eru bara 2 tröppur og það er hægt svona smokar sér í gegnum mjög þrönga hurð sem engin hjólastól kemst í. Það eru ykkur 15 tröppur upp í aðaldirnar. Þið þekkið þessi gömlu hús. Hún er komin í hjólastól núna og ég er búin að hugsa það í langan tíma. Get ég boðið þeim heim núna af því að hjólastólinn kemst ekki inn? Og þetta er kona sem mætir allt með manninni sínum sem hjálpar henni að mikilli einurð. En þetta er bara aðstæðnur, en þeim finnst gott og gaman að koma heim og ég vil halda fram að bjóða heim og ég vona að verði þá bara einhverju 2 fílhraustir sem að geta þá bara leitt hann inn og við finnum lausn auðvitað, en þetta er óbúslega leiðinlegt. En ég sé ekki fyrir mér að þetta verði lagað í raun og veru. Því að það þarf að breikka hurð og setja ramp og ég veit ekki hvað og hvað. Kirkjurnar mínar eru svona líka. Það eru bara tröppur. Það er reyna allar kirkju er búið að fjárfesta í rampi sem er settur upp þegar hjólastólar, við vitum að það er að koma hjólastólar. Þetta er, ég held að þetta sé svo víðtækt og nú er ég bara að tala um það sem er í mínu starfsumhverfi. Hvernig er þetta þá út all land? Þannig að ég held að við þurfum að, þegar við tölum kirkjur og safnaðarheimili og alla starfsaðstæður eða það sem við erum að taka á móti fólki, að þá erum við líka að tala pressetrin. Því það er líka skrifstofuhúsnæði og það er verið að taka á móti fólki. Það er bara enn þann dag í dag, þannig. Þannig að ég myndi gjarnan vilja beita mig fyrir því að það verði stofnaður svona sjóður og við gengjum bara í það í raun og veru í framhaldi af því að fara í svona úttekt til þess að sé hægt að taka næstu skref. Og svona mál, það má ekki stoppa af því að það gleymist að hugsa um fjármögnun. Þetta eru dýrar aðgerðir. Takk. Þá tekur til máls séra Guðbjörg Arnardóttir og síðan Guðmundur Þór Guðmundsson. Forseti, ég fagna þessari tillögu og eins og við öll veit ég að við gerum. En það er svo sem búið að Arna sagði svolítið nákvæmlega því sem ég ætlaði að segja. Ég held að skipti máli einmitt að það sé einhver sjóður sem að verði hægt að sækja því að þetta eru mjög dýrar aðgerðir sem að þarf að fara í víða og sömulegis það sem að Hreinn nefndi að hafa einhvers konar vökuhóp, ég fór að hugsa það því að við erum nú til dæmis búin að vera að taka brunakerfið í Selfosskirkju og búa til neyðar og leiðarlýsingu og við hefðum ekki gert það nema bara af því að brunaeftirlitsmaðurinn kom reglulega og kirkjuvörðurinn var farin að fá hnút í magan og að við bara urðum og það var alltaf eitthvað sem var að pikka í okkur og það þyrfti að vera einmitt eitthvað svona vökuhópur sem að minnir okkur á en það er einmitt þetta svo að finna peninga til þess að gera þetta. En mér finnst líka að við verðum að horfast í augu við að skoða aðgengi að bara líka safnaðastarfi og ég hugsaði bara með eins og kirkjukórun okkar sem eru svo ótrúlega dýrmætir og flottir en það getur sjálfsagt í mjög fáum kirkjum fatlaðir verið í kirkjukórum því að þeir eru allir upp á sönglofti og það þarf að fara upp erfiða stiga til þess að fara á kóræfingu og syngja svo í messónum. Þannig að það er líka eitthvað sem við þurfum að horfast í augu við og skoða, getum við lista eitthvað? Takk. Til máls tekur Guðmundur Þór Guðmundsson og síðan Þorkell Heiðarsson. Já, virðulegi forseti, ég er nú einn af flutningsmönnum þessa máls með langaði aðeins að nefna nokkur atriði til að bæta inn í umræðina. Þannig er nú að mér var treyst fyrir því hlutverki á sínu tíma að vera með fasteignamál kirkjunar 94 og það er allt í lagi að nefna það að alltaf þegar að tilstóð að reisa ný pressetur, það var alltaf þess sérstaklega gætt að aðgengi fatlara væri haft í huga og það tryggt eftir föngum. Fyrsta húsi sem við reistum var á Miklabæ, ég held að það hefði mátt hannast kannski jafnvel betur þar, það er á svona ekki á einni hæð sem er auðvitað að besta. Og það kemur upp í huga minn mjög mikil umræða við þáverandi sóknarprest Laufás prestakalls þegar reist var nýtt pressetur þar, hann var sem sagt hreyfihamlaður og
þrátt fyrir það þá vildi hann hafa húsið á 2 hæðum og þá var haft í huga meðal annars að húsið stæðist umhverfið. Það er líka oft þannig að við erum með sögustaði og húsin þurfa helst að falla dálítið vel að, en það má náttúrulega aldrei verða á kostnað ferla fyrir þá sem að eru hreyfihamlar og þurfa að geta nýtt þessar fasteignir með nákvæmlega sama hætti og aðrir. Eitt erfiðasta húsið hygg ég vera sem kirkjan á er Skálholtsskóli fyrir fatlaða. Mér var falið það trúnaðarhlutverk að leiða einhvers konar bygginganefnd á sínu tíma þegar byggt var við Skálholtsskóla til austurs. Þá var sérstaklega reynt eins og aðstæður leyfðu að hafa í huga ferlimál fatlara þannig að sú álma með sérstöku herbergi með breiðum dyrum og snirtingu og öllu sem að vonandi uppfyllir þær kröfur sem að gera þarf. En það er þó þannig að þeir sem nýta það herbergi þurfa að fara þangað utandyra. Skólinn er bara mjög erfitt mannvirki hvað þetta varðar. Hann er auðvitað teiknaður á sínum tíma í kringu 1970-71 og mér skilst að arkitektinn hafi verið þá að reyna að teikna einhvers konar klausturstemmingu innandyra í skólanum. Þetta var auðvitað lýðháskóli fyrst sinn og það auðvitað skýrir ýmislegt. Nú síðan má ekki gleyma því að við erum að burðast með, líkum með að segja, yfir 200 friðaðar kirkjur. Gamlar, 19. aldar byggingar oftast nær og það er eins og Gíslir reyndar flutningsmaður réttilega bent á, menn hafa heldur betur getað leyst mörg máli í London og reyndar í fleiri stórborgum sem maður hefur komið til, en þetta er ekki alltaf alveg einfalt verk. Ég var mjög gladur með það þegar við ákvaðum að leigja þetta húsnæði hér að þá taldi ég að þar með væru við heldur betur búin að leysa aðgengismál hreyfihamlara því Laugavegur 31 að sjálfsögðu mjög erfitt hús og mér þykir mjög miður að heyra það að þetta húsnæði standist ekki kröfur og sannarlega mun ég að beita mig fyrir því eins og ég get að það veri bara lagað til allra snarasta. Ég vil líka svona lokum aðeins nefna það að Gísli flutningsmaður benti mér sjálfur á bara hvað svona aðgerðir eins og þær að snúa við umferð á Laugaveginum eins og við lendum eiginlega í, líkum við að segja, núna nýverið hefur til dæmis á áhrif á ferlimál fatlara því að nú opnast dyr bílstjórans út á Laugavegin þar sem bílarnir keyra upp en ekki eins og áður var að þær opnuðust í áttina að gangstéttinni. Þetta er svona kannski atrið sem að menn, ég ætlaði þetta engum að gera þetta til að klekja á þeim sem að þurfa á þessum frátíknu bílastæðum að halda en það þarf bara sannarlega alltaf að hafa þetta í huga og því hvet ég kirkjuþing eindri til þess að styðja þessa tillögu og veita henni brautagengi. Til máls tekur Þorkell Heiðarsson í annað sinn og hefur til þess 5 mínútur og síðan er það Margrét Eggertsdóttir. Forseti. Já, varðandi sérstakann sjóð, ég held að það sé eitthvað sem að menn hafi og ætti að ígrunda. Það var náttúrulega það sem var gert og hefur gert hjá flestum sveitafélögum, að mörgum. Og hjá Reykjavíkurborg að því að það var nefnt þetta sérstaklega ferlisjóður sem að hefur um 80 milljónir árlega úr að móða og er þá ætlaður til þess að gera endurbætur á eignum og aðstöðu Reykjavíkurborgar til þess að koma til móts við ferlimál. Við getum sagt kannski að ókosturinn við sjóð hefur eins á að menn eiga til að nýta sér hann með því að einfallega skera af upphaflegum framkvæmdalið í þeirri von að geta hirt peninginn síðar úr sjóðnum. Það hefur alveg til dæmi það er að segja að þú veist af þessum sjóði og þetta þannig að manni finnst mjög dapurlegt þegar maður er kannski að sjá umsóknir aðgengismál í nýjum byggingum sem að samkvæmt byggingarreglugerð eiga bara að vera í lagi og á að geta þurfa að sækja sérstaklega til þess að vera með hurðaopnun eða skábrautir annað slíkt en þetta er gerast þannig að þetta er svona eitthvað sem maður þarf að hafa í huga þegar það er sérstakur sjóður í þessu máli að hann verði ekki til þess að fólk fara að sjá þar peninga og þú getur sparað þér í upphaflegri fjárfestingu eitthvað sem þú ætlar síðan að ná úr sjóðum og þetta er svona bara raunveruleiki sem að gerist nú ekki oft en þetta er að gera samt þannig að ég er svona bara að benda á þetta en almennt séð hefur það kannski ymitt vegna þess að
rétt eins og Reykjavík borg náttúrulega kirkjan með mikið af gömlum byggingum sem að engan hátt uppfylla nútíma kröfur aðgengi og þess vegna settur sjóður til þess að eyrnamerkja sérstakann pening í að gera endurbætur á slíkum hlutum sem að verða ekki endurbættir nema að byggja ný hús að öðru leyti, að öðrum kosti. Þannig að mér finnst mjög jákvætt bara að við séum að ræða þetta og fara aðeins onni í þetta því að þetta praktískt mál og ég held að það séu svona tvær aðferðir, annars vegar að vera með sjóð, sérstaklega sjóð sem þá einhvers konar ferli sjóður sem að bara ætlað til þess að koma til móts við vandamál í gömlum byggingum til þess að gera þær aðgengilegri og hinn möguleikin einhvers konar forgangsröðun inn í fjárfestingar þar sem að þú einfaldlega lætur verkefni ganga fyrir sem að snúa því að bæta aðgengi í byggingar. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir og síðan Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, já ég vil taka undir með ykkur sem fagnar þessari tillögu, ég geri það sannarlega. Við stöndum í því við Bessastaðakirkju að það má, fyrsta beiðnum það að breyta aðgengiðar fyrir fatlaða var 1979. Og það hefur ekkert verið gert, það má ekki setja handrið, það má ekki setja fastan ramp, það má bara vera einhverju lausar sem alltaf til vandræða og svo Bessastaðir þannig settir að það oft mjög mikið rok og við höfum verið ósk eftir að fá handrið frá bílastæði að húsi og því að fólk hefur hreinlega fokið þarna bara út í kirkjugarðinn, þannig að sko þetta með mjög rammareip að draga þarna því að Bessastaðanefnd það bara engum að breyta. Svoleiðis að það gott að fá svona tillögu til stuðnings frá kirkjuþingi. Takk. Þá tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir og síðan Kristján Björnsson. Forseti, já þetta mér hjartans mál og svolítið gaman að vera hérna því að við erum auðvitað að ræða kirkjuna og aðgengja henni og húsnæðina innan en við erum hérna tvö úr pólitíkinni, sitt hverjum vinklunum, þannig að við erum svona komin inn á smá titring hérna. Ég búin að tala mikið þetta í borginni og auðvitað margt sem að lítur að kirkjubyggingum í borginni, ekki endilega kirkjunar að greiða fyrir heldur. Það eru göturnar og það gangbrautirnar og allt þetta að kirkjónum og það ekki bara hreyfihamlaðir, það einmitt líka blindir, sjónskertir og þeir sem heyra síðan ekki einsunni í hljóðinu þegar að gönguljósin fara. Þetta víða í ólestri í borginni. Miðbærinn náttúrulega bara reynasta hörmung og allt sem þar að reyna að átta sig á bara hvernig stefnan í götunni og aðgengja bílastæðum og allt það. Eins og við vitið að koma ný umferðarlög. Við taka gildi núna áramótin, Guði sé lof fyrir þau því að til stóð nú að held ég hafa bara akkurat engin bílastæði fyrir fatlaða á vissu svæði í borginni en núna eiga p-merkti bílar með þessu nýju lögum að fá leyfi til að aka göngugötur og leggja. Og þetta tekur gildi núna 1. janúar og þetta var meiri hlutin í borginni afskaplega ósáttur yfir. Og tjáði sem það opinberlega að ásýnd göngugatna væri náttúrulega ekki eins og til stóð með þessu sérkennilegu lögum. Alveg rólegur sko. En ég hefði viljað vera með á þessari þingsályktunartillögu en ég var sennilega sein í það en allt í góðu lagi með það. Þetta stórmál og við erum sem Íslendingar held ég bara hrikal aftalega á meirinni í þessu málum eins og fram hefur komið. Þetta eru gömul hús hér en það var að nefna London, ég meina helmingi eldri og þyngri byggingar. Þar þessi hlutir í lagi. Þetta hefur bara ekki verið í forgangi. Og ef maður ekki mitt sjálfur að glíma við fötlunina þá og kannski hafa bara vanta fatlaða pólitíkusa hérna til langs tíma til þess að þessi hluti væri í lagi. Við hefum alveg séð það ef að pólitíkusin sjálfur glímir við vandan þá bara keyrt áfram með málið. Þannig að við skulum bara fara að huga að því kannski í næstu kosningum að helmingurinn sé bara með einhvers konar fötlin og þá fara hlutinir að gerast. Þetta þarf nánast að vera svona, það sé ljótt að segja það. En þetta líka rosalega náttúrulega dýraframkvæmdir, sérstaklega þarf að brjóta upp og allt það. Þannig að ég talsmaður ymmið svona bara safna
eiga sjóð og auðvitað þarf bara að passa vel upp á svona sjóði að eru ekki eitthvað misnotaðir, hann trú nú ekki endilega að það verið vandamálið. Því að þegar farið verður að skoða þetta, þá þetta örugglega sko margfalt meira heldur en að við erum bara að sjá hérna. Og hugsið ykkur það, í glæni í húsi eins og þessu, þá kemur bara í ljós að þetta ekki í lagi. Og það nú gott mál að það verður gengið í það bara krafti og krafist þess að svo verði, því að það gilda hér ákveðna reglur og lög í þessu sambandi. En þetta byrjunin hér og nú bara að halda vel á spilunum og ná í það til borgarinnar sem að henni snýr og safna síðan fyrir að laga þessa innviði í byggingu kirkjunar og fyrir þá sem að koma þetta innum og upp tröppur og annað slíkt að maður sé ekki hangandi á einhverjum staurum í roki og svona, það er náttúrulega ekki gott mál, sko. Til máls tekur vígslubiskup Kristján Björnsson og síðan Anný Ingimarsdóttir. Forseti, við þurfum svo í framhaldi af þessar umræðu að þurfum að laga loftvistina hérna inni, það fyrir að þyngjast loftið. Ég fagna þessari tillögu mjög og ég vil benda á að ég flett upp í fasteignastefnu kirkjunar. Það er athyglisvert að lesa þar í 9. grein að það sem þetta fyrsta sem vikið að svona ástandi eða hvað maður að segja, formi fasteigna, að fasteigni kirkjunar skuli verið góðu ásökummalagi og líta vel út. Það er númer 1. Og síðan sagt sko næsta grein, og það er það sem nokkur hafa komið hérna inn á, virða skal upphaflega útlitshönnun húsa. Og það er höfðað þá til náttúrulega húsafriðunar og minjaverndar. En þarna er það sem sagt strax komið inn hjá okkur og ég held að við ættum að reyna að hafa einhvern veginn þannig að verði þetta svona vinnuhópur sem vinnur í þessu, það er gott og vel, það tekur þá árið að fá eitthvað út úr því, en það má auðvitað taka styttri tíma og vísaði síðan að slíku vinnuhópur skilaði skýrslu á næsta ári, en hann gæti skila strax ábendingum og skýrslum til kirkjuráðs á árinu. Þarna mætti, og það myndi til dæmis flýta fyrir á þann hátt að segjum að vinnuhópurinn kemist þær niðurstöðu að við þurftum að taka fasteignastefnu í gegn hvað þetta varðar og árétta þetta sem forgangsmál að laga fyrirmál fatlaðra og að huga að aðgengi á allan hátt fyrir alla að þá gæti nefndin sko skila því af sér þannig að til dæmis kirkjuráð eða einhverju myndi þá útbúa tillögur sem að væri þá hægt að fara eftir ef það skortir yfir höfuð heimildir. Ég nefnilega held að skorti ekkert svo mikla heimildir til að laga margt af því sem er ekki í lagi. Það er vikið að Skálholti og ég svo sem verið í fleiri húsum kirkjunar og það er eiginlega hvergi í góðu lagi, hvergi held ég bara sem að við getum sagt að þessi bygging kirkjunar sé í toppstandi, nema kannski á Ísafirði, já, og það er svona einstaka byggingar sem hafa verið teknar algjörlega í gegn. Og ég veit ekki það og það er fagnaðarefni en til þess bara nýbyggt safnaðarheimili í Vestmannaeyjum það var nú tekið í gegn af konu í hjólastól og við fengum bara fallengun fara eftir öllum byggingarreglum og það var bara svona smáatriði eins og þröskuldar og með að segja elliheimili sem pappir og hann kemst ekki út sko það er eins og þessi gert ráð fyrir hjólastóra fólki sko á elliheimili og þannig að sko þetta er stórmál en að því að vikja á Skálholti þá erum við í mjög slæmum málum þar og einn af okkar stærstu kúnnum séra Gísli Jónasson með sitt Reykjavíkurprófastsdæmi eystra er í vandræðum og síðast vorum við að reyna að taka og nota fyrir fundaraðstöðu sko Skálholtsbúðir sem er einn elsta byggingin, hún var skást og þó sko langt frá lagi þar sem að það var svakalega flottur rampur inn í húsið og ekkert einasta herbyggi þar sem að hjólastól tjænst inn í og
Það engin bygging þannig að hún hún beigi reglur og reglugerðir ferilmál fatlaðra og ég talaði hérna í umræðinu fyrstu mál að setja inn sem fylgiskjal við skýrslu kirkjuráðs stefnumörkun fyrir Skálholt og þau drög eru komin inn, þið getið kíkt á það. Það fylgiskjal núna, minnum við nummer 14 eitthvað svoleiðis og þar er einmitt sérstaklega talað að það skuli vera aðgengi fyrir fatlaða, skuli vera forgangsmál og síðan kemur almennt viðhald fasteigna. Og við erum langt frá því að standa okkur, en það góða við byggingu Manfreðs, ég var nú aðeins að bera blaka af kallinu, sko, vegna þess að hann kom í sumar í heimsókn og ég notaði tækifærið og spurði hann út í þessa mýtu, sko, sem að margir hafa endurtekið, að hann hafi speglað sem sagt fornminjasvæðið sunnan við kirkjuna þegar hann hafði í huga sko, bygginguna á skólanum og þetta er bara ránt. Hann sagði, já ég hef heyrt þetta er bölvuð vitleysa, sagði hann. Og hann þó sem sagt komin yfir nýrætt og alveg með þetta á hreinu. Hins vegar er þar réttindahafi sem að fer með þá hönnun og það ekkert mál. Það bara ekki nokkurt einasta mál. Kostar að vísa nokkra milljónir, það ekkert mál að breyta Skálholtsskóla þannig að hann sé fullkomlega umgengnisgóður fyrir hérna hjólastóla og aðra sem að eiga erfitt með tröppur. Af því það líka bara gríðarlega stór hópur. Fólk sem bara erfitt með tröppur. Og þannig að það miðað við þetta í nýri stefnu fyrir Skálholt og svo líka annað að það nýhannaður stígur og við erum að hugsa útisvæðin líka. Það nýhannaður stígur sem heitir Þorláksleið í vinnuheiti hjá okkur og við erum að sækja styrki fyrir það alveg sérstaklega og þá gert ráð fyrir því að það sé hægt að hafa sko tröppulausan stíg alveg frá Þorlákssæti til yfir á Þorláksbrunn og Þorláks hver segi ég og fram hjá Þorláksbrunni og það verði sem sagt það á þann hátt allavega hjólafært og hvernig sem að stígarnir verða svo í framtíðinni en að það verði gert ráð fyrir því að verða þetta komast þar og nýja sem sagt áætlunin varðandi fyrsti áfangi í hönnun á móttökuhúsinu einmitt hannaði fyrst og fremst til að tryggja aðgengi fatlar þar að austanverðu á gamla Vígslubiskupshúsinu og það sem sagt slétt aðgengi, eins og maður myndi segja, auðvelt aðgengi fyrir alla. Þetta mikil og góð ábenning og ég fegin að þetta mætti ekki tómlæti hér á þinginu og styði þetta heilsugar og eins og í fleiri ýmsum öðrum málum þá vil ég auðvitað láta hlutina ganga hratt fyrir sig en byrjum í öllu því smáa sem hægt og ég hefði viljað setja sko svona aðgengislöggu á stað bara núna og það bara sem sagt það var bara einn maður sem færi bara á milli með penna og skrifað upp og hefði heimildir til að sekta menn og allt sko til þess að koma þessu í lag. En takk fyrir mig. Til máls tekur Anný Ingimarsdóttir og síðan framsögumaður. Já, forseti, ég þakka bara ánægð að fá þessa tillögu fram fyrir ekki svo kvefu að ég get alltaf að tala. En ég er eiginlega bara hissa að 2019 séu við virkilega að tala um þessi mál. Þetta er alveg ótrúlegt. Og vil kannski bara segja að kollegi minn sem er ráðgjafar þroskaþjálfi, við vorum að opna nýtt apótek á Selfossi og hún fór þangað inn og það var bara svona tröppur, ekki rampur. Fór þarna eitthvað 3 að degi til og fór að kvarta yfir þessu og daginn eftir var komið rampur. Þannig svo heyri ég það sé síðan 1970 eitthvað að vera að berjast fyrir. Þannig þetta er eiginlega svona bara ótrúlegt og við eiginlega bara svolítið að skammast okkar fyrir að við skulum vera í þessum sporum. Ég vil bara segja. Þá tekur að lokum framsögumaður til máls, séra Gísli Jónasson.
Forseti, ég vil nú þakka fyrir þessa góðu umræðu og líka fyrir það að það gerist ekki sem ég óttaðist að þetta færi að snúast ómikið mína persónu. En ég kalla það nú svolítið yfir mig kannski með framsetningunni ef það hefði gerst. Ég ætla nú ekkert að fara að kommentera mikið á einstök innlegg hérna, ég bara þakka fyrir allt það sem hér hefur verið sagt. En svona til þess að róa einhverja, sko, ég alveg full meðvitaður það að margt af því sem það þyrfti að gera dýrt, en sumt mjög ódýrt. Ég efa það að lagfæringarnar á klóstinu þannig frammi kostuðu meir en 5.000 kall. En það myndi breyta öllu. Það bara hugsunarleysi með ákveðna hluti, bara til að ég nefni eitt atriði, það bara hnappurinn sem notað til að læsa. Hann svo lítill að þeir sem hafa mist mátt í fingrum geta bara alltaf snúið hann. Þetta svona einfaldi hlutistundum. En það ekki hugsað oft út í akkurat þessi einfaldi hluti sem að verða af stórum hindrunum þegar þeir ekki í lagi. Ég hef nú ekki hangið á ljósastaur síðan að ég hékk á ljósastaur bara ungur prestur sko í Fárviðri upp í Hallgrímskirkju og síðan á girðingu. En ég hef hins vegar hangið í runna við það að reyna að príla upp handrislausan rampa fyrir utan eitt safnaðarheimilið í prófastæminu. Það annað mál. Og svona bjargaði mér naumundum með því að það hafi þó verið prantað einhverjum hríslum. En þarna, ég hef nú verið, kannski ekki beinlínis svona lögregla, en ég nú í Vísitasíu síðustu minni, þá hef ég farið yfir þessi mál með sóknarnefndunum í mínu prófastæmi og þar hefur náttúrulega komið fram skjótviðbrögð hjá einstaka og aðrir segjast ætla að laga en kannski gerist nú ekki eins hratt eins og maður hefði óskað en oft þarf bara að vekja svolítið athygli á þessu. Ég bið afsökunar á því ef einhver álíktaði og ég átta mig á því að kannski orðalagi hér ekki alveg nógu skýrt og það þá mín sök. Því að ég skrifaði þetta nú á blað fyrir hönd okkar flutningsmannanna að með aðgengi fatlaðra þá var ég auðvitað með í huga aðra heldur en sjálfa mig og þá sem eru hreyfihamlaðir. Ég auðvitað hefði mátt nefna eins og blindir og annað. Þetta auðvitað mjög stór og breiður hópur. En það þá sagt hér. Nú ég vona bara þessi úttekt verið gerð og hvort að menn svo finna út að það verið stofnaður sjóður eða eitthvað annað, þarna verður bara komið ljós. En það sem að ég vildi nú nefna hér og þá snýst það nú kannski svolítið mína persónu en mér finnst bara ekki að það eigi að vera þannig. Sko það gerðist í kirkjunni þar sem ég búin að þjóna í yfir 30 ár. Að þegar gömlu konurnar, þið veitir þessar gömlu góðu kirkjukonur sem að bera nú víða upp svona starfið þegar eitthvað þarf að gera, voru búin að horfa upp á það í einhver tíma að það var verið í hvaða veðri sem að reyna að trilla mér í hjólastólnum milli hæða með því að fara út og út í veðrið og annað. Þá bara svo að þetta gengur ekki, en Gísli verður að komast upp tröppurnar og þá fór það snúst mig. Og þá bara gerðist það á einu sumri var safnað 2 milljónum fyrir stigalyftu. Þannig að sko auðvitað eiga hlutirnir sjálfs ekki að þurfa að vera þannig en þá sjáum við nú samt að þetta þó þannig málefni að ef að það sett rétt fram og annað þessar lagfæringar þá ætti nú að vera hægt að ná í fé annar staðar en bara í sjóði kirkjunar. Það að segja, ég held að margir góðir einstaklingar séu tilbúnir eins og þar var til þess að styðja. Það voru bæði haldin bingo og það voru fyrirtæki og einstaklingar sem gáfu og svo framvegis og þetta kom alveg undra skömmun tíma. Miklu styttri tíma heldur en að menn voru að gera ráð fyrir. Þannig að þarna en svo eru aðrir með kannski þykkari eyru og ég get nú sagt ykkur þetta kom út í reynslusögurnar sko. Að ég búin að vera í annað ár að tuða í forráðamönnum Mjóddarinnar áður en að þau undur loksins gerðust núna. Þeir máluðu aftur upp fallarabílastæðin sem að öll voru horfin
Þannig að það var í raun og veru engin sérmynd stæði lengur sem að voru virt. Það er þó loksins gerðist það daginn að það búið að mála þau, en það er þá áfram sami gallinn og það er eitt sem ég bið ykkur aðtúa. Bílastæði sem er bara málað með yfirborðsmerkingu, það hættir að vera fatlaðarstæði leið á snjóar. Þannig að það er alls konar svona smáatriði sem menn hugsa ekki út í. En ég gleymd að vísa þessu til nefndar áðan, en ég vil þá gera það núna að vísa þessu til síðari umræðu ef ég má, og sko það er verið að henda öllu hérna í allsherjarnefnd, má þetta ekki bara fara í fjárhagsnefndina til þess að hún hafi nú eitthvað að gera, ef að það er verið að tala um sjóðstofnanir og annað. Svo sit ég líka í henni og geta á raflega eitthvað. Já. Þá er umræðu lokið 27. mál. Málin er þá vísað til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel gefa merki. Takk fyrir, það er enginn á móti. Lagt er til að máli fari í fjárhagsnefnd. Ég ber það undir þingið. Þeir sem samþykja það gjörðu svo vel gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það er samþykkt samhljóða og nú gerum við kaffihlé í 30 mínútur. Það er hlé á þessu fundi.
Fundi er framhaldið fyrir tekið 27. mál, fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar frekari stefnumótun þjóðkirkjunar, flutt af Hreini S. Hákonarsyni og framsögumaður er séra Hreinn S. Hákonarsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar frekari stefnumótun þjóðkirkjunar. Tillagan hljóðar svo: Kirkjuþing 2019 samþykkir að hefja aftur vinnu við stefnumótun þjóðkirkjunar þar sem frá var horfið árið 2016. Kirkjuráð hafi verkstjórnin á hendi og sjái til þess að sem flest veri kölluð að stefnumótunarborðinu í samvinnu við prófasta, presta, djákna og sóknarnefndir. Litið verði til þeirra vinnu sem innt var að hendi í stefnumótun þjóðkirkjunar 2003 til 10 og 2014 til 16. Jafnframt verði sérstaklega hugað að stefnumótun og framtíðarsýn þjóðkirkjunar í ljósi hins nýja viðbótarsamnings Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunar og þeirra breytinga sem hann felur í sér á sambandi samningsaðila. Og greinargerðin hljóðar svo: Árið 2003 samþykkti kirkjuþing stefnu og starfsáherslu þjóðkirkjunar fyrir árin 2004-10. Á umliðnum árum hefur kirkjuþing samþykkt stefnumarkmið í einstökum málaflokkum eins og fjölskyldustefnu, jafnréttisstefnu, starfsmannastefnu, vímuvarnastefnu, svo fáein dæmi séu tekin. Allir þessir málaflokkar þurfa svo endurskoða við eftir því sem tíminn líður. Á kirkjuþingi 2014 var skipaður starfshópur til að vinna að stefnumótun þjóðkirkjunar. Hópurinn skilaði áfangaskýrslu á kirkjuþingi 2015. Í skýrslunni kom fram ósk nefndarinnar að haldið áfram að vinna út frá hugmyndu nefndarinnar. Einnig hvatning til kirkjuþingsmanna til að ræða hugmyndir þær sem framkomu í áfangaskýrslunni. Það næsta sem gerist var að á kirkjuþingi 2016 var samþykkt að vinnu umræðs starfshóps yrði frestað meðan unnið yrði að gerð nýrra þjóðkirkjulaga, starfsreglna og almanna tengsla. Ekki er ólíklegt að þjóðkirkjulögin sem kirkjuþing hafði lengi til umfjöllunar þurfi rækilegri endurskoðunar við í ljósi breyttra aðstæðna sem vikið verður að hér að neðan. Nú er ljóst að uppi eru mjög svo breyttar aðstæður eftir að kirkjuþing 2019 samþykkti viðbótarsamning Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunar endurskoðun á samkomulagi kirkjujarðir og launagreiðslu presta og starfsmanna þjóðkirkjunar frá 10. janúar 1997 og samningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunar rekstrarkostnað vegna prestsembætta og prófasta, rekstrarkostnað biskupsstofu, framlag til kristnisjóðs og sérframlög til þjóðkirkjunar frá 4. september 1998. Viljayfirlýsing þjóðkirkjunar annars vegar og forsætis, fjármála og efnahagsráðherra og dómsmálaráðherra hins vegar í tengslum við nýjan viðbótarsamning á milli þjóðkirkjunar og Íslenska ríkisins að stórauka fjárhagslegt sjálfstæði þjóðkirkjunar og að einfalda mjög all lagaumhverfi og fyrirkomulag á þeim greiðslum sem þjóðkirkjan fær úr ríkissjóði kallar á að stefnumótun þjóðkirkjunar sé skýr og ákveðin. Sömuleiðis kalla viðamikla lagabreitingar í kjölfar samningsgerðarinnar á glögga stefnumótun þjóðkirkjunar og einhug hennar. Þess skal getið að auka kirkjuþing 2019 skipaði 6 manna nefnd vegna viðbótarsamningsins. Í henni eiga sæti fulltrúi biskups Íslands, kirkjuráðs, forsætisnefndar, löggjafarnefndar, fjárhagsnefndar og allsherjarnefndar. Í bígerð að halda kynningafundu viðbótarsamningin og skipan nefndarinnar. Ljóst að viðbótarsamningurinn og það sem fylgir honum markar mikil tímamót í sambandi kirkju og ríkis, þjóðar og kirkju. Í ljósi alls þessa brýnt að mati flutningsmanns að stefnumótun kirkjunar fari samhliða fram í öllum þessum miklu breytingum sem í aðsigi eru. En það ekki aðeins einasta á vettvangi kirkjuþings sem stefnumótunin á að fara fram, heldur og á hinum almenna vettvangi þjóðkirkjunar
út í sóknum, prestaköllum og prófastæmum. Þar er kirkjan það sem fólkið er. Það hlýtur að hafa eitthvað þetta að segja og mikilvægt er að bjóða því allavega að umræðu borðinu. Ég held ég geri tillögum að þessu máli verði vísað til allsherjarnefndar eða fyrir einhverjan laganemndar. Hvað segja spekingar hér við borðið? Já. Löggjafarnefndar. Já. Þá er orðið laust 27. mál og til máls tekur Stefán Magnússon og síðan séra Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég þakka hann reyni fyrir þessa tillögu. Ég styð hana að vissu leyti þar að segja að fara í þessa vinnu sem er rætt. Ég hef hins vegar allir efasemdir að það sé mikill grunnur í þeirri vinnu sem átti sér stað 2015 eða hvenær var. Og einnig brestur mig kannski þekkingu líka til þess að átta mig á því nákvæmlega hvernig svona stefnumótun að vinna er unnin miðað við það daginn í daginn sem maður segir, en ég er ekki viss að það hafi verið farið rétt af stað á sínum tíma. En það breytir ekki því að vinnan þarf að eiga sér stað og það er klárlega ýmislegt öðruvísi umhorfs í kirkjunni núna heldur en þá, bæði hvað varðar og ekki síst sem tengist á þessum nýja samningi við ríkið. Ég velti fyrir mér það sem að hér mál nr. 29 kemur að vissu leyti tengist inn á sama svið, hvort ætti ekki að ræða það þá í framhaldinu og Hreinn taldi hér upp ýmsu stofnanir kirkjunnar sem þarf að hafa með í ráðum og ég hugsa að nýstofnun sóknarsamtök þyrfti þá að bætast í þann ágætar lista Hreins. Til máls tekur séra Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni kemur Anna Guðrún Sigurðsdóttir. Forseti, ég þakka fyrir þessa tillögu og lýsi ánægju minni með að hún sé lögð hér fram. Við höfum verið að tala framtíðina og tækifærin sem kirkjan hefur í hendi sér og við erum að ræða líka ýmsar praktískar breytingar sem að koma til með að verða og þar kemur stefnumótunin líka sterkt inn. Það var virkilega gaman að vinna að stefnumóta vinnunni hér fyrir nokkrum árum og mér fannst hún sú vinna skila miklu. Það var skemmtilegt verkfæri til þess að setja sér markmið og horfa til framtíðar og það var gaman að kalla fleiri að borðinu. Það var líka gaman að vinna síðan eftir niðurstöðunni og eftir stefnumótana vinnunni sem var þá búið að fá svo marga að umræðinni og leggja þetta fyrir og sjá þessi markmið fyrir sér. Þannig að mín reynsla er svo að þetta hafi skilað miklu og ég vann bæði stefnumótunum vinnu fyrir kirkjun þegar ég var prestur út á landi og eins hér í borginni. Þannig ég vann þetta með misjöfnum hópum og þetta skilaði bara mikilli ánægju og er gott tækifæri fyrir kirkjuna einmitt núna að huga að nýrri stefnumótunar vinnu og ég hlakka svo sannlega til að taka þátt í þeirri vinnu. Þá tekur til máls Anna Guðrún Sigurðsdóttir og næstur er Steindór Haraldsson. Forseti, þakka þér Hreinn fyrir þessa tillögu. Ég tek undir hvert eitt og einasta orð í henni. Þetta er mikilvægur tími til að fara í svona stefnumótunarvinnu núna. Þetta er hárréttur tími til að fara í það. Við erum að vinna úr viðbótarsamningnum. Hann vekur upp fullt af spurningum sem að við getum held ég ekki svarað nema með stefnumótunarvinnu. Við höfum fengið alls konar
spurningar og eins og Bryndís Malla sagði áðan, ég tók þátt í stefnumótun vinnunni þegar það var sendt niður í allar sóknir þá sem bara almennur sóknarnefndar maður. Ég mann hvað mér fannst þetta gaman og hvað mér fannst gott að geta látið komið því áfram sem ég hafði að segja. Og ég held að sé mikilvægt að fyrir mig að þetta sé gert á öllum þrepum, alveg niður í sóknir, alveg niður í grassrútina. Ég held að þetta jafnvel að spurja bara æskulistarfið okkar, unga fólkið. Má ekki gleyma neinum í þessari vinnu. En ég fagna þessu máli. Takk. Þá tekur til máls Steindór Haraldsson. Forseti, ég þakka framkomna tillögu. Ég styð hana auðvitað 100%. En pínulítið á sama máli á Stefán vegna þess að það þarf ákveðin undirbúning undir stefnumótunarvinnu ef hún á að vera eins og þetta er gert í dag. Ég kem betur að því og eftir þegar ég flyt mitt mál. Við áttum mjög ánægilegt samstarf hér fyrir nokkrum árum, nokkur hér í kirkjunni, ég og Guðrún Karls Helgadóttir og 3 í viðbót sem þá voru á þinginu. Ég man ekki hvað ára var, 2015 eða 14 eða eitthvað sem við byrjuðum það. En það er þannig með stefnumótun, nútíma stefnumótun, að hún þarf mikil verkfæri. Það þarf að rannsaka ákveðna hluti og þetta er bara orðið fag í dag, bæði stjórnsýslulegt og félagslegt fag. Og það er ekkert mjög margir einstaklingar á Íslandi sem að, jú, kannski, ég veit ekki hvað eru margir en það eru, mætti telja örugglega á fingrum handa sinna sérfræðingana eða bestu sérfræðingan í þessum málum. Stefnumótun var hér áður fyrr unnin, ég búinn að taka þátt í stefnumótunarvinnu í mjög mörgum fyrirtækjum og sveitafélögum og ég veit ekki hvað og hvað og þetta hefur verið að þróast. Það er hægt að lesa í framtíðina miklu meir í dag heldur en gert var. Það eru miklu meiri rannsóknir í gangi og svo framvegis og framvegis og ég kem betur að því og eftir. Til dæmis eins og rannsóknir sem að Capacent Gallup gerði núna daginn. Það eru margir sem að taka bara höfuð sér og halda að það hafi verið skelfilegt en þegar að skoða er undir yfirborðið þá er það bara ekkert skelfilegt. Það er bara flott. Ég skal færa rök fyrir því og eftir. Nú, við vitum það að þessi vinnubrögð þau breytast eins og annað að hér áður fyrir þegar átt að byggja hús og þá var alveg nóg að hafa torf og grjót. Nú er það ekki lengur og við sjáum það svo vel þegar við erum hér í þessum húsakynnum. Allt þróast þetta og alltaf meira og meira í tækni og líka í þessum málaflokki. Og ég fagna þessu, ég fagna því að mér finnst eins og að við séum á réttum tímapunkti til þess að fara í greiningavinnuna. Við þurfum að taka hana áður en fyrir stefnumótunina og til þess að átta okkur á því hvert þessi stefna leiðir okkur og hvert þessi stefna leiðir okkur og svo framvegis. Og það er annað því sem við verðum að gera okkur grein fyrir að þessi vinna kostar talsverða peninga. Og við verðum að bara, skulum ekki loka augunum fyrir því að við erum að tala um verulega fjármuni þegar það er verið að ræða stefnumótunarvinnu sem að þarf að ná yfir alla þjóðkirkjuna. Og ég tók þátt í stefnumótunarvinnunni upp úr aldamótunum. Þá var stefnumótunarvinna í gangi og hún var nokkuð góð meðað við sinn tíma. Þá vorum við að vinna saman í sóknunum og í safnaðarnefndunum út um allt land, svara spurningum og svo framvegis. Þessu var safnað saman og lesið úr því og stefnumótunin sem að unnin var þá
maður hreinn vitnar í, var harla góð á sínum tíma og hefur örugglega skilað kirkjunni talsverðu og einhvern veginn kirkjun að standa enn frá þeim tíma. Ég ætla ekki að fjölyrða meir þetta, ég kem kannski betur inn á þetta og eftir því að þetta náskilt því sem ég ætla að tala hér og eftir en þakkar Heini fyrir að koma með þetta. Takk fyrir. Þá tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, já, mér datt í hug að segja ykkur aðeins frá minni reynslu. Ég var 6 ára skeið formaður Barnaheilla Save the Children á Íslandi og það einmitt kom að þessum punkti að fara í stefnumótunarvinnu sem hafði þá ekki verið gert í sjálfu sér. Og ég vil bara leggja áherslu á mikilvægi þess sem við gerðum. Ég var nú skeptísk á það fyrst að við fengum sérfræðing til að leiða þessa vinnu. Eins og kom fram hjá Steindóri þá þetta í rauninni fag, þetta grein og fólk hefur sérhæft sig í að halda utan svona vinnu og þetta, ég sé ekki fyrir mér að þetta hefði gengið upp eða gengið svona vel eins og það gerði hjá okkur þarna í Barnaheilli nema að þarna var fengin mannskja sem kunni til verka og bauð okkur öllum að borðinu, bara hver í sínum hollum og sundur og saman og alls konar eftir ákveðnum kúnstarinnar reglum og þetta tók einhverja vikur og miðað við hvað kom út úr þessu og hvað þetta var svona flott skipulag og hvað allir voru ánægðir í lokin, þá fannst mér þetta ekki einsinni kosta það mikið, þetta kostaði þetta en þetta var einhvern veginn, það var allt annar bragur á þessu og ég nú ekki talsmaður að þess að sóa fé eða peningum eða kaupa dýra vinnu en þarna held ég að virkilega sé gott að grípa til þessa ráða vegna þess að ekkert að okkur kannski að velta okkur mikið upp úr svona stefnumótunar kerfisvinnu dagsdaglega og þetta er gríðarlega flókið, kannski ekki flókið fyrir þá sem eru sérfræðingar en þetta eins og ég segi heilt fag, fólk búið að fara í háskóla í mörg ár til þess að læra þetta og bara stýra svona vinnu og vita líka hvernig og hversu mikilvægt það hverjum þarf að bjóða að og hvernig síðan þetta gert í einhverjum svona lögum og stigum og ég kann ekki eins og lýsa því en ég hveti ykkur til þess að vera opin fyrir þessu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós og ég ætla að vita hvort að framsögumaður vill ekki bregðast við. Þá tekur til máls hér að Hreinn Hákonarson. Forseti, örstutt, það er alveg rétt, það þarf fagmann til að koma að þessu og svo var í upphafi aldarinnar að kom fagmaður að stefnumótunarvinnunni og stýrðinni Runólfur Smári Steinþórsson, prófessor og hugsanlega einhver aðri með honum sem skipulögðu starfið og ég held að flestir hafi verið mjög ánægðir með þessa stefnumótunarvinnu sem þá fór fram og þetta var alveg nýtt sem bæði prestar og sóknarnefndar fólk stóðu frammi fyrir. Og ég held að það sé bara út af fyrir sig mikilvægur hluti fyrir hinn almenna þjóðkirkjufélaga að taka þátt í stefnumótunarvinnunni með umræðunni. Hvað finnst þér sem félaga í þessu félagi, stóra félagi, að eigi að gera að hverju að stefna og þar fram til götunum. Og við tölum oft það að þetta sé þetta stóra og mikla félag sem það en vandi okkar hefur alltaf verið sá náttúrulega að virkja félagana. En stefnumótunarvinnan, hún getur virkjað fólk til sjávar og sveita. Þá umræðu lokið 27. mál. Lagt til að málinu verði vísað til síðar umræðu. Þeir sem geta samþykkt takkjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir
ykkur á móti, það samþykkt samhljóða, lagt til að máli fari í löggjafarnefnd. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið á 29. mál. Tillaga til þingsályktunar gerð sviðsmynda fyrir þjóðkirkjuna, flutt af Steindóri Haraldsinni og framsögumar Steindór Haraldsson tekur nú til máls. Forseti, ég flyt nú mál sem að mörgum kunnugt hér á kirkjuþingi sem einföld. Þetta 29. mál á þingskjali 29, tillaga til þingsályktunar gerð sviðsmynda fyrir þjóðkirkjuna. Ég hef tafið mér það lengi að svo ég klárið að mál sem eru kannski eins og þessi að ég hef ekkert verið að safna einhverjum meðflytjendum með mér á það. Ég ber einn ábyrgð á þessu en flyt það bara fyrir þingið eins og það kemur fyrir. Kirkjuþing 2009 samþykkir að fela kirkjuráð að hlutast til að ráðist verði í gerð sviðsmynda fyrir þjóðkirkjuna ekki síðar en í janúar 2020. Síðan fylgir greinargerð. Ég ætla ekki að lesa hana orðið til orðs, þið hafið hana. Ég ætla að fara kannski samt í hana hérna aðeins. Ég tel að hluti af greinargerði minni sé ekki réttur. Það var búin að senda þetta frá mér áður en ég fór algjörlega á kaf onni í þetta og það var það sem ég var að minnast á hérna áðan, það þessi Gallup-könnun sem gerð var. Að vísu var ég með Gallup-könnun sem var 20 ára gömul. Svo þegar maður fer að greina þetta og fara ofan í hlutina hvað á bak við könnunina, þá könnunin sem gerð fyrir 20 árum ekki gerð í sama mengi og í dag. Fólk í dag ekki fólki sem var fyrir 25 árum eða 20 árum. Það bara þannig. Þetta gjör ólíkt samfélag. Gjör ólíkt. Það svo ólíkt og í samfélagsmiðlar og annað að samfélagsmiðlar og tækni nútímans, hún stýrði því hverju Bandaríkjaforseti í dag. Það ljóst og viðurkenna það allir, nema hann sjálfur. Og ef við skoðum bara traust eða vantraust eða hvað sem við köllum það til annara stofnana í samfélaginu og skoðum breytingur á því, þá kirkjan miklu hærri en yfirleitt alþingi, dómarar, bankakerfið, neymitt. Og þó að sé þriðjungur þjóðurinn sem segir ég vantreysti kirkjunni, það bara ekkert óeðlilegt. En að þriðjungur treysti henni fullkomlega og þriðjungur sé svona hvorki né, við getum bara verið tiltölulega ánægð með það að mínu mati, miðað við samtímann. Og þess vegna leggir mikla áherslu á það að þegar verið að fara eins og í málhreins að fara í stefnumótun að ýmislegt svona sé unnið og þess vegna þarf þessa sviðsmyndagerð. Ég hef ekkert annað nafn á þetta. Það getur vel verið að það sé hægt að vinna þetta einhvern veginn saman, að það þurfi ekki alla þessa sviðsmyndagerð sem ég var að leggja til hér á síðast og þar síðast ári. En ég held að það þurfi að fara góð greining að vinna fram. Og hún auðvitað gerð svona. Og ráðuneytin, stjórnsýslan, stærri fyrirtæki í landinu, stofnanir, það var alla gert þetta. Til þess að átta sig á því hvar þær eru og hvert þær vilja fara. Þetta alveg lykilatriði til þess. Að átta sig á því, hér erum við, ef við förum þessa leið, þá eru yfirgnæfandi líkur á því að þetta muni gerast og ef við förum þessa leið, þá eru yfirgnæfandi líkur á því að eitthvað annað muni gerast. Þetta þurfum við að vita.
Við erum að vita það til þess að geta farið í raunhæfa stefnumótun. Það er algjörlega nauðsynlegt að mínu mati. Það er svo vont að standa einhver staðar og vera í þoku og vita ekkert hvert maður á að fara. Og taka svo bara ákvörðun, það er best ég fari bara þangað. Og svo kemur bara í ljós þegar maður kemur á leiðarenda að þetta var bara ekki rétt leið. Og það er slæmt, en ég held að við séum, trúa því að við séum sammála um það að við þurfum að endurskoða okkur alveg frá grunni og við þurfum að reyna átt okkur líka á því hvað veldur viðhorfi til kirkjunar. Við skulum fara og taka til dæmis fjölmiðla. Gerið ykkur grein fyrir því að þið sjáið til dæmis, við skulum taka önnur trúfélög og lífsskoðunarfélög, til dæmis siðmennt er 0,67% af þjóðinni. Það er minna en fríkirkjurnar. Það er minna en ásatrúarfélagið. Hvað er eitthvað samræmi á milli stærð þessa trúfélags og þeirra fjölmiðla umfjöllunar sem það fær? Hvað veldur þessu? Það er bara klárt fólk þarna inni sem kann að koma sér á framfæri. Það er ýmislegt svona sem er dálítið sérstakt þegar maður skoðar það. Að það eru ekki nema 0,67% þjóðinni siðmennt. Það er enginn 240.000 eins og í þjóðkirkjunni. Hreint ekki. Og við getum verið bara stolt af okkur. Og kirkjan hefur staðið af sér mikla storma undanfarin misseri og undanfarin áratug. Og hún á alla möguleika á mikilli framsókn og á mikilli getur komist á mikla siglingu. Ég skynja það að samfélagið er að breytast. Vegna þess að veraldleg gæði er alltaf að verða meiri og meiri og meiri í hugum fólks. Nei, veraldleg gæði er alltaf að verða minni og minni, segi ég. Og hinn mannlegu og andlegu gæði er alltaf að vaksa. En ég held að ég ætla ekki að ræða þetta mjög frekar. Ég vil bara að þið tjá ykkur þetta og ég vonast til þess að þessi umræða, hvernig sem við afgreiðum hann og nefnd eða hér til síðustu umræðu, hvort við sláum þessu saman eða hvað við gerum, hvort við köllum þetta sviðsmyndir eða hvort við köllum þetta stefnumótun sem inniheldur þetta, mér er það algjörlega sásakalaust, skiptir mig engu máli. Ég bara vil að það sé farið í þessa vinnu og legg það eindregið til. Hvernig svo sem við nálgumst hana. Og ég legg þetta bara hér fram og óska eftir því að þetta verði samþykkt til síðar umræðu. Ég velti þessu mjög fyrir mér í hvað nefnd þetta ætti að fara. Ég held að stefnumótun og þessi vinna öll sem við erum að leggja hér til, hún sé það mikilvæg að ég legg til að þetta fari í alla nefndir. Ég legg það hreinlega til. Takk fyrir. Til máls tekur sér Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég veit nú ekki hversu mikinn tíma við höfum í sjálfu sér, en ég ætla að taka mér 10 mínútur allavega í þetta mál sviðsmyndir. Þetta er tækni orð, skulum segja, og sviðsmynd þýðir ekki það sama á stefnumótun og það getur skipt máli hvaða orð við notum og það gerir það. Vegna þess að sviðsmynd eins og ég held að hann sé að tala hann Steindór, er aðferð sem lýsir ástandi framtíðar umhverfisins að gefinni þróun valinna drifkrafta. Og hvað þýðir þetta? Þetta þýðir að sviðsmynd samanstendur sem sagt af lýsingu á framtíðar ástandi og þeirri atburðarás sem tengir núverandi stöðu
við stöðun í framtíðinni. Og það er þá verið að greina eða spá framtíð sem gæti orðið og hvað þarf að gerast til þess að sú framtíðarmynd rætist. Algengt er að menn noti bjartsýnis eða svartsýnis áætlun eða jákvæða eða neikvæða þróun og sviðsmyndin hún gengur skrefi lengra heldur en þetta sem ég nefndi núna og það er hugsað margar hugsanlegar útgáfur að framtíðinni að gefinni ákveðni þróun valin kunna drifkrafta. Það sem hér geti verið í myndinni, hvað gerist eftir 10 ár þegar 15% af þjóðin er í þjóðkirkjunni? Eða hvað gerist ef eitthvað annað gerist? Þannig að menn nota þetta til dæmis í sambandi við katastrófur í samfélaginu. Hvað gerist eða fyrir að gjósa hérna í Hafnarfirði? Hvað á það að gera? Þetta er til þess að undirbúa samfélag eða fyrirtæki eða stofnun undir katastrófur. Þetta eru flugmenn að gera alla daga. Hvað á að gera ef ég missi aflið að báður heflum? Eða ef glussakerfið hverfur, eða rafmagnskerfið. Það getur vel verið að þetta sé mjög nauðsynlegt fyrir kirkjuna að hafa sviðsmyndir, en við megum ekki rugla þeirri aðferðafræði við stefnumörkun eða önnur störf sem við viljum fara í. Fyrir mér er stefnumörkun eins og ég skil þetta, getur verið ég misskilið það líka, hvað þarf ég að gera í dag til þess að komast á einhvern stað? Á meðan sviðsmyndin fjallar ef eitthvað gerist í dag, hvað hefur það í för með sér? Þetta er ekki alveg það sama. Ég veit ekki hvort þið sjáum munin. Það var sviðsmynd áður í gangi í máli Gísla hjá mér. Ég get lent í þessu, hvað ætla ég að gera þá? En það er ekki stefnumörkun mín að verða farlama eða háður hjálpartækjum. Já, ég vildi koma þess að. Til máls tekur séra Guðbjörg Arnardóttir og síðan doktor Hjalti Hugason. Forseti, ég held að það sé mjög mikilvægt að við, einmitt hvort að við tvinnum þetta saman eða hvaða er sem að kallast að fara í einmitt þessa stefnumótun eða þá skoða sviðsmyndir eða að þetta eru, við verðum að hafa eitthvað plan og vinna einhverja vinnu eins og þessa og það er svo mikilvægt nákvæmlega á þessum tímapunkti. Og ég meðal annars fer á kirkjuþing hér fyrst af því að mér fannst svo spennandi að vinna að einhverju svona vinnu framtíðarmótun kirkjunar og koma að því en við vorum alltaf að þvælast með þjóðkirkjulögin og vorum alltaf að reyna að búa til stefnumótun með nýjum þjóðkirkjulögum og ég er svo fegin að það við erum ekki þar núna og þá er svo mikilvægt að við skoðum hvaða aðferðir henta best til þess að gera þetta og við þurfum að gera þetta. Það er alveg á hreinu, hvort sem það eru einmitt sviðsmyndir eða stefnumótun, hvað við köllum það heldur, einmitt að skoða hver er staða okkar og hvernig viljum við horfa á framtíðina. Og þetta kemur örugglega inn í náttúrulega framtíðarhópinn sem er búið að stofna og þetta tvinnast allt saman. En það skiptir svolítið máli að við höfum þetta einhvern veginn skýrt og þetta sé ekki eitthvað sem að fer af stað og svo bara sofnar það og það kemur aldrei neitt út úr því að það hefur alveg verið þá síðustu kirkjuþingum. Það hafa verið myndaðir hópar og sem að var farið af stað í einhverja vinnu en svo bara kom ekkert út úr því og það varð ekkert úr því einhvern veginn. Þannig að það var meðal annars, þetta var hópur sem ég man ekki hvað ár það var sem var stofnaður, Steindór var einmitt í honum og fleiri og fóru á stað í góða vinnu en það myndi einhvern veginn svona, já, það verður ekki neinn ákveðin niðurstaða þannig að það skiptir svolítið máli að við einhvern veginn höfum þetta skýrt og höfum plan og ákveðum þetta. Til máls tekur doktor Hjalti Hugason og síðan er það
séra Arna Gretarsdóttir. Já, forseti, það er ágætt að þessi tvö mál hangi dálítið saman, stefnumótunin og sviðsmyndagerðin. Stefnumótunarvinnan er að sjálfsögðu víðtækari, ekki satt, og breiðari, getum við kannski sagt, opnari líka, bæði aðferðafræðilega og á margan annan hátt. Þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að það verði samþykkt að fara í stefnumótun og að þeim sem að falið verður að leiða þá vinnu verði veitt, eigum að segja, umboð til þess að grípa til þeirra aðferða sem að bestar þykja á hverjum tíma og líklegastar til að leysa þann vanda sem upp kemur við stefnumótunina. Ég geti vel trúað að fyrirtæki af ýmsu tagi og stofnanir með tiltölulega þröng hlutverk hafi mikið gagn af sviðsmyndagerð og þar geti sviðsmyndagerðin sem sagt varpað skýru ljósi á ýmsa framtíðamöguleika. Ég hef kannski svolítið efasemdir að í stofnun eins og kirkjunni þá verði niðurstaðan af sviðsmyndagerðinni eins skýr vegna þess að hlutverk kirkjunar er jú eigum að segja breytt og umfangsmikið. Þannig að ég myndi gjarnan að sjá það að sviðsmyndagerðin verði metin sem ein af mörgum hugsanlegum aðferðum við stefnumörkunarvinnu og það verði gripið til hennar. Ef við getum sagt að þeir sem leiða þá vinnu hafi sannfærst að það væri rétta aðferðafræðin. Og þetta segi ég nú bara vegna þess að mér sýnist þetta vera svolítið dýrt miðað við það sem að Steindór segir þannig í lok greinargerðar sinnar og þá væri kannski erfitt að hafa eitthvað að segja formlega samþykkt að þessi leið skuli farin frekar en hugsanlega einhverjar aðrar. En auðvitað að hafa þetta í huga við stefnumörkunarvinnuna. Nú síðan var fagnað hér áðan að við skildum ekki vera að ræða þjóðkirkjulögin en í framhaldi af stefnumótuninni eða jafnvel samtímis henni, þá held ég að sé alveg nauðsynlegt að fara eina umferð enn í endurskoðun þjóðkirkjulagana vegna þess að stefnan með nýja samningnum milli ríkisins og kirkjunar, það er að segja þetta mikla fjárhagslega sjálfstæði sem kirkjunni stendur til boða. Það strandar svo mikið á þjóðkirkjulögunum eins og þeir í dag. Það er svo margt bindandi í þeim sem að þarf eiginlega að losa og gera kirkjuna eigum að segja í stakk búna til að nýta sér hið nýja fjárhagslega sjálfstæði. Þannig að það er alveg óhjákvæmilegt að fara í endurskoðun þjóðkirkjulagana mjög fljótt. Ég sé ekki hvernig verður hægt að halda þessu starfi áfram á grundvelli þeirra eins og þau eru núna. Til máls tekur séra Arna Gretarsdóttir og síðan Svana Helen Björnsdóttir. Forseti, mér langar til þess að byrja aðeins á því að víkja að þessu með þessari Gallup-könnun, 33% traust til þjóðkirkjunnar. Ég hlusta á viðtal á Rás 1 þar sem að Lára Magnúsdóttir, sagnfræðingur, ræddi þessa tölu í samhengi við aðra stofnanir samfélagsins. Við lögreglu, dómskerfið, við Alþingi, háskólan og við erum bara að skora í dag rosalega hátt. Það er engin stofnun eða félög að skora eitthvað mikið hátt í trausti í dag. Og þegar við berum okkur saman við þessar tölur sem er að koma út úr skoðanakönnunum, þá getum við bara verið ánægð með 33%. Mér langar til þess að koma þess að vegna þess að mér þykir mikilvægt að við förum í stefnumótun og mögulega taka þessa sviðsmyndagreiningu sem sviðsmyndagreining er áhættugreining og við þurfum að gera okkur grein fyrir því að
auðvitað er hægt að taka annan vinkil á þetta, en ég, fyrir mig, hef ekki mikinn áhuga á því að taka neikvæða vinkilinn, nýkomin úr markþjálfunarnámi, þar sem alltaf verið að tala um þess að jákvæða sálfræði og heldur frekar þá að fara hina leiðina, ekki áhættu greininguna, því hún kallar á það byttu, ef við fækkar enn frekar í þjóðkirkjunni, ef við missum alla peninga, og við erum komin í neikvæða gírinn. Og þangað langar mig ekki til þess að kirkjan okkur fari, ekki þá leið. En ef við gætum farið einhvers konar leið þar sem við erum að tala um hvað gerist ef við erum allt í komin 99% Íslendinga í þjóðkirkjunni? Hvað gerist ef við erum með svo mikla peninga við vitum ekki hvað að gera við það? Mig langar að fara þangað. Vegna þess að það skilar okkur miklu meira heldur en nokkuð tíman að taka áhættu greiningu á því sem að bara kannski dregur allan mátt úr okkur. Og þetta er ígrundað á rannsóknum sem að byggja undir jákvæða sálfræði. Það er bara þannig. Ég vil ekki draga úr því að við notum þessa aðferð með hjálp sérfræðinga, sviðsmyndir, til þá hér á kirkjuþingi, og ég leyfi mér að segja það eru við sem erum stefnumótandi í því hvert kirkjan er að fara og verðum að bara taka þeirri ábyrgð. Það er alltaf að kalla til eitthvað fólk sem við viljum, en sviðsmyndir, að búa til jákvæðar sviðsmyndir og í kjölfarið að stefna einhvert, þar sem við sjáum á einhverja jákvæða leið, hvað er að gerast núna? Við sjáum biskupinn okkar blómstra í viðtölu. Ef þið farið í sviðsmyndir ekkert tíma og sagði, já, þetta er bara svo óheimileysi viðtöl alltaf að bresta á biskupa. Og hvað gerum við þá? Við þurfum að vera með einhverja, en hefðu við ekkert tíma sagt, já, heyrðu, hvað ef bara biskupinn okkar fer í viðtal og hún bara blómstrar og þetta bara, og kemur skilaboðun og það fer bara að stað umræðum siðróð, vá, hún er frummælandi það sem skiptir máli að kirkjan tali pælið í þessu. Og það er þetta sem að við sem kirkjuþing verðum að vera þarna. Þetta er bara hlutverk okkar og þetta er partur af þeim krafti sem fagnaðarerindi gefur okkur. Að vera þarna. Ég vil ekki tala gegn þessari sviðsmynda tillögu. Mér finnst hún þetta er skemmtileg aðferðafræði. Ef hún er notuð og aðlöguð af kirkjunni en ekki fyrirtæki sem er að hagnast, gróðahagnaði, það er ekki sama hluturinn, og eins líka með stefnumótunina að við reynum að fá jafnvel sérfræðing til þess að segja okkur hvað er best fyrir okkur að gera. Við erum ekki hagnaðadrifin og við erum ekki að leita eftir einhverjum hámarksgróða, við erum að leita eftir því að sálir fái blómstra og líði vel. Það er gróðin okkar. Hvað aðferð er þá best fyrir okkur? Sérfræðingarnir getur sagt okkur það. En ég myndi gjarna vilja að í nefndunum eða hvað sem mál, að færi kannski svolítið, reyndum að setja saman og byrjum á því að fá mitt fagfólk til að segja okkur hvað hentar kirkjun okkar best. Að því við verðum að fara í þessu stefnumótunarvinnu og mögulega er fyrsta skrefið sviðsmyndir, ég veit það ekki. Takk. Þá tekur til máls Svana Helen Björnsdóttir og næstur er Dr. Skúli Ólafsson. Forseti, mér langar nú að byrja á að taka undir með Örnu. Ég nefnilega hlustaði líka á hana Láru Magnúsadóttur í vikulokunum og og reyndar voru þau 3 þar og má eiginlega segja að við höfum átt alveg umræðu síðustu viku með svona óvenjulega uppbyggilegum hætti finnst mér. Mér finnst margir hafa stigið fram og Agnes biskupinn okkar þar á meðal og ég held að þetta kom mér svona þægilega óvart hvernig þessi umræða þróaðist öll og varð svona uppbyggileg. Mér langar að segja nokkur orð 27. og 29. mál og ég þegar ég hugsa sviðsmyndir og stefnumótun að þá hugsa ég svolítið til framtíðar nefndar kirkjunar. Hún var skipuð núna í byrjun september á auka framhaldsfundi má segja og við skipum auka
fundi, það var, já, auka kirkjuþing. Og og við erum búin að skipa hæft fólk í þessa framtíðarnefnd. Og í mínum huga, mína væntingar til þessara framtíðarnefndar að hún fari svolítið yfir sviðið og skoði starfsemi kirkjunnar vítt og breytt í ljósi þeirra skipulagsbreytinga sem að við þurfum að gera. Og þá auðvitað horfi ég til þess og mér finnst það sjálfsagt og eðlilegt að framtíðarnefndin komi fram með einhverja hugmyndir og skoði og ræði og leggi þetta fyrir okkur. Og sviðsmyndirnar verði síðan skoðaðir í framhaldi. Af því að eins og ég er vön, þá er ég með, ég er vön áhættugreiningu líka og sviðsmyndagerð, en það er svona ekki fyrir en að maður er búin að ramma inn verkefnið og búin að átta sig á því hvert maður ætlar að taka það, að maður fer að greina sviðsmyndirnar, svona svo það koma að gagni, að maður endi ekki einhvern veginn út við að völl og gleymi kannski einhverju mikilvægu. Þetta er bara stutt innlegg. En ég þakka bæði Hreini og Steindóri fyrir að koma fram með þessa tillögu og við höfum að hafa það held ég í huga svo að nýta hugmyndir framtíðar nefndarinnar og halda svo áfram með þessi mál. Takk. Til máls tekur Dr. Skúli Ólafsson. Forseti, ég auðvitað fagna þessum tillögum og allir þeirri umræðu sem af þeim hlýst, en okkur auðvitað nokkur vandi á höndum þegar við ætlum að ræða stefnumótun og sviðsmyndir í kirkjunni og eins og fram hefur komið í máli þeirra sem hafa rætt þessa hugmynd, þá þetta ekkit vandalaust að hrinda hugmyndum í framkvæmd og þó að það séu ýmsar skoðanir þá er ég minnst kosti þeirra skoðunar að sú stefnumótunarvinna sem var unnin á sínum tíma hafið alls ekki skilað þeim árangri sem til dæmis ég batt vonir við og ég veit að það eru margir á sömu skoðun og ég sá í rauninni sára lítinn afrakstur af henni með við allt það umfang sem hún fól í sér og ég held að svarið við því ef að þetta mat er rétt af hverju afleiðingarnar urðu ekki miklar og afraksturinn þegar kom að því að móta kirkjulegt starf og það er auðvitað bara einfallega það að við til dæmis sem prestar og sóknir við lútum ekki beinu yfirvaldi það er sem sagt kirkjuþing leggur einhverja línur en svo er ákaflega lítið eftirlit með því hvernig fólk raunverulega vinnur og eftir hvaða línum og ég hugsa til dæmis að stefnumótun sem var unnin í ýmsum söfnuðum og við kynntumst í Keflavíkurkirkju þegar ég var þar og ég veit að það eru mjög jákvæð dæmi stefnumótun í söfnuðum hún var í rauninni miklu raunhæfari sem áætlun fyrir það hvernig starfið átti að mótast vegna þess að það voru miklu minni einingar og þar gat fólk framfyllt því sem ákveðið hafi verið svona af minni reynslu að dæma og því sem ég hef kynnt mér í þessum málaflokki þá verður alltaf sem sagt starfsmenning hefur alltaf miklu meiri áhrif heldur en stefnumótun ekki gera lítið úr stefnumótun en lykilatriði þegar við erum að takast á við ólíkar aðstæður og ófyrirséðar sem geta komið upp þá verður það alltaf mikilvægara að búa við góða starfsmenningu og það kann svo sem vel að vera að það verði liður í einhvers konar framtíðarmótun kirkjunar að hlúa að starfsmenningun og það færi vel á því. Hluti af því að efla starfsmenningu innan kirkjunar er að auka skilvirkni. Við séum samstiltari hópur en við erum í dag þannig að það sé raunverulega hægt að leggja línur og vænta þess að farið verði eftir þeim en það hefur hingað til verið bara mjög eindregið niður þegar menn hafa talað á þeim nótum og ólíkt því sem að til dæmis ríkir innan nágrannakirkna okkar þar sem er miklu skýrari verkferlar og samskipti miklu markvissari en
það sem að náttúrulega sko þegar við erum að tala um þetta þá vil ég bara segja það við verðum bara að taka það inn í myndina. Það eru mjög margir, ég veit að það er ekki allir, það eru mjög margir sem eru fyrir vonbrigðum með síðustu stefnumótunarvinnu. Við erum í ákaflega svona líkt skilgreindu og líkt struktúreruðu samfélagi sem kann að vera eins og staðan í dag mjög illa undir það búið að framfylgja einhverjum megin línum sem kirkjuþing kann að leggja, hversu mikil sem svo vinna verður. Og mögulega fyrsta skrefið okkar ef við viljum fara út í stefnumótunarvinnu sem við viljum að skilja árangri og verði sýnileg í starfi okkar að byrja í rauninni á því að tryggja það að það verði hægt að fara eftir því sem ákveðið verður. Já, að öðrum kosti getum við setið uppi með allskyns plögg, sviðsmyndir eða svótgreiningar eða hvaðeina og allskyns hugmyndir sem að síðan verða lítið annað en það. Kannski eru einhverjir sem taka þetta til sín og fara eftir þessu sem mjög jákvætt en megin reglan verður svo að fæstir framfylgja því sem ákveðið hefur verið og það væri mjög mikill skaði og betur heima setið en á stað farið ef svo verður raunin. Þannig að mér finnst þetta, ég mikill talsmaður þess að kirkjan sé meira svona í anda þess sem að á almennu vinnustöðum, þess sem að fólk í rauninni fer eftir ákveðnu hlutu sem að lagðar eru. Ég mjög eindreginn talsmaður þess og ég held að væri til bót og ég held að við verðum að byrja þar. Við verðum að byrja á því að vinna þá. Við höfum tækifærin til þess núna með þessum breytingum sem hafa orðið og núna þegar við förum að vinna nýjum þjóðkirkjulögum og svo starfsreglum sem að kirkjuþing mun hafa miklu meira áhrif á að móta. Þannig að ég held að þurfum að byrja þar. Til máls tekur sér að Gísli Jónasson. Forseti, ég ætlaði nú svo sem ekki að blanda mér í þessu umræðu en ég virðist bara ekki geta setið kjur. Ástæðan fyrir að ég stend nú upp hér nú kannski líka það að framtíðarnefndin hefur verið nefnd í umræðunni og þá vil ég kannski fá að deila með ykkur nokkrum hugsunum sem að ég hef nú deilt þar. Sko framtíðarnefndin, þetta ofsalega hátimbrað orð og gefur kannski ýmislegt til kynna sem að gera það verkum að menn blanda henni þá inn í þessu umræðu. Og ef vel ætti að vera þá væri það náttúrulega alveg stórkostlegt ef þessi framtíðarnefnd væri í því að móta skýra og skilmerkilega framtíðarstefnu fyrir allt þjóðkirkjubatterið ef svo má segja og stefnumótun og allt þetta. En ég upplifi mig nú hins vegar bara að vera í einhvern reddingum. Það sem að við í þessari nefnd eigum að reyna að gera það á 3-4 mánuðum sem að norðmenn til dæmis gerða á 3-4 árum. Þegar þeir voru í þessum sömu hugleiðingum að aðgreina betur ríki og kirkju og færa til starfsmennin og svo framvegis. En auðvitað væri það ofboðslega mikilvægt og gott fyrir störf þessara nefndar ef við værum að styðjast við stefnumótun sem að væri í gangi og það væri alveg skýrt og þetta gæti orðið allt eins samfella. Og auðvitað verðum við að reyna að gera það besta úr því en stefnumótun að vinna þarf tíma. Sko ef það á að vera alvöru stefnumótun eins og síðasti ræðumaður hér var auglýs eftir. Það eru þetta alltaf hægt að sittjast niður á 2-3 hugflæðifundum og fá fullt af góðum hugmyndum og skrá þar niður en oft gerist svo ekki mikið meira. Þannig að ég held að við þurfum nú einhvern veginn að vinna út úr þessu og það er náttúrulega alveg ótakt eins og við stofnum nefnd hér og nefnd þar og nefndir allstaðar og það sé að vinna hver í sínu lagi og viti jafnvel lítið hver á annari. Þannig að auðvitað verður þetta mínu viti að tengja starfi framtíðarnefndarinnar, hvort að hún það fá framhaldsli, hún er bara sett núna fram að næsta
framhaldsþingi og til þess að reyna að skila þá því allar nauðsynlegasta sem að blasi við að verður að breyta bara hreint praktísk þannig að þessi yfirfærsla geti á sér stað. Og ég sé nú ekki að tími okkar geti farið í mikið annað í bíl en þær reddingar. Nú formaður nefndarinnar verður þá að grípa frammi fyrir mér ef að hún heldur að við séum bóar í meira en ég sé hún fyrstur í höfuðið, þannig að við erum kannski sammála um það. En auðvitað væri kannski hægt að halda þessu starfi þá áfram og útvíkka það með því að hvort að það er sama nefndin eða sem fær framhalslífi eða útvíkunemnd eða ný nefnd. Þannig að þetta verði unnið áfram því það er alveg óhjákvæmilegt. Við verðum til dæmis að fá ný þjóðkirkjulög, það er alveg ljóst og þar verður auðvitað að vera tölverð vinna því að það sem að við vorum að vinna hér á síðustu þingum var náttúrulega inn í allt öðru samhengi. Þannig en ég vil nú bara minna á mesta stefnumótun að vinna sem ég man eftir að hafi átt sér stað í kirkjunni var starfsháttanefndin gamla sem að stundum nú vitnað í sem að skilaði sínu áliti hvað 77 bláa bókin svo kallaða. Hún fékk nú satt að segja ekkert voðalega góða viðtökur í byrjun og sumir segja að þau hafi öllu verið hafnað en ef að hún er skoðuð þá verðum við að átta okkur að því að nánast allt sem að starfsháttanefndin lagði til liggur til grundvallar því sem gert var í kirkjunni í stefnumótun næstu áratugina. Og það eru nánast allir kaflar í starfsháttaálitunum nema einn sem að komi til framkvæmda, sumir ekki kannski fyrir en áratug eða tveimur eftir að nefndin skilaði störfum. En þarna var bara svo mikil fjársjóður, þarna var svo mikil grunnvinna sem menn gátu sótt í. Og það er það sem þá er ég komin hringinn, það sem hefur aðeins sett uggað mér þegar við erum í fljótheitu núna að gera þetta 3-4 mánuðum. Ég fékk nefnilega sendt í gegnum kunningja minn öll gögn frá Noregi, öll plöggin og öll lagafrumvörpin og álitin og annað sem þeir voru að vinna með og ég eiginlega bara roðna þegar ég sé það, því að þetta er svo mikið vinna sem þarf að lögð í af alls konar sérfræðingum og síðan komumst menn að niðurstöðu. Og tíminn bara er ekki að leyfa okkur þessi vinnubrögð því miður og kannski höfum við ekki burði til þess heldur. Við erum náttúrulega miklu minni stofnun og höfum ekki sömu fjárráðin og höfum alls ekki ríkið með okkur sama hættu eins og þar var því að þar var mikil vinna frá ráðuneytunum líka. En ég held að við verðum að reyna að vinna þetta svolítið saman og það verður að samþætta framtíðarnefnd og hugsanlega stefnumótunarnefnd og hvort að menn hafa svo sviðsmyndir og annað inn í þeirri vinnu. Það er bara svona meira praktist finnst mér. Ég veit ekki hvort þeir eru nokkru nær eftir þetta þrugl í mér en ég er nú eiginlega bara svolítið að létta á mér að því að maður er eiginlega svolítið bögglaður yfir þessu verkefni. Ég verð bara að viðurkenna það. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti, ekki er ég hissa á því að þú döglaðir yfir þessu verkefni. Þetta er nú ekkert smá verkefni sem þið hafið. En það var nefnt hérna orðið starfsmenning og að við þessum auka gæði starfsmenningar og ég vil nefna 2 atriði sem ég held að séu til bóta varandi þennan málaflokk. Annars vegar er ég samferðum að sammenningarnar, það er prestakallana, það er séu hluti af því að auka gæði starfsmenningar og hitt er sálgæslunámi sem að prestum og djáknum er boðið upp á. Kirkjan borgar sem sagt hluti af því og jafnframt þá aflýsingu sem prestarnir þurfa meðan þeir eru í náminu, þurfa að sækja þetta er svona í lotum kennt. Eins og við munum eftir við þessu gömlu, þá er stefnumótunin unnin upp úr aldamótum vítt og breytt við landið og ég held að
það hafi verið mjög nauðsynlegt að prestarnir sem að minnskosti fengu til þess bakland á prestastefnunni mann ég, að það var mjög nauðsynlegt að þeir hefðu verið búnir að fara á þessa prestastefnu og fá upplýsingar þessa stefnumótun og taka þátt í stefnumótunarvinnunni þar til þess að geta leitt þessa stefnumótun heima. Vegna þess að mín reynsla var svo að fólk var ekki alveg með á því hvað það ætti að gera og það þurfti virkilega að tala fólk til að sitja yfir þessu í einhverja klukkutíma í mínu prestakalli sem þá var. En ég held að ég tek undir það sem framkom hjá einhverjum, kannski sér að reyni, ég man ekki alveg hvað sagði það, að þetta nýttist ekki nógu vel kirkjunni og ég held að það hafi meðal annars verið vegna hrunsins. Það voru ekki til peningar til að fylgja þessu til enda. Og þess vegna náttúrulega ef að maður setur eitthvað niður á blað og segir á þessu ári að vinna þessu og næsta ári þessu og svo framvegis þá er það mjög flott á blaði en það verður að vera til peningar til að vinna það og það verður að vera mjög mikil eftirfylgni ef þetta á að ná út í söfnuðina. Og það tókst ekki að mínu mati en það er ekki þar mér sagt að það mun ekki takast í framtíðinni. Svo er annað sem ég velti fyrir mér að við þurfum að hafa í huga þegar við, ég náttúrulega er ekki greið atkvæði kirkjuþingi en þið gerir það. Hef þó málfrelsi og tillögur rétt að við þurfum að hafa það í huga að ég sé þetta fyrir mig þannig að þetta flæði svona út í söfnuðina, verðum allt land, það sem er ákveðið hérna á kirkjuþingi. Og ég held að fólki vilji ekki miðstýrða þjóðkirkju. Mér hefur sýnst það að fólk vilji fá að sjálfdæmi svona að einhverju leyti það hvernig það hagar sínu safnaða starfi. Og við megum ekki setja svo mikla skorður það sem er samþykkt hér að það virki ekki út í söfnuðanum. Og svo vil ég segja að lokum við megum ekki vanmeta heilagan anda. Ég sannfærðum að hann er enn í kirkjunni og í líf okkar. Til máls tekur séra Axel Árnason Jarvík og síðan Stefán Magnússon og þá doktor Hjalti Hugason. Ætli þetta sé minn penni frá því áðan. Forseti. Er það þinn? Er það ekki á bakvið það við þegar tölvunni? Ég nefnilega finn ekki minn. Já, ég ætla að segja ykkur á því að þegar ég kom til Reykjavíkur á 50-deginum þá tók ég út læri og ætlaði að elda þig í gær. En það var enginn heima hjá mér til þess að borða lærið. Þannig ég hringdi bróður minn og spurði hvort hann tæki ekki móti flóttamanni. Og við fórum að elda lærið og konan hans og svo sáum það að það myndi rætt að bjóða fleirum og við fórum að hringja út og þá var allir búnir að borða. Þannig að við átum á okkur gat, ég, bróður minn og mágkona. Ég er að segja ykkur þess að sögu vegna þess að ég held stundum að við séum að fara okkur allt og stórt í fang. Við erum að taka allt og stóran bita. Og þegar við tölum til þessi stefnumótun að þá erum við að tala allt eins og Gísli sagði þjóðkirkju báknið eða batteríið. Það getur verið að við séum að taka á stóra bita og svo þegar við þurfum að taka bita þá tökum við svo stóran bita að við getum ekki kynnt honum. Og dæmi það er þetta sem framtíðarnefndin er að gera og ég er búinn að prenta, ég held 1/3 út af því sem norsku pappirnir er að skýrsleru og hjá okkur er þetta kannski bara hálf blaðsíða. Þannig að það er eitthvað að hjá okkur í ýmsu og kannski er það vegna þess að við erum fá og þurfum að beita okkur í mörgum málum í einu hvert og eitt en gefum okkur ekki þann tíma sem þarf. En það að koma hingað upp er að benda á það hvernig Bandaríkjamenn og aðrir hafa gert þessa hluti sem reka stóra heri. Ég er búinn að segja þetta svo sem áður. Að það er heilt batteri sem er að búa til the army after next army. Og ég stundum farið yfir á kirkjuna, kirkjustofnunin sem tekur við eftir þessa kirkjustofnun. Og við getum sagt að kirkjustofnunin hún lifi 15 ár, eitthvað svoleiðis. Að koma þessari hugsun líkin að hjá okkur að tími og kirkjan eftir næsta kirkju. Og þetta segi ykkur vegna þess að
Það er kannski bara nóg að stefnumótunin okkar snúa því sem við köllum þjóðkirkju Íslands. Látum söfnuðina eiga sig í bili og grasrótina, heldur komum á því fyrirkomulagi sem hjálpar síðan sóknunum að starfa almennilega. Og ég er ekki að lasta einn í þessu, heldur bara taka kannski boltan frá Gísla, því að hann sagði margt af því sem ég var að hugsa þarna í stóla áðan, að taka ekki heilt læri út eða ætlar að borða einn. Ég vonu það eitthvað borðið það nú með mér. En það var hins vegar mjög gott, ég hefði getað tekið eitthvað með ykkur. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Dr. Hjalti Hugason. Forseti. Veist að Axel skildi ekki hafa ringt í mig, ég er mjög liðtækur í því að borða læri. Gísli og Axel eru kannski búin að segja hluti til það sem ég var að langa til að benda og það er þetta að við þurfum ekki að gera allt í einu, sko, við getum að áfangaskipt verkinu. Við kannski, punkturinn er kannski það að við þurfum utanaðkomandi aðstoð. Ég held að sé nokkurn veginn þannig að hvorki guðfræðinni búfræði sé nógu dugleg og góð til þess að sinna þessu verkefni, sko. Og kannski þurfum við mitt að fá utanaðkomandi aðstoð bara núna, strax, til að vera framtíðarnefndinni svo kölluð innan handar. Og síðan í framhaldi af því þegar búið er að vinna þá smottir í svinnu sem hún er að gera, þá getum við farið að taka og kannski jafnframt, hvað ég að segja, efra lagið í kirkjunni. Og hvað nákvæmlega gert er í söfnuðum er ekki akút vandamál dagsins í dag, held ég, sko. Heldur hvernig ætlum við að skipuleggja toppstykkið, hvernig ætlum við að koma því þannig fyrir að kirkjustjórnin sé ekki að þvælast fyrir kirkjustarfi í landinu, ef við getum bara sagt það svo gróft. Það er stundum þannig að þessi neikvæða umræða og leiðindi þau eiga ekki rót í sóknunum í öllu falli. En ég held að við ættum bara að drífa okkur í það að afgreiða þetta í nefnd og með viðurkenningu á vanmætti okkar og fullvissu það að við þurfum að fá utanaðkomandi aðstoð til að aðstoða okkur og draga okkur í landi í þessu. Til máls tekur Dr. Hjalti Hugason og talar hann í annað sinn. Já, forseti, í þessari umræðu þá fléttast nokkur mál saman og þar á meðal hlutverk framtíðarnefndarinnar. Nú var ég því miður forfallaður í haust, þannig að ég er ekki alveg kunnugur hennar hlutverki og skilgreiningu, en í mínum huga væri það alveg nóg hlutverk fyrir þá nefnd í raun og veru að kortleggja, ég ætla ekki að segja vandan, heldur bara verkefnið sem er framundan. Hvað er það sem þarf að bregðast við og sortera upp hvað er nauðsynlegt að gera hugsanlega fyrir áramót eða upp úr áramótum og hvað er það svo sem að þolir alveg lengri tíma og ég var að segja meiri vinnu og það væri alveg fullnægjandi hlutverk fyrir nefnd að ég var að segja kortleggja verkefnið og bregðast þá við bráðustu hlutverkunum. Nú, auðvitað hefur Stefán alveg á rétt að standa í því að
að það er ekki safnaðar starfið sjálf í raun og veru sem að eigum að segja kemur til með að fara í gegnum einhvern öldu eða hvað til að brímskapl í nánustu framtíð. Það er kirkjustofnunin og þetta heildstæða kerfi sem að þarf að fá mesta athygli núna. Allir kirkjustarfið sjálf út í söfnuðunum og sóknunum sé ekki í príðislægi víða og alveg fært að halda áfram þrátt fyrir ákveðnar breytingar í rekstrarkerfinu og þar fram eftir göttunum. Síðan þegar búið að skipta þessu upp í þrep og annað þess að þá kemur örugglega að því að það þarf að kalla ýmsa að borðinu, sérfræðinga á ýmsum sviðum og þeir geta verið utanaðkomandi og ekki utanaðkomandi. En í framhald af því sem Skúli var að tala áðan, sem sagt stefnumótun í kirkjunni og framkvæmd stefnunar, þá vill svo til að það er til alveg ný doktorsrannsókn sem að fjallar sem sagt stefnumörkun á sviði ákveðinar kirkju og hvernig tókst til af hrindin í framkvæmd. Þetta er kirkjan sem á í hlut, hér Íslenska þjóðkirkjan. Sá sem framkvæmdi rannsóknina er þjónandi prestur í Íslensku kirkjunni og nú á Íslenska kirkjan sem sagt sérfræðing sem getur upplýst það hvers vegna komu ýmsir agnúar upp á framkvæmd til dæmis stefnunar sem að miðaði að sem sagt samstarfsvæðunum dæmis tekið. Þarna höfum við sérfræði þekkingu innan kirkjunar og ég er viss að sá sem ég hlut á eða sú sem ég hlut á sem sagt væri alveg fús til þess að fjalla þetta á einhverjum vettvangi. Sem sagt verkefnið er stórt en það er alls ekki þannig að það sé að steypast yfir okkur í einhverjum ægilegum brímskapli. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Forseti, ég ætlaði nú ekki að fara að ræða framtíðar nefndina neitt sérstaklega akkurat undir þessu máli en það er búið að minnast það ofta á okkur og að ég eiginlega sá mig til þetta en hlutverk nefndarinnar fyrst og fremst að vinna úr 6 blaðsíðna plaggi. Ég var fegin Axel að þú varst með bunkan með þér. Ég var hugsað til þess þegar Gísli var að tala hvort þú væri með þetta. En eins og ég segi, okkar hlutverk er fyrst og fremst að sjá til þess að við getum að við uppfyllum skilyrði þessa samnings. Við getum tekið á móti starfsmönnum hér áramótin og þeirra réttindi og skyldur séu þar sömu morgunin 1. janúar og þeir voru 31. desember þegar voru svo og við erum að bara, og eins og Gísli segir, við erum að slökkva elda svolítið núna, við erum að reyna að bara átta okkur á umfanginu, við erum að reyna að átta okkur vinna úr því sem við höfum, reyna að sjá allt sem maður getur komið upp á. Hliðarverkefni sem nefndar eru allar þessar spurningar sem vakna. Það er fullt af bara spurningum hvað með þetta og hvað með hitt. Sumt er bara þannig að við þurfum bara sérfræðingi trúarbrögðum til þess að svara því. Við þurfum sérfræðinga í lögfræðispekinga til að hjálpa okkur að svara ýmsu og sömu getum við ekkert svarað. En eitt af því sem ég líti á sem hlutverk okkar er að safna saman öllum þessum vangaveltum sem koma upp, öllum spurningum sem koma upp, bæði hjá okkur sjálfum og í samtölum okkar við fólk og koma því í einhvern farveg. Ég sé fyrir mér að stefnumótun, sviðsmyndagerð eða hvað við köllum þetta eða hvernig sem við vinnum þetta, það getur hjálpa okkur að svara einhverjum spurningum. Við vitum það að þetta tekur tíma að gera stefnumótun og annað og við fáum svörin kannski eitt strax en það er það allt í lagi. Eina sem við þurfum að hlaupa hratt í núna er eins og ég segi að tryggja réttindi starfsmannina og skyldur. Að starfsmenn, allir hvort sem það eru prestar,
prófastar, biskupar eða bara hérna starfsmenn á skrifstofunni, ekki bara fyrirgefið, starfsmenn hér á skrifstofunni, að þeir bara séu öruggir í sínum störfum. Og það er það sem við þurfum að klára, sem er líka hraðast á að klára. Önnur mál þurfum bara að passa að komist í eitthvað góðan farveg og ég legg metnaðan minn í það að við komum málum á einn eða annan hátt farveg, hvort sem það verður það að við þurfum að flytja málin hérna sjálf á kirkjuþingi eða hvort það er nóg að minnast á eitthvað starfsmann hérna frammi á biskupsstofu að gera eitthvað eða klára eitthvað, að við reynum að koma sér í farveg og ég vona ekkert þetta niður. En hvað sem við gerum og hvernig sem við förum í það, þá held ég að við þurfum að fara í einhvers konar naflaskoðun, hvar við erum og hvert við ætlum og hvað viljum við vera og hvað stöndum við fyrir. Og það getum við vel gert í þrepum, við getum vel gert það í einu lagi, en við þurfum allavega að gera það. Þá hafa fleiri ekki hvatt sér hljóðs og gef ég framsögumanni orðið, Steintori Haraldsen. Forseti, ég þakka þessar umræður. Ég ætla aðeins að hlaupa á hundabað eins og sagt er yfir það sem fram hefur komið og reyna að stytta mál mitt. Axel hóf umræðurnar og fór hér með smá skilgreiningar á þessu og að mestu leyti rétt hjá honum. Það sem hann sagði, þá er ég ekki að tala um lambalærið. Ég geti svarað því núna líka með lambalærið því að ég hef nú búin að fást við þau mörgum æfina. Sko, þá segir maður bara, sko, þegar maður er með stórt lambar, hvernig borðar maður fíl? Maður tekur fyrsta bitan og svo sér maður til. Og þetta er eins með lambalærið. Og maður tekur fyrsta bitan og maður þarf ekki endilega að klára lærið. En það er annar saga. Axel fór að mörguleiti rétt með skilgreiningu sína og þar kemur eitt inn þegar er verið að tala um þessi tvö mál í einu að þau skarast nefnilega. Það er þannig að það gæti verið gott að byrja á stefnumótun og fara í markmiðasetningar, setja sér markmið og síðan að skoða það með annara aðferðafræði hvernig á að ná þeim og hvaða leiðir eru færar til þess. Guðbjörg kom svo upp og ég hef nú ekki skrifað mikið við það, eina sem ég skrifaði bara var velmælt hjá henni, fyrir ekki Guðbjörg mín. Það var eina sem ég skrifaði hér. Svo kom Hjalti með sínar akademísku vangaveltur eins og venjulega. Sko að það væri ekki hægt að fara í sviðsmyndin en maður væri frekar þröngt afmarkað. Þá vil ég benda á það að forsætisráðuneytið er ekki mjög þröngt og afmarkað. Það bara spannar allan veruleika íslensks samfélags. Svo að það er allur gangur á þessu í sambandi við að gera sér sviðsmyndir. Arna kom nýútskrifuð úr námi í markþjálfun og afskaplega jákvæð. Og ég er á þeirri skoðun að gerð sviðsmynda eigi ekkert að vera neikvæð, hún getur verið mjög jákvæð. Og að gera að vera ekki að láta neikvæðina draga úr sér kjarkin. Og hún er aldrei til góðs, en það er samt nauðsynlegt að horfast í augu við raunveruleikann. Maður þarf ekki að vera neikvæð til þess. Til þess að horfast í augu við raunveruleikann og læra af mistökum sínum. Svana nefndi hér framtíðarnefndina og það er alveg rétt. Það er hins vegar komið fram bæði hjá Gísla og Önnu og fleirum að hún hefur talsvert að gera. En mér dettur í hug sko að í vinnunni sem að þar fer fram,
þar væri alveg hægt að byrja að skrá niður þau markmið sem við þurfum að ná. Þó ekki væri annað. Og það gæti bara verið ágætt að fá bara að við hefðum þau markmið sem að væri æskilegt að kirkjan stemdi að. Skúli kom að merkilegu máli, Ólafsson, þegar hann að tala að stefnumótun og svona sviðsmyndagerða, hvað sem eins og við erum að tala að það myndi ekki teygja sig alveg niður til sóknana. Ég held að einmitt sviðsmyndagerðin, hún opnar augu okkur fyrir þessu, að til þess að þetta nái niður til sóknana, þá þarf að gera þetta. Og þá þarf að beita þeim aðferðum að hvetja sóknir landið til þess að fara í ákveðin farveg og skoða sig og gera með sér einhvers konar stefnumótun. Sumir gera það, aðrir væntanlega, en aðrir kannski ekki. Gísli kom svo aftur inn á Gísli Jónsson kom svo aftur inn á þetta hvað framtíðarnefndin hefur á könnu sinni og ég tek undir með honum en það þýðir ekkert mínu viti að sko láta verkefnin sko þrúa sig niður. Það var sagt við mig hérna 2013 þegar ég stend hér í pontu einhvers staðar í borginni og að tala þetta sóknarsamband og það væri nú dálítið mikið í fangfæst að ætla að stofna 240.000 manna samtök. Og það væri nú ekki svo góður samhljómur á milli sumra sókna og þetta væri klofið þarna og þetta er svona þarna og þetta er svona þarna. En það þýðir ekkert annað en að halda áfram og þá vinna að því að samhljómur myndist. Og það búið að taka öll þessi ár og það bara þarf þolinmæði stundum og það var einhver sem sagði hér í pontu að kirkjan er svo stórt olíuskip sem er erfitt að beygja og það er alveg rétt. Þetta tekur ákveðin tíma, sum verk sem við þurfum að taka á okkur eins og við erum að vinna í framtíðarnefndinni verða að vinnast svona, annað getur vinnist hægar. Agnes kom hérna að merkilegu máli þegar hún kemur upp og fór að ræða stefnumótuna sem gerð var og við sem eldri erum, við þarna munum það. Og þetta er rétt sem hún segir að það var svona að öll eftirfylgni hún datt niður. Og það eru ástæður fyrir því. En ég held að þetta hafi samt haft margt gott í för með sér. Ég er á þeirri skoðun. Svo kem ég hérna lambalærun aftur, svo kem ég Hjalti hérna líka upp. Og ég held sko að þegar við förum í þessa vinnu, þá er rétt að gera svona vandað aðgerðaplan með vörðum og dagsetta það og segja við ætlum að ná þess og þessum tíma og svo þess og þessum tíma og þess og þessum tíma. Við ætlum að setja svona mikla peningi í þetta núna og svo gefum okkur einhver 2-3 ár til þess að klára málið eða meira ef þarf. Þetta er yfirgripsmikil vinna en gæti verið mjög góð að tengja saman kirkjuna. Agnes ræddi það áðan að það er þörf fyrir það að fólkið í landinu finni það að það sé hluti af þjóðkirkjunni og það fái að ráða einhverju hana. Og ég finn það svo vel eftir að vera búin að vera í sambandi við sóknarnefnda fólk út allt land núna í meir og minna allt síðastliðið ár, sérstaklega, að sko fólk er svo fegið á hinum og þessum stöðum á landinu að ég skuli hringja í það og ræða við það, segja þeim frá kirkjuþinginu, segja þeim frá þessu og þessu, reyna að tengja það og svo framvegis. Fyrir vestan, fyrir austan og norðan og sunnan. Og þetta er það sem við þurfum að gera og það er ekki hægt að benda til dæmis hérna á Biskupsstofu og segja þau gera þetta ekki vel og eitthvað svona. Þetta er ekki svona, það er kerfið okkar sem er þungt í vöfum. Það er ekki fólki sem er að vinna í kerfinu, það er kerfið sjálft.
og við þurfum að opna augu okkur fyrir þessu og ég, eins og ég segi, ég legg til að þetta fari áfram í nefndirnar, verði rætt þar og reynt að finna út einhvern góðan endir á þessu máli áður en við ljúkum þinginu núna. Takk fyrir. Þá umræðu lokið 29. mál og lagt til að máli fari í síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gefi merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari í allar nefndir. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það samþykkt samhljóða. Forseti leggur þá til að 27. málið hans Hreins Hákonarsonar, það fari líka í allar nefndir. Þingheimur samþykkur því? Þeir sem samþykja það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það samþykkt samhljóða. Þá bara komið að lokum þessa fundar í dag. Ég vil þakka bara góðan fund hér og ég ætla að minna á það að það móttaka hjá biskup hér í veislusalnum okkar og núna bara klukkan 5. Þannig að þessu fundi slitið, til nýs fundar verður boðað með dagskrá. Fundi slitið. Klukkan 9, það sami tíminn.